Амма аш ло, шу ма гӀийла ладоьгӀуш Ӏаш ду шу. ХӀумма дац. Дуьнен чохь дерг дийцина хир дара аш. Хийцамаш буй вайна. Молчание. Ойланаш еш бу. Ара, интернет хьалц муха ду шу, дӀаюьйлуш, хьаюьйлуш, схьаеш, дӀаяхний? Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Интернет тахана слабый ю, ара кхуьйсуш, чу кхуьйсуш, иштта цхьа хӀумаш ду. Ткъа лаамах лаьцна лело цхьа хӀума. ХӀора тайпано шена цхьацца лаам хьа а лаьцна, долу баьхкина самозахват дина. ХӀун яздина Хьажарой лаам буй, хӀун яздина Бено лаам буй. Соьга хаьттича, я по-другому, под другим углом на это смотрю. Лаьмнаш, нохчий, хӀуман общий ду. Дала кхоьллина дора дуьне. Цхьанне бакъо яц, хӀара лаам тхан бар бу аьлла. И аьлла хета суна, дола баккха мегар дац. Аш буй, ради Бога, живите. Но присваивать то, что создал Всевышний, никто, я считаю, не вправе. Шен-шен лаам бу. Со сайн луъучу лаам тӀе а вогӀу. Хьан йиш йолуш стаг ву-кх со, соьга хаьттича. Сайн са дӀа а вогӀу йиш ю. ХӀунда аьлча тхан лаам буй, хӀара буй, хӀара тхайнаг буй бохуш. И хӀумаш нийса ца хета суна. Может, кому-то это раздражает, мои слова, но у меня такое мнение. Со чекхвели шуна. Цунах лаьцна дӀажиммал шен тӀехь хуьлуш верг. Со кхета а веш, иштта хӀума алийша, ладугӀуш хьийр вара со, баркалла ладогӀарна. ХӀинца аш вистхуьлуш стаг вац, ас сайна цхьа хезарг, хуург эр ду. И лам аьлла, и цхьана стагах, цхьана, цхьа даьржина вай адам охьахаале, хьо муьлхачу ломан тӀера ву бохуш, иштта вовшех къамел деш хилла бохуш хеза суна, иштта цхьа дӀайогӀу цӀе ю-кх и, ма боху, нохчи валахь. Хьайна луъучу вахийна цу бохурчаьрга, со шуна юккъе Ӏе лууш ву, мегар дарий аьлла, хатта а гӀаьттина, дера мегар ду-кх аьлла, церан хьуна хьан ала йиш йоцуш, Ӏе йиш йолуш ду-кх вай миччахь а, цхьаъш дац вай. Дера ду, нийса боху, иштта хила дезаш ду обязательно, хилла а ду вайна, дац, хӀан-хӀа, цкъа вай баха а ца баьхха, есть такое элементарно простое, ду иза а дац, иштта тукхамий, тайпана иштта лам бу аьлча, цигахь шича-маьрчой бу, лулахой бу, кхиберш бу, хьан гергара нах бу, эцу ломера иштта, эцу меттера хьаваьлла ву алар доцург, кхин цхьа а хӀума дац цигахь, дац, муьлххачу метте тӀевеана волу стаг тӀе а лаьцна, оьшучунна дац шен меттиг а елла, иза дӀо, например, Хоза-Юрт ю, хӀокху Ӏаш цӀонтарой бу, беной бу. ТӀаккха и шайн лаьмнаш ду, шайн бух болуш нах ма бу, буй? Бу. Бена лам бу, цӀонтар лам бу, шайн меттигаш ю-кх церан. Ну, факт, ваӀ бохуш, ваӀ а бахна, бухахь болчара цаьрга хӀума а ца аьлла, тӀаккха дехьа берш дӀа а бахна, хьа а баьхкина, иштта маьрша хьийна ду-кх вай эцу хӀуманаш тӀехь. И шен бух хууш хилла-кх эцу нахана, шайн бух буй, хӀара бух бу тхан ала йиш йолуш хилла уьш, тӀаккха и бух хилчи, иштта эццара ду тхо ала йиш хилчи, тӀаккха жоьпехь, мел жоьпехь бу аьлла, иштта цхьа гуш хилла хир ду-кх царна эцу нахана. Цхьа сайна гуш дерг дуьйцу ас иза, иштта хир ду аьлла хета-кх суна. Хаам бац. Вахар ву. Хьоьга хаттар дара со, кхеташ ма вай. Хьо муьлха тайпана ву-кх вай хӀинца, цхьа кегийчаьрга иштта хаттар до-кх воккхачо. Хьо муьлха тайпана ву? И тайпа бохург цхьа общество ма ца хиллий и дуьххьал хӀинца цхьа кеп олу вай, тайпа олу цхьа. И кхета хир ву-кх хьо хӀинца ас и муха боху хьо, оцу тайпа саг ву, окху тайпа саг ву боху, цхьа маттахь ду-кх вай и дош. И цхьа Ӏаш долчу къомах цу бухахь долчу хӀуманах аьлла, цхьа цӀе тиллина вай юха, оцу тайпа ву, оху тайпа ду бохуш. Иштта дӀайогӀу хетий хьуна, иштта тайпа бохуш долу хӀума? Какого типа ты человек? Иштта хуьлий оьрсийн маттахь? Цхьа вай маттаца долу де, боху, кегийчаьрга хотту-кх, оцу тайпана ву, окху тайпана ву, тӀаккха тайп бохуш долу хӀума хӀинца, раз, муха тайп-тайпана олу-кх вай. Иштта хета суна-м. ХӀара, цхьаболчарна санна, сайн коьртачохь долу хӀума дац, цхьа дика дӀаала ца хаьа суна, цхьа корматалла ма еза и хӀума, довза хаьа дӀаала. Ас кхин а вайна юкъахь цхьа тидам бина, ас ярташкахь дарий хӀинца ду дац ца хаьа суна тӀаьхьарчу хенахь. Цхьа тхан юкъий, шу юкъий бохуш, цхьа хӀумаш хуьлу-кх цхьаболчу ярташкахь. Иза чӀогӀа вон хӀума ду. Юрт цхьаъ хила еза, адам цхьаъ хила деза. Вовшех вовзара, дикачу хӀуманна тӀехь иштта хила деза. ЦӀе йоккхуш, масалан, хӀинца вайна юкъе доьлла даьлла ду, цхьа фамилица иштта хила веза вовшах волу саг. ХӀара са юй, шу юй бахар и дика дац. Иза хьалха заманчохь суьйре буй, тӀебаьхкина буй, цара дечохь иштта дисина хӀума ду, хӀара юй, важа юй бохуш, иза суьйраш юха хьалаайбеш хӀума дуй. Вай нохчаш юкъахь нохчаш цхьа юрт ца къийсина, цхьа хӀума ца къийсина вай, вовшах барт болуш Ӏийна. Ну, юкъа питанаш деш вовшах барждаш хилла вай. Ну, хӀинца дон вайна юкъахь цхьа кхечу юрта а вахана, масалан, хуьлу, цхьа рицкъ хилла хьо цига вахийча, кху юртара бац уьш бохуш цхьа нахана юкъахь лелаш хӀума ду-кх хӀинца. Иштта цхьа хӀума тӀехӀоттийча, и шега хаттар динчуьнга, со кху махкара ву аьлла деза цо тӀаккха. И хоьттуш верг минусе воьдий хаьа суна. Тахана соьга хаьттича бах аса. Мелла кӀезиг ду вай цу хӀуманна тӀехь Ӏилма. Вай лелош дерриге, дуьйцуш дерриге, олуш дерриге, эцу хӀуманна тӀаккха баккхийчара дийцинарг, лелийнарг, хьан багара долуш долу дош, цуьнга ладоьгӀча бен вай дуккха хӀуманна тӀаьхьакхуьур дац, вай и культурный вопрос мелла дӀатеттина ду тахана, дӀатоттуш а ду, цхьанне агӀо дуьтуш а дац иза, тахана вай баккхийчаьрга салмиш луш лелаш бу кегийна. ТӀаккха чохь болу дуьй бу чубаьхкаш, шен салам луш. Цигахь культура яц юьйцург, цигахь культурный хӀумаш дац дуьйцург. Иштта тӀебаьхкаш, тӀелацар хӀун ду, хӀунда лаьцна, хӀунда олу вай эцу ламах, эцу тукхамах, иштта хӀунда олу, и бух хӀунда бу бохуш. И тахана дуьйцуьйтуш дац, и дуьйцуш а дац, иза тӀаккха наоборот, обратный процесс ю. Но селхана дара-кх иза, шолгӀа тӀом болчу хенахь дара-кх иза. Хьайна лаахь леладе, хьайна ца лаахь ма леладе бохуш, Ӏала сунна. И сунна дац иза, Мухьаммад пайхамар. Хьайна лаахь леладе, хьайна ца лаахь ма леладе бохуш. А тахана уже тӀедиллина вайна леладе бохуш. ТӀедиллина ду иза. ТӀаккха эцу хӀуманна тӀехь юьхькӀам ца хуьлу вайн. Факт ю иза. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Ду деш ду Макшай. Хезаш вац со, вац? Марша вогӀу, Ламбек, марша вогӀу. ХӀума дац, хӀун ду цига? Дела маршалла, Дела дац, ма вайгахь хӀун ду, Макшай? Дала хастам, дика Ӏаш хила магийта. И догӀуш тайпанаш, тукхамаш аьлла къастийча, сайна хезнарг ала гӀертира со. Вай хьалха, я синкъераме воьдуш хилла хьо, я ловзарг дохна кхечу юьрта хьо воьдучу хенахь, сразу представляться деш хилла. Со ӀанегӀо, МинегӀо воӀ, Минех ву шуна, хӀара ву шуна, со хӀокху тайпанах ву шуна олий, тӀаккха вахуш хилла иза. ХӀунда аьлча вай мехкан кхел хилла хьалха, массо а дохна тайпийн шайн представительш болуш. Цхьана тайпанах волчу цхьаьнгара массане а хуьлу иза ловзаргахь дохна, дар-дацар а хуьлу, латар, вер, ваккхар а хуьлу. Кому обращаться, адрес давали, иштта хьадогӀуш дара и цуьнан маьӀнаш. ТӀаккха юха дохна тайпанаш, тукхамаш къастош, хӀун яхьа дина дӀадаха деза, вай бусулбанаш ду, хӀун яхьа дина ду бохуш, дӀадоладелира и маьӀмий ловзар. И по сегодняшний день гуш ду кхара вай. Хьан деш юкъара цхьа хӀума ала лаар дара суна, вай кхечу юьрта а дахана охьахиъча, синкъераме дуй, эцу юьртара ву аьлча дуй, хьайн цӀе яьккхичарна дуй, уже тоьуш дара, они знали, да, хьо карава, хьо мила ву, там, и хаа царна, ничего там не составляло труда, дуй, и иштта дара вай хьалха. ХӀинца кхечу агӀор ду хӀара долу хӀума. Даже тайпа хӀара ду, важа ду баха оьшуш дацара. ХӀокху юьртара дуй, эцу юьртара дуй аьлла цӀе яьккхичарна дуй, хьанегӀара хьайн цӀе, ден цӀе яьккхичарна тоьуш дара. Фамилия аьллачарна дуй, и всё. Иштта аьлла хета суна, иштта со волчу хенахь иштта дара, может, там. ЧагӀур кхин хӀума хила. Марша вогӀийла, Хизир. Ну, иштта хир ду, лулахо-лар ду, юьрташкахь ду, вовшийн бевзаш тӀехь догӀу кхин, примерно, Теркйисте кхечахь дехьа вахана, цхьа гена юьрта вахча ду, примерно, ахьа хӀинца ора со хӀокху юьртара ду, Хизир ву шуна со, Хизирера дуккха а ма бай. Муьлхачу тайпана, муьлхачу ду, хьанехий Хизир ву, примерно, иза полностью шайн адрес охьадуьллуш хилла цара. Ну, дуккха кӀорге хӀумаш дукха ду эцу юкъахь ду, хийцаделла, дӀадевлла ду, ша дерг дуккха а ду, дӀадаьхна уже. Со мала гӀертарг иштта, представляться иштта деш хилла. ЦӀе, де, цӀе, фамили аьлча иштта бай аса. Фамилеш вай хилла яц, примерно, хьанехов, хӀун яхьа динчун ваӀ, Хизир ву со. ХӀокху тайпана ву со, хӀо юьртара ву со, всё. Фамилеш вайн юха до, совет Ӏедал тӀеденачу хенахь бен елла яц фамилеш. Ламберт, фамилеш, и тайпи, гари, уьш йогӀу вай идентификаци. Фамилия бохург иза у народа принятая идентификация. Ал Шотландехь церан Мак Коннор, цхьа хӀун яхьа дина Мак Грегор бохуш. Уьш тайпаш йогӀу, кланаш йогӀу. Ну, церан фамилеш йогӀу уьш. Точно такой же вай йогӀу фамилеш. Марша вогӀийла, Теса. Да, да, иштта, примерно, вай вара дайшкара церан фамилеш ма яй вай, примерно, вара дай, цӀе фамилеш оле хуьлу, дукхахболчара хийцина а ю, хӀинца и хуьйцуш ю. Ну, и хийцина яц, ну, да, да, цара гӀазкхаша дина догӀу вай. То есть вай система идентификации использоваться еш, вай ассимилировать дина дӀадаа, чтобы сделать из нас русских, ассимилировать нас, они свои фамилии, систему на нас накинули. Вай хӀу ю выяснить дина, и по-нашему ца деш. Азербайджанцы, например, церан цхьа хӀун яхьа дина заде хуьлу-кх церан. То есть царна шай и хӀума, они смогли своё протолкнуть, а нам гӀазкхи просто тӀекхийссан, короче. Шу хӀу система идентификацию? ХӀа, хӀара ю шу, хӀара ю шу, хӀара ю шу. ДӀаязйина шан бовш ма бара. Но это отдаляло бы нас, как бы отделяло вот от этого строительства советского русского человека из нас. Вай цхьа отделяющий фактор, как и алфавит, например, массарна кириллица тӀетухуш ю, чтобы в конечном счёте всех сделать русскими. Массарна овш, евш тӀетухуш ду, чтобы в конечном счёте всех сделать русскими, короче. Да, вай система яц, да, чӀогӀа йогӀу вайниг. Просто таки сказка, хьал цхьа, миш бу уьш. Немецкий баронаш санна, короче, фон, хӀун яхьа динарг, и санна вай чӀогӀа система йогӀу, вай фон догӀу. Кстати, да, да, падеж йогӀу, да, три. Нийса бан, нийса бан. И до, яьрмалой буй. Эцер цхьа хӀума дика хета суна. И шайн яьнна дуй тӀехьара, и дӀа ца доккху цара. Шаьш мичча хилча, и шайн яьнна олий дуй, и шаьш армян яьрмалой дуй хоуьйту цара. ХӀинца вуй церан премьер-министр, вуй церан президент, вуй этого Ирана. Цунна тӀехьа яьнна ду шуна фамилия, армян яьнна шуна цигахь президент. Азербайджанцы яхь ма аллара, примерно, Нариман Аглы, Нагиев Нариман Аглы. Олий иштта, и шайн Аглы тӀетуху цара. А вай уже почти гӀазкхий санна дуьйна дӀахӀиттийна вайнаш. Ну, вайна гӀазкхаша дина ду и. Вай, как, вай дина харжам бац, тхуна и фамилии ма харжа, цхьаммо протестовать дина ца хаьа суна оцу хенахь, ну, просто цара дӀавайзина. ХӀа, хьан ден цӀе хӀун ю? ХӀа, Идрис йоцу, Идрисов ву хьо. ХӀа, хьан ден цӀе хӀун ю? Не знаю, Амирхан ю, Амирханов ву хьо. Иштта, короче, чуьйхьа цара вай. Потом, шо тхох шун фамилиш елла, шу фамилиш яцар, охилла. У арабов вообще нету такой системы. Там сын такого, сын такого, сын такого. Хуьлуш, там на Запад или Русню хьабаьхкича, цара просто шайн ден цӀех фамилия йоккху цара, или дедушкех цӀех фамилия. То есть Ибн Муса, и валяхьа Муса хуьлу цуьнан фамилия. Ибн Муса, Ибн, не знаю, Хаважи валяхьа Хаважи хуьлу церан. Иштта, короче, хьаоьцу цара, потому что у них другая система идентификации. Да, сын такого, сын такого, сын такого. А у нас законно чёткая, не зависящая от этого. Тайпи, гари, некъи. Это очень хорошая система, как у шотландцев. В старые времена она функцию выполняла, хоть саму Элрак, по-моему, просто так дин дац шуна. Дальше ты живёшь всё время в окружении врагов, так, кто-то милу хаит, короче. То есть это как бы некая система, автоматическая система службы безопасности, вот опознавание свой-чужой. То есть милу, если там будет какой-то агент веана, ша и ву бахахь, его сразу разоблачат, потому что куча людей знает, церан и вуй, иза вуй, он попадётся сразу, хаттарна жоп ца далуш, короче, там, гергара и мила вуй, оцунна и хӀун дуй бохуш. То есть это такая примитивная, но очень эффективная система секретной службы, или, я не знаю, службы безопасности, система безопасности. В те времена очень необходимая была, которая была. Выходит, Тесла, дехьа-сехьа цхьа хӀума оттаделчи, и таг, цунна гонахьа берш, цуьнан гергара нахана царна хаийта, иштта хӀара мичара таг ву, хӀара муха таг ву, выходит так, иштта цхьа информаци хилийта, и стагана тӀаьхьакхиа, и дика, вон оттаделчи, информаци хаийта. Виды преступления. Хилхар ю иза. ХӀинца и насчёт и фамилии, да, цуьнца селхана вай, не знаю, и Сибрехара цӀа дахкале хилла аьлла хета суна, но Теслас ма-аллара, Гария, Тайпия, тӀаккха Дедайия, цигара иштта хьадогӀуш хилла хир ду аьлла хета. ХӀан, хӀинца, например, вай Сибрех дӀадохуьйтуш ду вай. Сибрех дӀадохуьйтучу хенахь, Сибрех дӀадахчи, вай вешан агӀо йолуш нах ду вай, тӀаккха цӀа даьхкича вайна и фамилеш луш. ТӀаккха и фамилеш луш хенахь, хьовсалаш, хьалха деца а дийцина иза, чӀогӀа интересно ду иза. ТӀаккха цӀа ма баьхкинехь, тӀаккха и Хьажой бохуш болу нах бац, Абдул-Хаджиев, Мунядин Хаджиев, Омар Хаджиев бохуш фамилеш ю-кх вай. Ну, эцу хенахь нохчий до этого, Сибрех арадахале, ца хилла-кх вай возможность дац, до Хьажой хилла цхьанхьа даха, Хьажа цӀа даха ца хилла-кх вай. Ну, церан шайн нах хилла, дӀабахийта царна возможность йина цара, тӀаккха и Хьажой бисина, тӀаккха Сибрехара цӀа ма даьхкинехь, и фамилеш туьллуш хенахь, и фамилеш хӀинца а йисина яц вай, и Хьажой бохуш долу хӀума, а? Абдул валахь, Ахьмад валахь, важа валахь, фамилеш ю-кх вай тахана йисина Сибрех цӀа даьхкичхьана техкина. ТӀаккха эс нахера хьадогӀуш дац иза иш, вай содайшам, церан возможность ца хилла-кх, эца Хьажа цӀа баха хилла яц-кх церан. ТӀаккха церан и фамили, и Хьажа ца хилла-кх церан. ТӀаккха и тахана бан ма бу уьш вайна юккъехь, Сибрехара цӀа даьхкичхьана и фамилеш йолуш нах. ТӀаккха и хьалха дуьйна, и вайна тӀехь и болх беш хиллий теша, и шадолу Ӏедал дерг, кхидерг, и гонахьа долу и система иштта хиллий теша? Хьо в одном нийсо вахо, что у нас много этих, то дукха нах бу вайна юкъе эбина вай. Причём недавно, с недавних пор, дукха-дукха, процента, я не знаю, 30-40 даже хила мегаш ду, что у нас, ой, соседний къаьмнаш, там, долго баьхкина украинцы, немцы, гӀазкхий салташ дукха чӀогӀа перебегать деш хилла во времена этой первой, 19 века русско-чеченской войны, так её будет правильнее называть. Салташ, церан потомкаш, иштта дукха а бу вай къам юкъахь, кхечу къомаша хьатӀебаьхкина, и ваха кхетти нохчий хилла, чеченцы дини. Но это уже там несколько столетий, там, не знаю, 200, 300, 500 лет назад, 700 лет назад. Это как бы уже там не играет ни значения, что ж нохчий хилла бу. А вот цхьа кел тӀебаьхкина берш тоже дукха бу вай. Весь 20 век, к нам, весь 19 век и весь 20 век к нам добавились разные люди. Вай тӀам тӀехь вайнаш дукха белла, а нам добавлялись эти соседи. Вон имам Шамиль, например, и тавлинчаш бац, уьш хьа а баккхуш, царна латтанаш луш, ша имам, шо ведан цу агӀор, цу дукха уьш цига охуьйшан. Мартан тӀехь бу дукха юха тюркоязычный, тюркизироваться. Потому что многие 500, 600 лет Кавказ тюркизировался через вот этих кочевников, через османов, через, не знаю, ну, как бы через все эти войны. Сначала персизировался почти 1000 лет, потом 500 лет тюркизировался. теперь следующие 400 лет русифицируется. То есть кхо империс, короче, шай арабизировалась, там всего лишь там лет 150-200 арабша. Тоже ца дакъа эцна царна недолго. И вайн юкъахь дукха иштта нах бу. Кел беш бу, я не говорю те, которые там, не знаю, пятый, шестой, седьмой, 10-й отец, ну, что уже чеченизироваться дина цара, это естественный процесс притока людей. Но и кел баьхкинаша, нам обязательно, если вайн цхьа маьрша пачхьалкх хила охуьйшуш, нам обязательно надо будет выяснять, кто есть кто. Вовсе не для того, чтобы цхьа, не знаю, охоту на ведьм объявлять или гражданство лишать. А знать, кто это, вот, это необходимо, он думает, он дальше, если он начнёт опять нам, это, на врагов работать, катать нас по этому арабской религии, вообще что-то делать, хӀара хӀунда леш хуур ду-кх вайн. То есть мы будем понимать, почему он с нашим народом вот так обращается, зачем он его так продаёт, ненавидит и пытается нанести какой-то вред. И хуур ду-кх вайн. То есть мы будем знать. И в этом положении нам очень хорошо поможет генетика. То есть неожиданная помощь со стороны науки чеченскому народу, что мы можем сразу же этот недорогой тест ма йинний, вот тарш Казахстане дӀа ма дигна, соседи хьа а бахкина, оховшин, я не знаю, даргинаш бу, хӀорш аварцаш бу, хӀорш вар. Это необходимо будет знать, чтобы они не могли нам вредить. Что нохчий бу бохуш цара вийр ду вай. То есть мы будем их чеченцами воспринимать, а они будут нам вредить. И такие тесты нам очень хорошо. И тест ца деш верг вуй, автоматически не давать ему гражданство, потому что это будет явка с повинной. Или там чего-то делить кого-то, или не делить кого-то. Но вай дуьхьал болх хӀунда беш ву вайн, хуур ду-кх. То есть мы также узнаем количество реальных чеченцев, мас биссина вайн, мел ущерб нанести. То есть мы оцениваем таким способом ущерб, мы оцениваем таким способом, зачем, узнаём таким способом, кто против нас работал, зачем он, какие у него мотивы были. Иштта цхьа всё это размотать дан деза. Йоккха цхьа иза хир ю цига, это буча будет йоккха. Вот этому делу сопротивление будет йоккха, дальше дика вай уже ма дӀа тесна Ӏаш. Вайн юкъера особенно и муллит деш дукха нах бу. Доккха дакъа, кстати, большинство из них, не факт, что они разъехались, как мы. То есть вай цӀахь уьш даже дукха вахар мега. В общем, иштта цхьа йоккха ю шуна вай положение. Но вот это генетические тесты надо будет обязательно делать. Не с целью что-то, этот, лишать кого-то каких-то прав или там, ой, цига Ӏаш вай, букъа йолуш ву, короче, обычный человек. Просто мы таким способом узнаем, вот зачем они против нас работали. Вот, хӀунда деш, хӀун мотиваш хилла церан. И мы их как бы лишаем возможности в будущем против нас работать автоматически. Дальше он хьайти, язда а дина, вот ты этот, не знаю, что там будет написано, кхечу къомах, короче, хьавеана стаг ву, и цо хьуна, ну, не получится пропаганду вести, ни религиозную, ни политическую. То адди там мы разберёмся, сразу сацур ву. А когда у него на лбу написано, что цхьа нохчи ву бохуш, чисто нохчи мотт буьйцуш, и хӀума лелош хилча, то он же мутит у нас среди нас. Что фактически и произошло в нашем обществе. Нас вот таким способом толкнули в эту религию и там же разделали под орех. Тесла. ХӀинца и хьажой бохуш долу хӀума дац иза. Цхьа новшество яц вайн юкъахь яга иза. Али Хаджиев гӀар, Абдул Хаджиев гӀар, Мунядин Хаджиев гӀар, и цхьа вообще, хӀинца вай уцул вайца догӀуш а доцуш, вайн юкъе внедрить бина цхьана агӀо, и бусулба дин ду бохуш дац, иштта цхьа внедрить бина. И целая система яц иза. И муха, муха Система ю, лахархо бехк ма билла, что да. Ну, а ты уже чётко это определил, что оцу хенахь нохчий не могли шайн, не знаю, даьхни даржош, йол хьокхуш, короче, къахьоьгуш бахкаш болу оцу лам чу какие-то путешествия совершать он за 3000 километров, ну, никак не могли. То есть, если ты там Хаджиев, цхьа хьуна один Абдул Хаджиев, тем более и арабский хьалха цӀераш йолуш фамилия хьан елахь, есть очень большой шанс, что ты ас бийцина болу нах бац царах. ТӀаккха хӀинца иштта хӀуманна тӀехь кхуьуш баккхийнаш хир бу, и девзаш берш хир бу, тахана дуьйцуьйтуш дац иза, олуш дац иза. Ну, иза боху дона аьлчи, юха-юха дуьйцуш а хилча, олуш а хилча, и дац, вай-м ши шо хьалха а дийцина иза. Ала аьлла, ну, тахана тӀаьхьа ца кхуьуш а дуккха нах хир бу, хазаза дуккха нах хир бу, и хӀума довзаза дуккха нах хир бу, чохь дийцар терра ма хуьлий хӀума, хьан чохь дийцар терра хьа а лоцу иза, хьалакхуьуш долу бераш а, кхечара, тӀаккха и юха-юха дуьйцуш хилча, новкъа хир ма дац и хӀума. И цхьа общий нахана вайн хууш хилча. Вахархо и система йоьхкий уже, хаьдда и Сибрех дӀа а бигина къакъал. Дукха адамаш дала а далийтина, хӀинца и старик баккхий нах уже дукха белла, ковид вообще массо виснаш а дӀахьаькхна. То есть у нас нету щас, вот, придётся нам поэтому эту генетику снова. Вот, эта система полностью оккупантами поломана наша. Юхин дӀаяьккхина. Нам придётся её при помощи генетики возвращать этот обратно. То есть, Тесла, то есть, выходит, шанс у нас есть по-современному подойти к этому вопросу, да? Да, да, конечно. Только надо это аккуратно, вай цхьа хьалаца гӀерташ, я цхьа гучуваккха гӀерташ деш дац. Это нормально. Иштта хир ю, анализ, полный генетический анализ у каждого человека в медицинской карте так и так будет. То есть от этого никуда не денешься. Иштта кнопки ма таӀийна, а массо гергара саг муьлхха дӀарц аьлла компьютеро за секунду хьатухур ю хьуна, хьо мичара ву, хьан ближайший родственникаш мичара бу. То есть представь, ты сидишь перед компьютером, щёлкнул на клавиатуре этой Enter, и хьол, и ша юкъе веана вайна религиозный пропаганда чу етташ верг вуй, типа этого Мурзаева, Мирзаева. Сан тах аьлла, короче, иштта точкаш царна оцу Дагестане картехь, царна Азербайджане карти, не знаю, Йеменехь, кха-кха хьалетар боху, топ-топ-топ, хӀокхузахь ву кхун, там, деда и, короче, цхьа хӀун яхьдина шича хӀокхузахь ву, Иранехь ву, иштта хьалетташ, короче, и зама а йогӀур ю. То есть от этого никуда мы не денемся. И такие люди будут лишены возможности пропагандировать среди нас что-то. То есть, ну, дальше церан мотиваш яц, уьш нохчийн дика дан гӀерташ мотиваш ца хуьлу всё равно. Да, царна юкъе, может быть, люди будут, которые как бы душой с нами, но в основном церан мотиваш не идут на это фарватере нашего народа. Это абсолютно. Уьш как бы, иза хӀун ду хаьий, вон хӀума а дац цунна, дика хӀума а дац цунна, это просто хьо хӀинца футбол ловзуш ву, как я говорил уже. И хьан команда юкъе церан вац, и вукхахь юкъе вайтина айхьа. Цунна тӀе форма а йоьхна. ХӀара тхан командир ву бохуш. И он тебе периодически цхьанна поднос тосу цо, мостагӀчун дӀало цо, и противникийн, вернее, дӀало цо и буьрка. То есть конкурентоспособный вац, помогает твоей команде, с которой ты играешь или конкурируешь. Вот точно и сан аналогия. Это не значит, что они какую-то угрозу представляют. Просто уьш хӀора вай нохчий дуй хиъча, уьш иммигранташ или хьан тӀебаьхкина нах бу хиъча, автоматически церан керара герз дӀадоккху, они не могут нас разлагать или вести нам какую-то пропагандистскую, прикидываясь нохчий, вести какую-то пропагандистскую или религиозную пропаганду. Они на это не способны. Они сразу уже выбивается из рук весь инструментарий. Просто для этого бен кхин деш дац уьш, чтобы они перестали нас, ой, манипулировать нами. А не для того, чтобы там изгнать их, короче, или лишать каких-то прав, или ещё чего-то. Выходит так, хӀинца ахьа ма-баххара, и футбольный команде юкъавалийна вай иза. И вайн, и наоборот, и вай футбольный команда чам боцчу йоккхуш валахь, уже дика дац, нах хьажа. Вай и конституци царний, и таг иштта валахь, вацахь, цуьнгахь и адамалла елахь, и шен законопослушный волуш валахь, и цхьанне а вот трогать вийр вац вай, вара дегара хьадогӀуш долу и лулар суьйли хьавеъча, и цхьа суьйли ву бохуш дац, иштта цхьа муха ди дӀа цуьнгахь адамалла елахь, и признать дина тӀе а лаьцна, и лелор ву-кх вай. И таг вуй ваьш царний, царний наравне хир ду-кх вай, цуьнгахь адамалла елахь, цо еш пропаганда яцахь, и футбольный команда галйоккхуш цо яцахь. Иштта выходит, вай конституци царний дан ма дуй, иштта хӀума. Обычно, ну, везде йолу практика ма ю. Хьо гражданин ву, хьо иммигрант ву, который на гражданство подаёт и клянётся, куьг а айдо Америка. Клянусь служить Америке, оцо. А мы что, вай чем-то отличаемся? Клянусь служить чеченскому народу, цо ала деза. Иначе это противник, игрок противной команды, которую ты сам по-дурацки себе внедрил, и ещё хочешь, чтобы он за тебя играл. Везде, оху дуьнен ду, становишься гражданином Японии, клянусь служить японскому народу, его интересы не защищать и не олу цара. А чё, вай Ӏовдалаш ду или вай чё-то чем-то ущербный ду? Почему у нас должно быть? Клянусь этот, разводить чеченский народ, как могу, на почве ислама, ала дезаш бу уьш, я не понял. Обычно хӀума ду, нормальный, разумный нах дийр долуш, короче, чтобы обезопасить себя от бесконтрольного влияния этого, засланцев. ТӀаккха, Тесла, хӀинца, тахана ю вай с 92-го года вешан конституци ю вай. ТӀаккха вешан государство ю вай. ТӀаккха хӀинца цхьаьна ийза а ца луш, цхьаьнгге хӀума а ца бохуш, вешан хила ма-дезара и конституци и составить йина ю, иза кхана Ӏуьйранна деоккупаци дӀадевлчи, новшество еш елахь, къоме хаьттина новшество йийр ю. Ну, факт тахана, и егга, хотя с 92-го года елахь, международном праве дӀагайта йиш йолуш, юьхькӀам болуш хӀума ду-кх вайн? Дуй, цхьа а хийцамаш бан а ца оьшу. Иштта нислуй? Ду, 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 конституцин проблема яц, конституци, дика конституци яра вай. Вай кхин проблемаш ю, пока и проблема вай тӀекхаьчна дац, вай всё ещё в глазах мира мы исламские радикалы. Не забывай, хьо, со цу хӀума юкъера, как бы, очиститься динахь. В глазах дуьне дерриг чеченский къам имеет стандартизированное определение. И 25 лет это определение только усиливали наши хьетӀишин, исламист, мусульманин, радикал, игилоид, не знаю, золотая середина. Массо и долуш хӀума чу и язин. Лел мир наконец-то поверил нам, что мы не за свободу, а за ислам. И теперь тебе придётся в два раза круче доказывать, что ты за свободу, а не за ислам. Пока что мичахь го хьуна, что за свободу ду, а за ислам дац аьлла доказывать деш нохчий публичном пространстве баханца. Небольшая кучка ЧДП, которые вообще их не видят, ни средства массовой информации, никто. Он Пармат со своими этими фанатами. И вот этот чат. Думаешь, для каких-то правительств, я не знаю, даже каких-то организаций этого достаточно, чтобы они поверили, что чеченский народ снова хочет свободы, на этот раз железно, без всяких этих других, около этих, такие ещё, а не ислам. Я это не вижу пока. Пока что народ видится для них, что они хочет этот, переселиться на тот свет, 1500 междиг дина, шахламаш дина, и всё остальное, короче, наплевать. Вай, и он тут ещё приступить дина дац вай к этому. Хьажал, Тесла. ХӀинца вайн юкъехь и къаьсташ бу. Хьо хӀара вуй, хӀара вуй, дониг вуй, хьо Делах тешаш вуй, хьан Дела мичахь вуй, хӀара дуй, цхьа йоккха процесс ю-кх вайн юкъехь дӀайоьдучуьнга. Иза изначально вайн хаа, и цхьана ма кеча а дина, хьадагӀош хӀума дуй. ТӀаккха и вай, и мел йолу агӀо дӀакегийча, хӀинца и вешан государство ю, вешан конституци ю, эс конституци тӀехь чекхдевлчхьана долуш ду, и государство признать йичхьана долуш ду аьлчхьана вайн юкъехь, вай нохчий ду шаьш бохуш берш, эца нохчий махкахь Ӏаш бу шаьш бохуш берш, шаьш нохчий ду бохуш берш, царна и тоьаш хила дезаш дара, и тоьаш дац царна, хӀинца тахана ХӀинца вай нохчий хӀума дийца долийча, цхьа хӀума кего доладелча, а, иштта хилли, а, иштта хилли, а тӀаккха и государство юьйцуш яц-кх вай, вовшийн юкъехь ца юьйцу-кх вай, вешан и конституци ца юьйцу вай вовшийн юкъехь, собар де, хӀокху тӀе даьхкичхьана долуш ду вай, кхин вайна оьшуш хӀума а дацара, хӀара яра вай государство, хӀара яра вай конституци аьлла, кхин цхьа хӀума а дацара вайна оьшуш дерг, ма кегадай вай кхидӀа. Таханлерчу дийнахь иштта ду вай, хӀунда аьлча 1000 лет назад, я 300 лет назад иштта хиллехь, вуьшта хиллехь, и хӀумаш кега а ца деш, тахана вешан цхьана милла валахь, не имеет значения дац, и Рамзан валахь, Бамба валахь, кхиниг валахь, вахархо валахь, не имеет значения, и цхьаъ ю-кх вай, хӀокху хьажал, хӀара конституци цхьаъ ю-кх вай аьлла дац, эс тӀе дахка хӀу хьекъал кхоччуьйтуш доций, я понимаю, эс хӀума тӀе ца дахкийта хӀумаш лелош дуй. Мы сами почему не понимаем, что кроме этого у нас ничего нету? Положение дика яц вай. Пока положение швах. Так, давайте тему менять. Цуьнга цу хӀуманан цхьа хӀума дийр, натурализоваться олу цунах. Любой человек может натурализоваться также и себя нохчи считать. И опци хила езаш ю. Мила хаийта дезаш ду, правда, хӀара мила ву шуна. Но натурализоваться, да, возможно. Как ты можешь натурализоваться, там, не знаю, в Америке, в Канаде, клянусь служить интересам чеченского народа, соблюдать его традиции, законы. Или ты можешь выбрать жить как иммигрант, олу цунах, грин-картица, вид на жительство получить, ещё как азербайджанец, как даргинец, как аварец. Ты можешь жить вид на жительство. Но если хочешь быть гражданином Чеченской Республики Ичкерии, то клятва обязательна. Нужно натурализоваться как гражданин. То есть порядок привести езаш ю вай отношения, вай мозгаш, вай понимание, вай осознание, самосознание, массо а хӀума иштта определить дина, Ӏойилла езаш ю, чтобы на что-то опираться. К сожалению, это всё история далёкого будущего. Пока что у нас есть только этот, защита ислама. А у 13 мулл неизвестных людей на букву Х, и тоже ислам защитить. Да и самая важная проблема у них, ну, вай хӀинца мазхаб ШафиӀи тӀехь ду. Цхьа полезно хӀума до ша аьлла, может быть, дагадеана хир ду царна, я не знаю. Вай вовшах такфираш ца яйти, цхьа люди иксо такфираш ца, милш бу, кто, неизвестно. Есть ли там вообще люди, даже хуьлу хаа ма ца хаьа хьуна. Когда ты не имеешь ни фамилии, ни подписи, ни биографии, кто они. Юха Закаевский правительство, уьш а бу тоже исламом заняты. Защитой ислама, ислам в нашем сердце, нельзя отделить его от нас. Ибрахим, муха бахара цо? Алим Пашас, в нашем сердце или хӀу яра церан? Никто не может не принять наши сердца. А, вот, ну, не принять. То есть вот нохчи, оказывается, всё у них в масле, все миллионеры, у всех виллы на Гавайях, не знаю, на островах, на Сейшелах, аш бу, национальная культура, там, не знаю, конкурировать ещё с китайской, с японской, не знаю, с американской фильмы, всё, да, видишь, дика ду-кх. Вот единственная проблема, это, оказывается, ислам защитить деш бу-кх вай. Ислам, да, и спасать деш, и туда таскать деш. Это ислам давно уже во всех странах труп ю и, зомби санна. Его таскаем мы туда-сюда, короче, кӀелхьардаккха, короче. Цхьанне вуьш шай къомаш бала болуш лелаш бу вуьш. А вай этот, с этим трупом бегаем туда-сюда, ши бӀаьрг хьетӀе баьккхина, во, спасаем бохуш, короче, ислам. А мы-то всё, у нас-то всё нормально. Главное, ислам спасти бохуш. Бардак, бардак. Марша вогӀийла, СМ. СМ. Большая проблема. У нас культура космическая. Бурдж Дубайский санна лекха йолуш уже бӀов йина вай, не знаю, 99 этажей йолуш, чохь, короче, полностью культурное наследие Ӏодиллина долуш. Короче, ерриг, всё у нас нормально, ислам спасать де просто кхин цхьа ю-кх вай, короче, бонус ю-кх вай. Хаза тӀедина, вай гӀиллакхаш цӀийне хаза и дӀа а эдина, Вай хаьржина, вай паччахьна цхьа 6 шо кхаьчча йоӀ ялийна, ша дерриге иза реанимировать дина, хаза дина, дуьненна дӀагойтур ду. Иншааллаху Рахман. Всю жизнь положим на это, баха. Да, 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 до последнего чеченца, дуй. Репутаци цу тӀехь шен демаре гӀоттур ю вай, цӀе, мусума, шайга цу тӀе юлур ю вай на кон. Американцаш бу чӀогӀа реза боцуш шайна министр обороны цхьа гопник хӀоттийна бохуш Трампо. Ламаха мила хӀоттийна? Ца хезар суна. Цхьа гопник хӀоттийна министр обороны, да? Дийцарехь вагӀа. Панамский канал хьан даккха шу ладоьгӀера аса, и мала, и Путин бац. Трамп вац. Цхьа дика риза аргументаш ду цунна. Оказывается, и Панамский канал китайцашна кира дахана хилла. То есть и на выходе канала порт ю китайцаш контролировать деш, и на входе канала китайцаш контролировать деш порт ю. Канал же американцаша дина ма дуй, дина а дина, юха обратно дӀаделла ма ду оцу. Через 100 лет, по-моему, Панаме дӀаделла ду-кх цара. А Панама, понятное дело, что она коррумпируется, и китайцы будут его коррумпировать. И ещё уже и тӀехдолуш долу корабль яккхий ценаш поднимать деш, китайскийчарна как бы оза безамаш беш. Короче, цхьа кӀур бу боьдуш. И действительно, у него есть полное право, вот, аш хӀун леладо аьлла, уьш тормознуть бе. На самом деле, и канал цо и хьадаккхар дӀаса цхьа а суна галдаьлла хӀума ца хета цигахь, хӀунда аьлча действительно, кӀур бу. Ара кхуьссу чуьра дуьйцуш хабар долуш. И, короче, и китайцаш, и цхьа, и плодить еш ю, и коррупция. И боху кӀур бу ци, и кхин хӀун ду, хӀинца хӀара Британский импери йоьхучу хенахь, и церан хилла долу цхьа островаш, да? Не материковые вот эти земли, а островаш, до Индийский океан чохь йолу, Чагос Айлендс олуш долу архипелаги, йолу цигахь базанаш бай, американский, британский, Диего Гарсия бохуш болу остров тӀе чӀогӀа хаза меттиг бу дайга вийча. Короче, уьш хӀинца и Маврития бохуш ю цхьа пачхьалкх иза юххехь. И ву яра са, Мадагаскар йолчохь. Цунна хилла ду и островаш бохуш, цунна дӀадала хьийзош ду уьш шу. Аьхла юха китайчийн карор ма дай и хьал ша дерриге. Да, абсолютно. Китайцы являются угрозой в этом смысле. Он даже коммунистический партия, диктаторский, кермо ю, американцы дина долу канал, да, дина, акхарна дӀаделла, акхар тӀаккха яхьа. Или и яцар Всемирная организация здравоохранения, яц, цигара арма ваьлли, Трамп. Йо, цо аьлларг хьара, чӀогӀа хаза элира цо. Всемирная организация здравоохранения не справилась с ковидом, она коррумпирована, находится полностью под китайским коррупционным. Сделать против коррупции. Короче, поэтому мы выходим из неё. Идите к чёрту, аьлла, короче. Юха аьлла. Хазори, хенахь шу и журналисташца къамел деш, Белый дом чу. Да, и къамел деш, он указы подписывает, ша подписать дийр да. Шен цхьа йоккха маркер царна. Хьадахь цунна цхьа кехат, короче, шар вуй о, цхьа хӀун яхьдина, это, указ о, подписать, да. Иштта къамелаш деш, хьан тӀе веа цхьаъ тоже. И хӀу ю бах, хӀара иштта Всемирная организация ара волуш. О, саьццин, короче, давай, давай, короче. Ча-ча, подписать ди. На самом деле, ламахо и Трамп бац, китайцашна чӀогӀа новкъа. Он постоянно с китайцами бодается. На местах их бацуешь. Сега, бизнес интерес. Хан де дохкиш ца хилийта ма тон сон. Иза дарийта ма чун. А? Эсэм ца хийтарна. И Панамский канал дари, и духкуш хила под контроль американцев бе, кхин дагӀийта йиш йоцуш, цхьа контракт хила ма чун са церан, да, цхьа шин точно ца сон, хьахетарехь ду ма чун са иза. Я недавно смотрел целое видео, и те тонкости объяснять деш. Абсолютно ца. ДӀаделла ду-кх и царна. Полностью и Панамс шаьш поднимать деш. Шайн луъу лелош бу-кх уьш. То есть, буй яц. А вот два, на входе йолу порти, на выходе йолу порти Гонконге регистрированный китайский фирма кира яна. То есть в случае, если что-то случится, представь, эти два порта могут заблокировать всё. Да. Это несовместимо. Ханаш санна ма ду, представь, Аллах баьхна. Меркель Америкин кӀел учи къакъалши порташ хьа а лаьцна. И вход, и выход, представь, обе. Я бы ещё понял, что, короче, да, эту сторону Америка контролирует, ту, короче, там, Китай контролирует. Нет, они обе стороны контролируют. Ну, видимо, ну, как всегда, американцы взятки ца ло, потому что у них же система есть. И это в этом случае преимущество, понимаете, все эти коррумпированные страны, все эти банановые республики, взятки луш, дальше китайский коммунистический партия, ца Ахмадати взятки, цара взятки луш, уьш цара шайга и хӀумаш лелайта, ООН-ехь голосовать дойта, иштта и хӀумаш шайна кира а ерзо всякие, не знаю, рудники, всякие там экономические преференции через взятки. А американцы взятки луш бац, Европейский Союз взятки луш бац. Да, это как бы некий, ну, недостаток санна хуьлу. Например, цхьана литиевый рудник хилийтахь или, да, кобальтовый, цхьана Африкехь, короче. Китайцаш хьа а беана церан и президент вуй банановой республики. Цунна ахча а делла, цо акхарна хьалур ма ю тендер, европейцы, американцы, тхоьга и яц разработать де аша. Ну, а вы взятки мне заплатите, аш нет, аш. Всё уже, они же прокатывают. То есть, вот таким способом китайцы там весь Африку, короче, Азию, дукха меттигаш, короче. Вот тот же самый вот этот порт яц, понятное дело, что цара иштта дина ду и. То есть вот Панаме чиновник, церан правительствон взятка а кхоьссина, там, не знаю, дали 100 миллионов, 200, цигахь построить. Но потом решили с той стороны, так, давай ещё кинем им бабла и сторону. И американцы раз при бабах остались. Цунна абсолютно ца нийса хетар дара, если Трампу и хьа а даьккхина, снова под американский контроль. Правильно сделал бы. Нечего этим коммунистическую пропаганду китайскую распространять по миру, заразу. Совершенно верно. Путин хаза аьлла. Ну, он цхьа дика хӀума олу, чӀогӀа оскорбительно дац, хӀума аьлла цо. Каддафи санна лом, да, до лома доводить ца деш дӀа. Али, чӀогӀа И чӀогӀа аьлла. Ой, не, он первым оскорбил тем, что сказал, что Америка Вторую мировую войну выиграть йина, и гӀазкхи помогали. Помочь. Помогали, да? Тесла. И шаьш бина и тӀом, массо а хӀума шаьш дина цигахь бохуш. Хабар дуьйцуш болу гӀазкхаш муха лайна хир ду те бохуш, сагатдо сан чӀогӀа. Да, представь, это же их как бы это, становой хребет, духовная скрепа. Это духовная скрепа, понимаете? И тут говорит, короче, что, когда мы, ну, бакъ ма ду, действительно, цара забомбить дина ма вуй, американцы, британцы забомбить дина Гитлер. Цара забомбить ца винехь, даже с этим людскими ресурсами СССР абсолютно ничего не смог бы сделать. Просто не смог бы. Даже несмотря на ленд-лиз. Ша ерг цара ца елларе, цара цхьа а мел луш яц. И да, даже цара и ленд-лиз а елла СМ, но всё равно бомбаш ца йиттинехь Германия хьаяккха яц. Банально забомбили. Каждый месяц 50 Хиросим на них, эквивалент 50 Хиросим на них сваливали. Тесла, хьаяккхи боху ахь тхоьгара и победа? Победа яккха хьоьгара. А ну, расскажи. Ну, и победа, ладно, де, цигахь ветеранаш уже чекхбовла, тхан кест новая победа хир ма ю. Парад Победы, новый дон, иштта болуш, освободители Новороссии от сатанизма, фашизма. Ответьте. Короче, вы выбираете золотую середину, как и Закаев, да? Этими однополыми браками и отрубанием рук или голов. Золотой середины. Не, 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 Саша, резко хули, Зурзук, ты не зарекайся. Вот эти изменения, они бывают, как бы накапливаются, накапливаются. Тогда дам мую, что Давление воды поднимается, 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 потом незаметная трещина, ты даже глазом её не увидишь. И в какой-то момент раз, короче, это обрушивается всё там, и миллионы тонн воды смоет к чертям собачьим эту ГБшную клику. Как тебе такой сценарий? Зурзукети. И парадехь берш коляскаш тӀехь и костылеш тӀехь и чекхбовлуш хир бац цигахь. На китайских мопедах. Если будем брать Одессу, возможно и такое. Я езаран церан парад яц. Слушайте, искусственный интеллект, ала деза, и сурт диллал, иштта Красная площадь, иштта костылеш царна текха а текхаш. И на колесах, короче. Парад Победы 2025. Да. Чё, да, хатта деза Тесла суьга. Муха. Делас, я попробую сегодня. Парад Победы 2025. Хьайна искусственный интеллект йовзахь суна и муха хир ю сан Зурзукети, и хатта иштта цхьа вопрос, примерно ас дуьйцуш дерг. Цхьа Зурзукети муха хир ю? Цигахь хӀун ду хаьий, и датасет олу цунах, данные, которые использовались при тренировке. Ас цунна хьаьнга ас цаьрга аьлча суна кавказский или северокавказский адам дил, или что аьлча цо и ца юьллакх цо, хӀума шех, он не тренирован вообще, от слова совсем. То он начинает, хьо цхьа азербайджанский, армянский, персидский, а как аьлча, церан духарш или церан имитация, церан батош, то есть они полностью при тренировке исключили это. Возможно, там были какие-то индусы, обычно индусы, ну, церан программисты, и они, используя вот, как бы вот так его тренировали. Значит, ам та болуш, цхьа индусский, хӀумаш боху, короче, он не знает, как это. Чтобы вот такое преодолеть, ну, нужно специально лора олуш цхьа хӀума ю. И искусственный интеллект, да, цунна ерриг и висиш ю цунна, висиш олу царах, эти триллионы триллисов, и висишан юкъе ахь, короче, как бы цхьа небольшой вирус санна, хӀума йохуьйту. И он начинает уже генерить хьуна оьшуш йолу хӀума. Цунах low ranking adaptation олуш хӀума ю, и его можно натренировать. Дукха а ца доьху, там какие-то, не знаю, доллар, 5 долларов ца доьху цунна. Ты можешь мне прислать 10 или 15 сурт, черкес йохтаг. И после Не, подожди, Тесла, айн, хьо, и сан Зурзуки юьхь-сабат еш валахь. И Апти Алаудиновс, Зурзукети бохуш, и дӀахӀоттае и ролик, чтобы он ориентировался. Юьхь-сабат на Апти Алаудинов Зурзука ориентировался интеллект этот. Я тебе объясняю, что вот там нету нас вот в этом искусственном интеллекте, он как бы, что общая информация в интернете хацун, но он не тренирован на нас. И нам нужно собственную модель натренировать для этого. Лору собственную, лора. Я попробую сделать, кстати, обязательно. Апти Алаудинов юьхь-сабат подходить йир яцара под Зурзука? Юьхь-сабат там есть другая вещь, называется она Full ID. Хьайн сурт чу кхосси, и цо тӀаккха следующий массо а еш йолу хӀума хьан юьхь царна ю цо. Может, фильмы. Ну вот, мы Зурзуки боху, Апти Алаудинов, ва ма ву хьуна, юьхь-сабат гуш. Этот ролик закачай. Вот что это, в индусской, персидской одежде, что ли? Это можешь хила еза, Тесла, можешь хила еза обязательно, уьш толкха дац. Суна хаьара шу аса, коча ву дуй шайн. Аптин можешь хила еза. Аз дац, и аз лур дац цуьнан хӀуъа даларх дуй, и писклявый, и аз цуьнан хьоген лур ву Зурзук. Можешь хила тӀе юха, и аз долуш дуй, хаза сих-сих вуьстур. Зурзукети, марша вогӀийла. Примерно хаьа хьуна, Ставрополехь вуй. Ахьа хьалха дуьйцуш дара, и богатый меттиг Ставрополь бохуш, да, Дела варчо богатый меттиг вара, Темир богатый яц, дуккха нохчий бу хьалха дуьйна а Ӏаш, нохчий бу. Шайн бух а вуй уьш. ХӀинца сайна гина долу хӀума дац и дуьйцур ду ас. ХӀинца мэрия ялахь, милиция ялахь, местный нах балахь, тӀаккха хӀинца хьан дика а, вон хӀоттийча, хьан кхиа а вон ялахь, хьан бизнес связанный хӀума далахь, не имеет значения. Хьо радикал ца хилча хьуна, хӀокху нахана бухахь болчарна чӀогӀа веза хьо, чӀогӀа оьшу хьо. Хьоьца гергарлонаш лелор долуш бохуш, тӀаккха вай бухахь болу нохчаша хӀокхахь баъбина хьалакхиъна нохчий ма бай вай, цара а гайтина иза, гойтуш а ду иза. Ну, и радикализм яц, и мусульманский, хӀума яц динан гӀоли. Уснах чӀогӀа ийза ло уьш тӀаккха, цхьа дӀатоьтту вай, цу хӀуманаш тӀехь дац хьо, муха эр ю цхьа, ю бохуш учрежденешка хьо вахча а дац цхьа. И хӀума дуй, и чӀогӀа гихь суна хӀокхахь, сайна гина бац, и дац. Хьан селхана хилла йолу адамал яц, это они не хотят забыть, ну и радикальный, и цхьа бусулба бохуш долу, и хӀумаш дац, уьш цхьа чӀогӀа къехка хуьлуш дац, я милицина ца деза, я вукхарна ца деза, я бизнесменаш ца деза, вукхарна, ну, цхьанне ца деза, одним словом. А почему так получилось, дац, настолько дац, дӀатеттина ду-кх вай оцу хӀуманна тӀехь. ХӀинццалц цхьа уважение йоцуш, цхьа ларам болуш, Ставрополь елахь, там, Краснодарский край елахь, кхечанхьа, иштта цхьа Ӏаш ма дарий вай, вон Ӏаш ма дацарий вай, Ӏа ма Ӏийний вай, нормально, вай нохчий. Хьуна муха го иштта, Зурзуке иштта ала, Зурзуке иштта. Хьайна хетачу агӀор ала. И цхьа парад яцара калекка. Цуьнан название муха хила еза хаьий? Цхьа хуьлу-кх олимпиада а хуьлу, и инвалидашна олимпиада а хуьлу-кх, паралимпиада олу-кх цунах, по-моему. И паралимпиада ю и. Вот парад хир-кх и, по-моему. Параллельный парад, да? Нет, цхьа ду и пара что-то значит, видимо. Как надо посмотреть, что это означает. Почему паралимпиада называется? Пар — это что-то. Ну, два инвалида, и она создаёт пару олимпийца. Может, пара костылей? Паралимпик олу цунах, и пар, хӀун ду хьажа веза интернет чохь. Пар, да, да. Английский маттахь pair ду, pair Olympic ма яц иза. Да, это латинское слово, скорее всего, что-то. Пара, цхьа хӀума яц. Парабеллум. Белла. ТӀом латинский маттахь белла дуй. Белла. На греческом пара боху, вместе, рядом боху. Ду ахьа гойту цо. Да, возможно. Нохчаша не зря говорят. Пара дӀатухуьйту-кх цо. Тесла, может, сокращённо от слова paradise ю те пара? И цхьа хӀун яра и, цхьа хӀума переименовать ма йи Трампс. И залив йи цо переименовать, американский аьлла. Что-то он переименовал. Мексиканский залив, американский, и нахуй. Уже да, да, да. Тесла, и Америка, да, демократический, массо а цхьа благополучный паччахь ю олу. А почему вот эти материк тӀехь йолу Америка, вот эти государства сами туда не просят? Панама, хӀун ю, кхин ма ю цигахь, Мексика. Да, да. За блага не все же хотят родину продавать. Там разные шаи, что Америка дика ю боху, это относительно. Америки, я, например, считаю, что американская демократия далеко не совершенная демократия. Там очень сильные лоббистские эти группы, которые делят эту власть через лоббирование. То есть это Америка, да, я бы сказал, назвал её полудемократией. Вот страна полудемократии. Эти Гренландия яц цара къуьйсуш йолу, им лучше с кем было бы, с Америкой или с Бельгией ю церан, хӀун, под Бельгией буй уьш, протекторат бельгийский ю церан. Дания, Дания, не Бельгия. А, Дания, Дания, Дания. Да, да. А с кем им лучше было бы, с Америкой или с Данией? Я думаю, им с Данией лучше. Дальше Америка, йоккха пачхьалкх, там ты никто. Ты одна песчинка там. А в Дании они сама шай автономи йолуш, Йо, и Дания вдобавок без проблем даёт им независимость. То есть Гренландия может себя независимым государством объявить. Цхьа проблема йоцуш. Хорошо, референдум. То есть у Америки есть право на выхода? Нет. Американская база там и так находится, они так и американские базы аренда гренландцам платить до. А если не станут частью Америки, американцы им шиш будут платить. То есть им оставаться независимым им в любом случае выгоднее. А там эти гренландцы, они аборигены там или, ну, завезённые или не знаю? 50 на 50 там, 50 викинги, 50 процентов инуиты, вот эти эскимосы. И остров сабудилат, необитаемый хилла Зурзук. Зурзук. Или как? Хеташ вуй шуна, вуй хеташ суна санна? Цхьана украинский беспилотник, наверное, пролетает. И да, да, я понял. Цигахь аборигенаш хилла бац, скандинавера нах буй, викингаш, цуьнга дехьа а бовла, Эрик Рыжий бохуш волу, шен цӀийнан шен дружина а эцна вахана, цо заселить бина буй остров. Цхьа адам Ӏаш хилла дац цигахь до этого. Ну, на север йолу агӀо яц цигахь инуиташ. Ну, они инуиты обычно, там же льдом всё покрыто было на тот момент. То есть они там жили, понятное дело, разбросанные на сотни километров. А вот ахь ма бахара и освобождён от льда, свободная часть яц, там действительно этот в IX веке Эрик Рыжий, ярл или конунг, норвежский или датский, по-моему, он был. Заселился и аж ярл вара, ярл вара, конунг вацара. Вплоть до 18 века, по-моему, последний житель там умер. И Рыжий нохчий хила там болуш ву кхунна, ДНК хьовса дезаш дара цуьнан. Может быть. Надо посмотреть. Лам чуьра цхьа. Иннах чуьра цхьа хила хир ву, наверное. Тесла, Паралимпик тӀехиира со, иза paraplegic patients бохуш долу шина дашах дина ду и цхьа дош, и суна хӀу ю ца хаьа, и paraplegic, иза гӀазкхийн маттахь параплегический боху ду, параплегический, и хӀу дозар ду, хуучун хӀума ду. Олимпийские игры шен параллельно догӀуш долу дера, иштта назвать дина бах искусственный интеллект. А, паралимпиада. Параллельная олимпиада? Цигахь реально инвалидаш хилла участвовать деш, 48-й год дара моьтту суна, нийса дагадогӀу, Лондонехь, тӀаккха и парализованный, короче, наполовину парализованный муха эр ду, короче, да, иштта болу нахана йина олимпиада ю иза. Цундела параплегический, цхьа гӀазкхийн маттахь. Всё равно гӀазкхийн дош иза, латинский да, английский да, дешах хьаэцна ду иза. Paraplegic patients бу, patients, пациенташ бу, вайн ма-хаъара. Церан хилла олимпиада ю, тӀаккха и дош дац, юха дац дина, цунах паралимпик аьлла, и дина цара, шина дешах цхьаъ дина. Кстати, первый олимпиадашкахь, если кто не знал, дуэли были, вовшах герз детташ. Яц восковой пулиш бац, цаьрца цхьа специальный духар ду цига, е цхьа плащ санна, и хӀу цунах, пожарники санна, бӀаьргаш тӀе иштта стеклянный иза а ю, маска а ю. И вовшах восковой пулиш санна дуэль еш. Короче, соревнованиеш хилла. Потом их убрали. Короче, да, парад йийр ю боху, а боху 9 мая. Ну да, наверное, парад калек. Вот идут войска Первого Белорусского фронта, бохуш, Ӏасанаш санна цхьа целая группа вогӀу. Потом, а вот герои Мариуполя аьлла, коляскаш тӀехь, короче. Подожди, подожди, тогда это мы победим, надо нашу победу по 9 мая подогнать тогда, да? Да, и всю процессию замыкает Апти Аладдинов и батальон Ахмат, короче, которые использовались бравые заградотрядчики, аьлла, короче, тоже. Хотя я не думаю, что там заградотрядчики. ГӀазкхи обязательно это скажет. Дима, кто принимает парад? Парад будет принимать. Вот это действительно, это надо подумать, короче. Для парад принимать ещё не Соловьёв, может быть, или, не знаю, Симонян. Путин будет, скорее, Путин, скорее всего, пришлёт двойника. Могуш ду, Дала везийла, дукха вахийла, марша вогӀийла. Бусалба валахь, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, ассалату салат, оливье, Цезарь, а во мне Фома Юдин, Фома Аквинский, Фома неверующий, банзай. И Конституция соблюдать делать, что свобода вероисповедания. А бусалба ца хилча хӀун ала, хӀун олу аш? И къаьда ма ду ахь дешнарг. Бусалба воцучун привет олу тхо, беш ца беш тхо. Попрошу не задевать чувства верующих определённой религии. Соблюдайте Конституцию, статью Конституции о свободе вероисповедания. Подожди, это статья не о чувствах. Статья о чувствах, ты перепутал берега, это в Русне есть статья об оскорблении чувств верующих. Но почему-то нет статьи об оскорблении чувств неверующих. Нет, но свобода вероисповедания, она же включает и защиту этой свободы. Что ты понимаешь защиту? Чтобы ты не мог критиковать тебя? Ну, чтобы меня не оскорбляли из-за того, что я верующий определённой религии. Подожди, твоя религия постоянно оскорбляет всех, кто в неё не верит. Там прям написано вот это. Я не оскорбляю. Так как ты собрался? А вот иза ма вац хьо лично оскорблять, а религия оскорблять ца е бахай. А твоя религия оскорбляет всех, называет их топливом для ада, врагами Аллаха. Бунядин, Бунядин, целый клички. Ну, тогда вы это обсуждайте, оспаривайте, но не оскорбляйте. О, и ду-кх, не, а ду-кх, если ты говоришь, ты топливо для ада, то ты ему в ответ говоришь, ой, топливо для ада. Это что, оскорбление твоих чувств? Дело такое, что никто не будет оскорблять буддистов, потому что буддисты никого не оскорбляют. Масала, цхьа религия оскорблять ма е, шуна йийр яц а. Не-не-не, так не работает это. Ты не оскорбляй мою, я не твою, бохуш. Это просто вооружённое перемирие, которое в любой момент может нарушиться. Оно исламу выгодно. То есть, а это буддизм, она не агрессивная религия, Тесла? Абсолютно нет. Но это не значит, что буддисты не агрессивные люди. Потому да, что да, они... Да, вот это Индия, цигахь цара ма йо беспредел, и буддисты. Люди, но у них нету концепции, в священных свитках или, не знаю, книжках написано: «ХӀара боьха хӀума ю, хӀара вен везаш ву, хӀара белаш ву, хӀокхунах ца теша», уж дац церан, понимаешь? А у этих есть. И это большая проблема. Вот индусы ю моьттуш ву-кх со цхьа течение, которое они там, ну, муха эр ду аьлча, шайн юкъара ара а ца валуьйтуш, цхьа течение ю-кх оцу индусийн цхьа. Бусалба динахь вац араваьлла, сразу кор вен везаш ма ву бусалба динахь. Вен аьлла ду, сразу корта баккха. Видишь, а как мы можем смиряться? Это называется радикальный. Дин цӀена дин ду и. Действительно, очень хороший. И пекъар ма ду и, массара хьийзош ма ду и, нохчий ма бу защитить деш. 500 миллион арбо тоьаш ма вац и, вай ма ду и защитить деш. Это тонкий лёд, Зурзук, ты не найдёшь там это, где встать. ХӀунда аьлча Конституция, не оскорбляйте мою религию. Это что значит не оскорбляйте? То есть у тебя людоедская религия, ты говоришь, не оскорбляйте людоедов? Извини меня, у нас есть, если право на критику отобрать, то всё, то твой культ может потихоньку захватить, всем навязать шариат, и потом в один прекрасный день ты проснёшься в религиозной диктатуре, как в талибанском Афганистане. Это тебе надо? И чтобы это не случилось, у людей должно быть право критиковать, показывать, Что это? Рассказывать. И бакъо хила езаш ю. Для баланса, для каждого этого, не знаю, веса должен быть контрвес. Не, я же не специалист этой религии. Я так минималки тӀехь ву со, кхетий хьо. А ты это не со мной обсуждай. Я не смогу тебе оспаривать там, как, что. Ты со специалистами веди этот диалог. Не, не, не. Правильно, неправильно. А не со мной, с простым верующим. Не, со хьоьца вести деш вац. Мы просто говорим это, что положение. То есть твоя идея, что я буду низовать ваши, в случае с исламом не работает. В случае с любой экстремистской идеологией она не будет работать. Это будешь ты просто дальше проникнуть, перестав сдерживать её. Любой хӀума дац, если идеально хилча, цунна критика хир ма яц, яций? Уже цунна Ӏад хӀума хир ма даций? Цхьа недостаткаш уже гир я, цхьа критика ца хуьлу цига, идеально хилча хӀума. Да, критика даже значит, идеально. Уже место есть. Да, даже идеальный дац, но хотя бы цхьа жима человечный хилча, уже люди просто не будут тратить на неё какие-то энергию, это критиковать или это. Хотя бы даже просто адамал хилча, человечный хилча. Зачем ты будешь людей, например, свидетели Иеговы мо бу, хотя они настырные, но они не злобные. Вот тебе голову уже не приходит с ними бороться, там чувства задевать за ними. Тоже безобидно было. Не, вот в моём понимании в исламе там этот 73 течения аль-Мадай, так, само собой, там и ислам тоже говорит, что только одна течение. Значит, вот эти все разбирать, цундела это моё восьмидесятников течение чеченского ислама, оно может, это, который в рай пойдёт, видите? Ну да, ну да. Ну, твоими бы устами да мёд пить. Эвлаш дика ю ахь. Эвлаш дика ю цунна. Ну, во благо чеченского народа на сегодняшнем этапе, я думаю, можно чуть-чуть поаккуратнее. Во благо чеченского народа нужно совсем избавиться от этого. К сожалению, это невозможно, но хотя бы надо разрешить людям противостоять этому хотя бы. То есть, ибо, ой, чтобы дальше Это, я думаю, нельзя этих критиков тоже остановить. Как ты остановишь век интернета? Я-то выйду из этого эфира, но эфир-то будет. Не, критика, да, интернет, из-за, что у них нету сейчас способа, но в реальной жизни цара шайла лелор ду, пока у них власть, конечно. Как только власть упадёт, это будет, также будет падение власти ислама в нашей среде. Ну, власть, она всё равно рано или поздно меняется. Надо просто там собар хила, занять себя чуть, может, другим образованием. Вот ребята, я вчера утром слушал, и вообще, оцу берашна де, цецваьккхина со. Ребята вообще это, в ногу идут с этим. Система должна меняться. Система. Власть. Да, къамел деш хӀунда хезаш вац? Связь вон его выкидывает. Да не, я в дороге еду, по тайге еду. Ты смотри, ты там это, тигры шалалула. Чё? Уссурийский тигр. Золотое кольцо поменял. Всё, цхьа армян чу веана, о, хӀунда аьлла динарг нас русские геноцидили бохуш, цхьа хӀума дуьйцу цо. Буто даже уже цхьа шеца. 300 тысяч армян выселили бах, Советский Союз, цхьа хӀунда аьлла, ай, ай. Уьш наоборот, дон, самый тоьлла меттигашкахь ма бу уьш, чё он жалуется? Абхазия. Абхазии больше армян, чем абхазов. Но они возникли благодаря кубанские армяне. А? Бусалба армянаш бац. Армянаш хара, ара кхийсина бу, къол бусалба, грузинаш ара кхийсина, цига Ӏохуьйсуш Ӏаш ма бу уьш. То есть цхьа Советский Союз или Россия, Никогда не геноцидил армия. Вообще, от слова не то, что не геноцидил, гӀаскхиш как бы возродить ма ю церан пачхьалкх, церан и дӀа а баьхнаш. Азербайджан, туьркаш ара а кхиссина, Персигара и территори хьа а яьккхина, Турцигара кхин а цхьа дакъа хьа а яьккхина, цара из Персии переселить йина, оха ховшина, как бы и тысячи лет перерыв ю уьш цигахь боцуш. Иза снова уьш возобновить бина, оха ховшина, бина болу гӀаскхашна норш яц, хьовш цаьрга. И ма бахас, Тесла, цуьнан тешам бац, и ма бахас, они в душе благодарят Россию, то, что она им государство сделала. А тахана вайн Ӏехо гӀерташ ву и дон. Я от этого остерегаю наших. Не, им просто союзник уьш царна. В данный момент армяне нуждаются. Умом надо в союзе. Они оказались в кольце недружественных исламских этих государств. То есть им этот, ихняя поддержка, всё, она уже это, закрывается лавочка. Так им же надо. Тогда, Тесла, они в будущем опять должны пойти в союз с Россией, они и пойдут, потому что вокруг недружественный мир, цивилизации совсем, а он тут пришёл, вайн хьалха гӀаскхишна, гӀаскхиш бу-кх церан единственное спасение. Или рано, или поздно они опять тоже придут за помощью к России. ХӀунда аьлча кхечара церан цхьа а союз я ма яц. У них даже с евреями нету союза. Зурзук, армяне отлично понимают, что никакого будущего у России уже не будет. Цундела американцашца барт боьлхуш бу уьш. Цхьа свой будущее яц цигара. У России нету никакого будущего. Это понятно. У неё нюх хороший. Просто в том, что они знают, что всё уже, конец. Они прощупывают разные вещи. Кавказехь нохчаш и дин дӀа а теттина вай союзникаш хилахь, ну, вернее, дин дӀа а теттина вай у себя на уме вай хилахь, они могут нас рассматривать как неких союзников против этих мусульман или мусульманского окружения. То есть цигахь просто щупать деш бу уьш. Тесла, вот тогда почему у них нету союза с Израилем, а у Азербайджана есть союза с Израилем? Израиль ма яц бусулба? Отвечаю, отвечаю. Дело в том, что и геноцид дуй, тхо уггар чӀогӀа хьийзина нах дуй бохуш идея иза патентировать йина, жуьгташа шайна лелош бренд ю. И они не хотят делиться этим с армянами. Армяншна тоже они видят, они завидуют и тоже хотят шайн геноцид бренд яц. Иза хьалха а яьккхина, чтоб все признавали это, и тоже ходят, и тоже его показывают. Но они на положении второго места. Поэтому и уж первый метте хьалха ца бовлийта, чувствуя от них угрозу в этом, на патент на геноцид, цундела жуьгтий их, короче, давят постоянно, в том числе и помогая Азербайджану, не давая этот, в Конгрессе США это всё, проармянское что-то протаскивать. То есть конкурент бу уьш, цундела дуй. А вот этот патент на геноцид, он важный, да, он этот, вот это такой хороший бонус, да, для народа, чтобы иметь вот это геноцид дина тхуна и патент. Дира хьо, ты жертву себя выставляешь. Причём, ну, но это всё-таки зависит от того, а керахь хӀун ду, короче. Церан керахь Америка, поэтому они этот патент на 100% используют. А вайн пайда хир ярий, вайгахь хилча, признать йина геноцид патент? Вайн патент оьцуш яц, вайн тӀехь реально геноцид йина. То есть вай просто бакъдерг дийцича бовлуш бу. Вай цхьа а патенташ оьцуш яц, потому что над нами реально совершили геноцид. Не, цхьана признать йина, Израилин санна, вукхен санна, иштта вай цхьа будущем, тхуна цхьа геноцид йина, цхьана кехат. Вай геноцид признать ца йо, потому что вай уьш кефирш ю, уьш боькъамаш ю, уьш Делан мостагӀий бохуш, и арабский хрень царна лелаш болу дела. Хьан хӀунда еш ю хьуна геноцид? Шу талибанийн геноцид признать де еза, исламский фундаменталисташна геноцид признать де еза, ИГИЛ-ан геноцид йина аьлла признать де деза шиш, не будут никто тебе. Он черкесский геноцид признать йина украинцы. Вот недавно. Потому что эти ходят, А хӀинца Тесла, и черкешна йина бохуш дерг, и царна пайден хир дуй черкешна? ХӀун пайда хир бу царна оцу геноцид йина аьлла хӀуманах? При развале этой Русни они могут свою эту территорию попробовать государственность восстановить, потому что их в Турции 4-5 миллионов, в Израиле сильная очень черкесская община. Все черкесы смогут вернуться, да, это, на свою территорию, да? Не-не-не, все не вернутся, просто у них будет место, где они могут государственность иметь просто. Не, я имею в виду, кто захочет, он может вернуться, что геноцидный къомах. Это по-любому. Это по-любому. That one goes without saying, олу-кх, то есть без разговоров, это вообще деталь, не имеющая отношения. То есть вайна даккха дезар ду аьлла хета суна и кехат, от реки Сулак до границы с Кабардой. Зурзук, зурзук, вай бац, вай исламский радикалаш бу, 1500 маьждиг дина, хӀокху ма ИГИЛ-ехь, короче, не знаю, высший генералитет юкъе входить деш, французский учительши корч бохуш, Закаевс гула а беш, ислам нельзя из нашего сердца вытащить. 13 этих мулл Швеции гула а луш, короче, исламские проблемы решать деш. То есть мы пока заняты со всеми другими вещами, а какие ещё Сулак-мулак, короче. Мы тут за ислам мировой впряглись. Даджаллица тӀом беш бу вай за это. Мы не какой-то ерундой, типа чеченское государство, мы не занимаемся Сулаком. Не, не, мы же тут и занимаемся, объясняем. Мы же тем и заняты, так надо будет цхьа зим и радикалисташ юха а бойла, надо людям донести, что и патент в будущем вайгахь хилахь, и чӀогӀа дика хир ду. Иорданера нохчий цӀа берзо беза, Сирера нохчий цӀа берзо беза, Европернаш цӀа берзо беза, тӀаккха вайн латта ма дезий, тӀаккха вай тхан хахкаделла, вай 3 миллион цӀа дерзарх, вай тахана де в нынешних границах будущее тяжело будет. Поэтому надо говорить, что давайте чуть-чуть успокойтесь, национальный хӀума хьалхадаккха, и в будущем и патент яккха езар вай, и чтобы все чеченцы имели вернуть на свою историческую родину, в своих исторических границах, откуда там геноцид дина, иштта дӀасалаьхкина за 400 лет, иштта нохчашна, чтоб вай иштта объяснять деш ма дай, и кто-то возьмётся и будет это продвигать. Вай, не знаю, вай им объяснять деш дарий, но специально наводящий, хьоьга иштта дуьйцуш ма ву со, освещать дойтуш, чтобы ты правильно объяснил. Да, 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 радикалаш юкъа болу, радикалаш къурд алийта деза. И дин дуй, да, дӀабовла и дин, ма йийца, и вообще, короче, от слова совсем. Держите у себя в своём черепе всю эту арабскую тягомотину. Иштта, ну, арабскую цивилизацию, арабские обычаи Турции. Ничего, никакого у тебя не будет, потому что они сейчас контролируют умы большинства. На эту ситуацию надо переломить. Переломить её можно только с прямой конфронтацией с их идеологией. Чем мы заняты? К сожалению, как видишь, ресурсы у нас ограничены. Тесла, перегрузки чу дара техьа. Вирус Мамонт ю баху Телеграм чохь. Цундела ю бахара программаш. Хаза ца хезаш. Да. Ибрахим, что ты думаешь, будем мамонта мочить или нет? Голосуйте, кто хочет мамонта замочить. То Ибрахим. Мочили в своё время. Ты промолчу я. Зурзук, ты переименуй себя в Алана. Это гораздо больше, лучший бренд, чем Зурзук. Вы Аланчик, ладно. Да нет, зурзуки, они же ещё древнее, чем аланы. Аланаш, нет, 11 век, 11 век. Ю цара аланашна ешшега, а зурзуки ещё дальше, тысячи лет назад, 2000 лет назад. Ну, я. С 7 по 11 век аланы имели на Кавказе. Не, а зурзуки ещё глубже назад, на 2000, 3000 лет назад. Но зато у нас как бы зурзук, что много чего там говорить там не получится, а вот аланы там постоянно присутствуют во всех этих перипетиях, исторических. У нас соседей, персов, византийцев, то есть все про них говорят, поэтому это хорошее. Цундела ма ду, осетинаш Ӏовдал хета хьуна. Они примазались туда не просто так. Эти аланы просто лежали, цхьаммо трогать хьа ца оьцуш, как власть в 17-м году. И большевики, которые подобрали. И сан Ӏаш, вай кхуза ислам уллеча лелча, они взяли, подобрали это. На самом деле, это самое лучшее, что мы могли бы в данный момент, короче, взять. Потому что эти аланы постоянно там фигурируют. Вай цӀе а хуьлу алан, кстати. Айлан боху ду. Айлан. То есть княжеские или. Поскольку у нас система феодалов нету, все считают себя князьями, наверное, от этого это. Ну, видишь, когда я говорю, ну, опираясь на Дзурдзуки, вот эту теорию, то у меня определённые локации хуьлу понятные. И Грузия ю цуьнца йолу отношенеш суна, я думаю, надо будет их тоже восстановить. Цхьа конкретика хуьлу сан. Аланы аьлча хила, уже все это оспаривают, там уже непонятно. Не-не-не, дзурдзуки это всё ни о чём. А аланы как раз таки и территорию большую занимали, и постоянно этих картвелов спасали, постоянно там это, занимались этим. То есть всё же это воля. Я же тебе говорю, если б, извини меня, если б и дзурдзуки цхьа пайда болуш балехь, сегодня. Ты не считай их дураками. Нет, хьажа, дзурдзуки это пайда муха ца болу. Допустим, вариант Россия юхуш хилча, хӀокхахь Грузия ма ю тоже шен древняя история йолуш, уже под НАТО, под это, Грузийца дуьхьал союз уже сразу переключиться дича более пайдехь хир ма ю, это некъ бу баккха безаш, на Грузию дуьхьал чекхбаккха безаш. Кхетий, а аланы, маланы аьлча, это уже Россия агӀор хуьлу. Мне может тогда закрыться, эту сторону прекратить, а переключиться на через Грузию, кхетий. Ты, короче, незнание истории у тебя. Именно грузинаш бу. Аланский вождь шайн йоӀ яхийтина. Аланский вождь хьа а кхайкхина, цо от турков спасти бито. Аланаш хьа а баьхкина. У них там всё время в этой грузинской фигурирует, всё время спасающие их от турков, сельджуков, от персов, всё время фигурирует. Ну, сына Фарнаваза, это дзурдзуки же поставили на престол сына Фарнаваза, Саурмага. Это, там дзурдзуки тоже. Я не знаю, Фарнаваз, вообще-то говоря, это обычный этот персидский чиновник, который пришёл колонией, короче, руководить, прислали которого. Он никакой не этот, не царь вац, хӀума, там вообще не было никакого престола. Это разговоры, что там были какие-то цари, престолы, это придумки, это всё развалится к чёртовой матери. Хосройская династия, Хосрой, дом иранский, церан и династия, и потом цунах Багратиони хилла, потом цхьа герб придумали в Петербурге, чӀепиппар вовшахтоьхна. И всю эту историю сочинили. Цхьа а яц цигахь, там нам нечего опираться даже. Это миф, короче, который был просто-таки всунут в это дело. Этот цхьа бух болуш меттиг яц, церан пуьчаш нас вместе с ихним пуьчашем просто смоет. А вот аланы — это хорошее, короче, и ничто нам не мешает говорить, что сначала были зурзуки, потом стали аланами. Это разные названия, ничего в этом нету. Нет, если с одной стороны дзурдзуки, с другой стороны чеченцы и посередине аланы в этом промежутке историческом, то, конечно, эти аланы могли быть только чеченцы. А кто ещё? Но берриш бац там, это, черкеша а хилла цига дакъа лоцуш, я думаю, и сваны, и лезгины, то есть это аланы — это союз племён. Но, ну, основной формат конфедерации, федерации, он, в принципе, и в будущем нас ждёт такой же формат. Оцун и картвелский, оцун яхийтина йолу и яц, Русудани, и цо шен йоӀана, короче, цӀе тиллина Тамар, Тамар, Тамар. И вот эти, это наши имена. Та — это рука, Тамар — рука мужа, а Дагмар — это сердце мужа. Это нахские имена. Потом при подделке этой истории они, кстати, и она своим этим же, ненахой буй, так, именно аланаш, то есть нохчи буй, им обращалась, они обычно приходили и избавляли их вот от этих турских, арабских набегов. Коьрта хӀума тухуш хилла цара. А потом, этот, подделывая эту всю историю, придумали, что это царица Тамара ю. Какая царица, какая, где там вообще бабы командуют на Северном Кавказе? Это такого не было, никаких цариц там нет. И вот на арабском ду меца, на хибр ду меца, он тамар — это пальма означает, финиковая пальма, тамар. Так вот, и финиковый, из Библии йол, и финиковые пальмы цӀе ю, и цӀе ю женский, а подделка, и она превратилась в какую-то царицу Тамару в этом мифе. Это все, если ты разбирать будешь, там просто такие, это, там море вранья, просто море вот тут. Галиш царна дӀа ара кхехьа мегаш. Даже гӀазкхи курят в сторонке со своей придуманной там историей, короче. ДагайогӀуш, хьош ву со. Дин дӀадала хӀун дийр ду уьш хаза бара со, вай зударий ресторанаш чухула, дискотекаш чухула лелаш, къаьхьа дахар ма ду. И зударий бу, цхьа хӀума долуш, цу зударшка долуш тайпа вай гуш деш, шаьш нах ца хилар дац, харцонна тӀе а тевжина, харцо защищать еш, шаьш нах ца хилар. И хьаха а ца до, зударий дискотекаш чухула, ресторанаш чухула лела, важная проблема. Вай къам доханаг шадерг халонга дар зударш бахьана хилла, оказывается, шадерг. Дискотеке йолу лелаш бу бохуш болу зударий 90-х годашкахь, зударшна тӀехьа а лаьцна автобус чохь, постаьшка ма кхаьчна, дӀа а лаьцна, да, зударш кӀелхьара бохуш, цу гӀазкхаша охьаваьккхинарг йовне, цу гӀазкхаша тийса а луш, церан боьха цӀена а юьйцуш. ТӀе герш тӀехь езаш деш хила меттигаш ю. Цаьргара хьа а бохуш, ка а еш, цу гӀазкхашах тийса а луш хьа а бохуш, кӀелхьара беха бохуш, хӀора зударшна луьйш бу кхин эхь ца хеташ. Дискотекаш чухула лелаш хуьлу, оказывается, вай зударий. Йорш бацара цигахь, хӀорш бойда дӀабахнера, хӀара вайн тӀом баьккхина дерг а дина, хӀара суьйлий ю уьш, шеги. Вайн нохчийн чу баьржина тӀом. Стеги, иштта къамел дечара. Ца мо хӀун боху ду, как это выглядит? То есть они вопрос веры уже как бы, ну, как божественное происхождение этого всего, как бы, не божественное. Это, они, то есть, они говорят, да, это хрень, но эта хрень нам сейчас необходима. Без этой хрени всё будет плохо. Вот. И Бог. Хераш царна тасабелларш бу-кх ма-дарра дийцича. То есть мы знаем, что это всё туфта, но уберём эту туфту, то мы чёрт знает что, в кого превратимся. Вот цара иштта аларна новкъа ма дацара. Делахь аса со дитахь, аса дӀатасахь, со дӀаяьлла хӀума хир ву. Со нахана тӀехула волавелла лелар ву, со ара а вуьйш, зинаш деш, нах бойуш, къола деш. Со боьха хӀума хир ю соьх. Сан доьзалх хир ву, сан зудах тешам бац, соьх бац. Аьлла, иштта алахьара цара шайх жоп лахьара, нормально, новкъа дацара. ХӀокхара дика къоман хьалхара ло, ах, уже гена долу, нийса ца хуьлу уже. Къоман мах хадо. Цара иза иштта хьан ца олу цара, хьан ца ала, иштта бен цунах кхин кхетийла дац цунна. То есть иштта къамел деш волчо, иза цхьа мусульманин вац, он неверующий. Просто дов даьллаш, хӀума дара цигахь хаза бац, олий, яздела дац, цунна мел велара. Бусулбан юкъахь барт беш дӀаелла хаза бара шен юкъахь. Ай! Дилдал дуккха хӀума дац оццул. Шен хӀуъа дина, дерзадина, хьовзадина. Иштта шен тӀе ца озар дац дуккха хӀума. Сан сура ду-кх, 63-й ду ма суна, Ал-Мунафикъин олуш. Аса тӀехь и тхура дин чу вуш волу, и шиъ вас яра, некъаш дагахь ца лаьцна, суна цу шинах лаьцна ду ма, цу шина хьокъехь доцург ду, и сура-м точно. Муьлха? Муьлха сура? Хьайн муьлхачу хьолехь ца кхийтар? Цхьа Ал-Мунафикъун дара ма суна, 63-й. Мунафикъ нах бац уьш. Цо пайхамарна тӀе гӀур бу тӀаккха, пайхамарх тешаш бохуш, иштта хьалха хӀумаш лелийр бу цара, лелийр бу цара, нисдо дуьхьал бохуш. Иштта хуьлу кхо шух чу ма бехкина. Оскорблять ма де олу, ша ма да просто дийцина аьлча, просто перевод дан аьлча, дӀайоьшу хӀума оскорблять. Представь, со цхьа кино хьажа, суна хазахета, суна до того идеальный кино шедевр ю и, ахьа боху, допустим, хӀокху чохь любой чо цхьамма боху. Да, кхай хаза ма яцара яра. А вала, ахьа вуьйцу хаза ма яцара, дов долху со. Ахьа мо оскорблять ма е, хаза кино ю. Режиссер хӀумаш хӀунда дуьйцу? Иза ду кху хирнаг. Дана, де дика хуьлда. Я уже третий день слушаю песню, которую ты закинула на свой канал, где мужчина стоит в черкеске и в папахе. Просто обалденная песня. Вайна чу кхоссаш, кхузахь слушать дийр ма дара. Гордая одежда, стоит спиной чеченец, такой весь мужественный, и такая шикарная песня. И ас вай кху чуьра зударшна канал хьайиллина, цу тӀера хьаэццара ас иза. Я сама это слушаю с такой, и наполняюсь такой энергией. Я целый час вот так без передышки, она же и не останавливается. И она меня аж это свалила. Да, чувством, вот энергия благородства тебя наполняет, пока смотришь, слушаешь. Особенно мы же сейчас изголодались по чеченству. Кругом арабы. И сейчас такой тройной голод по чеченству. Да, бакъ, очень сильно не хватает чеченской энергии. Вот я 2 месяца назад увидела парня, чеченца, такой красивый весь, с бритой, без бороды. И мне аж хотелось спросить, можно я с тобой сфотографируюсь? Вот этот вот голод. Потому что, видишь, вот эти ходят, 18-летний дед, 25, как деды, вообще молодёжи нету. И вот я встретила молодого парня, хьалха, и такая ностальгия, вот в 90-е года, муха бан нохчий. И вот так я стою и думаю, сфотографировать, а потом думаю, ещё подумают, что сумасшедшая. Я не стала. Со хилла те хьуна гинарг? Со хилла те хьуна гинарг? Наверно. Я же в Грозный ездил сейчас на зимние каникулы. Сайн тӀахха, бритца дина дон, тӀахха сайн дон. О, 18 шо ду хьан, Журжук? А? 18 шо ду хьан там? Я выгляжу на все 35. Дзурдзук, без обид, но у тебя нету чеченской энергии. Я к тебе хорошо отношусь, кстати, но энергии чеченской в тебе нету, ни капли прям. Дела, тӀехьоьжуш бара хьуна суна оцу Грозна. Маршалла ду массаьрга ларам. Дзурдзукети, анафеме, предатель ца вира хьо церан? Хьоьга цхьа а цхьаъ ца хилла, хьан дог хилла цига, эх, де, кхузахь милкара вара те. ХӀу аьлча дӀалацинарг хӀун ду? Ой, дика ю хьан, Дзурдзук, дог цӀена дац, кӀезиг хьан галдаьлларг. Дика ойла а йолуш, буьйха дог ду хьан боху, ца дезара. Буьйха дог ду тов, да, валлахӀи, биллахӀи. Да, лелор вац аса буьйха дог хилча. Дзурдзук, ойла дика ю хьан, ойла дика ю хьан, но иногда тебя заносит не туда. И сагӀина хӀума луш хийла, и сайн цхьа хӀума, единственный, массанхьа олуш дисина цхьа хӀума ду соьгахь. СагӀина хӀума йолу даза кхечо луш хӀуна олуш, са хууш юххе нисвелча олах цхьа, да, хьан даго ма боху, къобалдойла сагӀа, ас сразу боху лаьа шуна. Цуьнан даг чохь долчун ма еза. ХӀун лаьа цуьнан даг чохь хӀун ду? Хьан диттина дог олий, полностью дика ду, тӀа де, шуьга да. Вот, нормально, дог ма дийца олий. Так что сагӀина луш йолу хӀума ша ерг даг дуьхьа ма хилийталаш. Къоман дуьхьа хилийта. ХӀара хӀума ас дийр ду хиъна, вистхир ма вацара со, къинтӀера довлалаш суна, Дела дас довлалаш, къинтӀера. А хӀун дина ахь, во? Ты всегда всё интересно рассказываешь. Я тебя вообще здесь караулю вечно. Система дӀайоьду со, юкъа а иккхина, палве. А нет, я просто сказала, и цо йина хазир, ещё там нохчий так танцует. Дана, закинь в марш, чтобы все видели, а то только на твоём канале. Такая прелесть. Я в Машу, где чат открытый, я там в блоке, я не могу закинуть. А, да? Скопируйте, а, чукъаса. Но я тоже здесь гость. У меня нет никаких поблажек. Нет, так-то закинуть можно. Я не знаю, почему меня там заблокировали. Форум чу хуьлуш, сам ца эшу. Видео действительно заряжает энергией такой, энергией предков, действительно. Вот пока смотришь, И хьо Дана олуш ерг, хьо суна лички чохь урс хьокхар дай, хӀара дай бохуш ерг ма ю хьо цхьа маца хенахь. О, не выдумывай, в жизни такое не слышала. Да, так ты у меня в личке есть. Ты меня путаешь. Урс хьокхар дай, Не-не-не-не. Не-не-не, это вообще, это никакого половоспитания относиться деш хӀума дац. И цхьа бедуинка ю, Дана яц хьуна, соьга а цхьа пал язъеш яра, и цхьа хӀара яра моьттуш ву-кх со и къамелаш деш. Яц, яц, Дана яц. Данас вообще шен лично на расстоянии расстрелять вийр ма ву, цунна цхьа а проблема ма яц, и хӀуманаш леладан. 100% хӀара яра боху ас хьоьга, суна дукха лички чу еана. 100% со яц, и суна хаьа, ас хьуна и ца язйина. Я если что-то писала, я там что-то спросить могла, пока ты историю какую-то рассказывал. Вот, ас цхьа момент упустить дича, ахь цхьа дуьйцучу хенахь. Я переспрашивала, бывало такое. Но ахь боху, ас в жизни язйина дац. Духовные люди никогда не угрожают, а Дана духовная. Да. Духовная. Кто меня знает, тот знает. Мне угрожать, это ладно, не буду. Угрожать-то уьш хьал дац соьга. Смотрите, опасно будет вам угрожать Дане. Если я что-то захочу, я и так без угроз это сделаю. Оцо муха бохура, я тебя морально уничтожу, бохура. Цуьнан дайн, там уничтожить. Да, да. Да никого не надо уничтожать. Человек сам себя своими мыслями убивает. С утра становится пессимист, и к вечеру уже как разряженная батарейка. Сам себя жрёт в течение дня. Да, правда. Самобичевание. Самобичевание. ЧӀогӀа токсичный хуьлу цхьаболу нах. Они мало того, что сами пессимисты, они ещё вокруг вот этот вот яд источают. И сами больше всего и страдают. Ну или и те, кто нечаянно вокруг ходит, тоже на 50%. Но большинство, они сами себя. Начинается с энергетики и заканчивается болезнями. Если б люди... Дика хуур дара и хӀума хьуний, Даниний, вот вы лучше, наверное, знаете. Вот есть люди, которые питаются вот этими чужими эмоциями, энергией, царах хӀу олу? Вампиры. Да. Если бы люди верили бы в психосоматику, ну, наверное, ещё нужно лет 10, чтобы все поверили, больных не было бы. Дана, ты веришь в психосоматику? Да, конечно. Верю, верю. А в нумерологию веришь? Ну, нумерология тоже имеет своё место быть. Вот. Да, в нумерологии тоже бывает своя магия, свои смыслы. Ну, более к оккультизму относится. Вот к обычным людям, которые берут энергию с верхних потоков, это не имеет отношения. Вот. Более к тёмным это имеет отношение. Чисто энергетические воздействия на людей, которые через верхний канал берут энергию. Вот. Никак не воздействуют. Ну, если такие люди, когда находятся у, вот таким образом, да, полностью жизнь человека переворачивается через таких людей. Я не поняла, в смысле нумерологии? Какого числа человек родился? Это? Ну, и это, и там бывает вот эта цифровая магия. Вот её понимают только люди, которые имеют отношение к магии, посвящённые в магию. То есть это человек не может просто, ну, вот там будет, конечно, дурить, там какую-то магию вытворять, но при этом он по башке получит, если он не будет посвящён в это. Ну, то есть у человека должен быть проводник в духовном мире, если он хочет заниматься нумерологией, понимать это, понимать символику. Ну и через всё это заниматься магией, да? Воздействовать на мир, матрицу перестраивать. Я тебе в личку не могу написать. Напиши мне что-нибудь. Цхьа хаттар дара сан примерно. Шуна хӀун аьлла хета аьлла. ХӀун Европехь и Лукойл лаьцна и хӀунда ю те хӀинца? Вроде санкцеш ю, и ца кхета со. Примерно шуна хӀун аьлла хета те? Йо, хаттар дара я, сан прерываться деш хезар. Против Лукойла только сделали санкции. Санкций не было, Лукойл. Только сделали. В прошлом году. ХӀунда аьлча иштта чекх мос волу, обычно иштта цхьана кӀиренчохь иштта чекх волу цо уллехула. Вроде юха а йина, юха хаза ши та йина, дӀа а хӀоттийна и заправка. Ца хаьа суна примерно, бахара сан. Санкци юкъахь яцара и Лукойл, хӀинца йина ю, в декабре, по-моему, в ноябре или декабре сделали санкции. Ай, акционерш бала. Акционерш бала, там хозяеваш. Если там какое-то акционерное общество, может, преобладающий часть из европейцы, может, или кто там, иштта хӀуманна дац те? Иштта российский лошади компания. Продукт тоже не российский берут, у других компаний, европейский берут. Они только продают. Ты шахид. لا تقل، لا تقل. الشهيد، لا الشهيد. И мила вара иза? لا تقل، ДӀа ма хьойзаниг вахта вуьту. Собар де, циц маьӀна дон, собар де. И шахидаш белла бу ма алалаш. Иза белла балахь дийна бу шуна, Далла гергахь дӀа а бахана, цу Дала кхаба а кхобуш, Ӏаш бу шуна и бохуш, хьалха ца кхетара со, хӀинца кхета волавелла-кх со. И цара вуьйцуш вай Дела, и КъутӀин ву. Оцу КъутӀина полностью финансирование елла царна тахана, гуш бу-кх вайна дӀа а левзина Ӏаш, и ма бай и шахидаш. Царна адвокат бу, царна демократи а мега, царна любой хӀума а мега. ХӀара гӀуллакх дӀа ма дидна, сразу царна кара герз дӀа а дина, уьш юхане хьачу а бохкуьйтур бу. Оцу нашида чохь буьйцуш хилла бу шахидаш хӀокху туркойн бу хилла-кх, оказывается. И хилла-кх цунна тӀехьа дӀалаьцна хилларг. И хилла-кх. ЦӀена Делан дуьхьа тӀом бина белларш дӀабоьхкина уьш белла бу на самом деле. И цара вуьйцуш вай Дела, и КъутӀин ву, оцу КъутӀино латтош бу и нах. И цара буьйцуш бу, и шахид йоккхуш тури, аш ден. Ма там ца нашида де. Я, талс о дика гуз долуш хила, ша дика. Кхийтар ши ас. Свободно микрофон ю. Шен луъчо шен луъург дуьйцур-кх аша. Буьйха мотт ца буй. Имрам, хьо тахана вистхуьлуш вац, ма таппал Ӏаш ву. Фридом, хӀун ду кхузахь? Керла хӀума элирий кхузахь? Керла хӀума хилирий? Хьан шина сахьтана араваьллера со. Мустанга маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим шен суьлхьа хьовзош Ӏадвича шу дара те? Суьлхьа хьовзош Ӏаш валахьара иза, хьетта зикар юкъа чӀог хьовзош ву те ма вон со. Берса, марша вогӀу, вистхила, вистхила. Свободный микрофон ю. Давай, чувала, вот сюда, я не знаю даже, о чём. Хьаннаш духи хуур ду-кх. Начинай. О чём-то ты должен начать. Жертва миллион усывается. Вахархой, марша вогӀу. Дерес, маршалла. Дика йолу шу массеран. Марша вогӀу. Де ша век могуш вуй. Хан йоккхуш аххоза. Вахархой. Кхузахь вуй хьо? Собар дайта. ХӀинца халифа хьан ма веана, тишна хир ю. Кхана йир ю тӀаккха. Это да, это точно. Пока халифа хьан валахь шайн къамел де аьлла, йира ас кхара вистхуьлуш ма бац уьш. Халифа хьан вала микро лур яц хьуна шуна. Хьалбуза ламаз дан бахана хир бу жамаӀат. Если можно, цхьа хьехар дийр дара ас. Вчера, пока слушала Машу, ну, вижу, человек эмоционально себя сжигает. Вот поэтому хочу вам посоветовать. Магний дуй в ампулах, магний лучше. Попейте магний 3 месяца, это вам на несколько лет хватит. То есть против стресса, внутренней агрессии. Иммунитет чӀогӀа укрепляется, шу нервную систему. 3 месяца попьёте, вас просто невозможно будет вывести на агрессию. Дела реза за информацию. Массала. Только в ампулах берите. Там одна ампула на день идёт. Его надо В таблетках, я не знаю, как работает. Сколько надо его? Надо пить его по одной ампуле в день. Чисто магний дуй, без лишних. Цо внутренний бывает, вот у человека внутри агрессия растёт. Вот это убирает, вот, и это вам помогает. И хочу всё остальное. И это вам помогает от внешней агрессии себя оградить. Например, да, с внешней стороны там что-то человек пытается вас вывести на агрессию, вы будете просто непоколебимы, вас невозможно будет сломать. Вот 3 месяца попьёте, вам это на 3 года хватит, этой дозы. Это можно прочитать рекомендации. Азим. Ну, в рекомендациях там, скорее всего, этого не будет. Вот я просто сама пила и от врача в интернете слышала, и на деле вижу, что это так работает. Она мне, наоборот, агрессию полную поднимет, так худа деза. Не поднимет, магний так не работает. Тишина и мёртвые с косами стоят. Если даю а тем все молчат. Хорошо. Эта тема будет посвящена молчанию, самому мудрому методу поведения или, ну, давайте промолчим. Молчание золото, а мы все старатели, как в песне поётся. Ибрагим, наверное, занят. Передачу готовит сегодня, да? Да, да, но обычно у него импровизация, так что. Бокча, вистхила, бокча. Молчание. Цхьа вистхилча, массо уже къамел дан волавелла кхуза. Все молчат. Оживить эфир. Все обиделись. Никто разговаривать не хочет. В чате завелись мёртвые души, да? Леха, хьавала, всех къамел де, де, а то труба лоьцуш бохуш, аркхесар бу шу, къамел де. Цхьа тема ю, да, и вай цӀа хьажи цӀа бахана нах бац. Иш, шаьш хьажи цӀа бахханчуьра цара цӀахь болчарна хьажал дуьхку. Цхьа кхин дош олура цара цунах, собар дела. Умрат дуьхку олу цара, хӀун олу, и примерно. Цхьа накъост ву, цунна хьажи цӀа вахана, но цунна ваша велла, хьалха велла цунна. Дала гечдойла цунна. И хӀун, цо хӀинца шен велла вешина, хьажийла дихкина ваха вахана. Эцци цхьа непонятный хӀума ду-кх и сказка. Так, кто в курсе? По хьажи, по исламу. Иштта аса хӀуманна тӀехула иштта. Исра нисдала, сайн хьажи цӀахь хилла вац, цо иштта цхьа, ну, непоняткаш хилла-кх сайн. Непонятки в каком смысле? Что именно не понял? Ну, и хьажи цӀа вахар мас вообще признать деш хӀама ма даций, а так вуш, и таг хьажи цӀа вахана веана, хьажал дихкана ши. Но хьажи цӀахь хилла воцуш, уже цхьа 10-15 шо хьалха велла ши вешина, хьажал дихкана олу цара иштта, тӀаккха хӀинца цара иза, и цунна велла ваша, и цу хьажи цӀахь хилла сен чот хилла-кх и, суна ца хаьа примерно. Хьо вешан доцу-м, хьайна довза ца доцу-м, хьо вешан воцу-м, тӀаккха хьуна и предмет для обсуждения интересно хӀума ду, цхьа ящик чу охьадиллина, Ӏад хӀума ца дитахь. Ой, цхьа логика хила ма езий хӀуманна, логика. Со, например, хьажи цӀа вахана вац, хӀун деш луш хӀуллакх суна тӀаккха, хьажал дихкилла долуш хӀуллакх со иштта хилча. Ну, цара аьлла ма аьлла, в исламе нет логики аьлла. Цу тӀехь бакъ ву, и нийса баха. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Вай цӀахь и хьажи цӀера деана, и Замзам хи дукха духкуш. И ма хьажи цӀера дуй ма ца хи, бакъдерг аьлча. ТӀаккха цӀахь, цхьацца цу хьажи цӀера цу Замзам цхьа тӀадам буй, и ахь цӀахь хьайдо колодец хилийла и, суна, ахь цу чу божийначохь, и тӀадам, цу колодец чохь мел долу хи, Замзам хила баха. Иштта ларе вай кхочур дацара, я вай кхочуьйтур дацара. Сих катоьхха бизнес надо открыть. Экология. Оттуда вот качать, заливать даже бачокаш. Замзам я. Вистхилахь. ХӀа, кхин ала хӀума дац примерно сайн цхьа иштта нийса делла сайн наблюдать дийна вайчара юкъахь иштта. ХӀума дара и примерно. Фантастический хи хилча тӀаккха вай нахана дарба дан. Декъа деза адамаш тӀаккха. Ракаш, ца ракаш, нах болезнь шош бу форт, пускай лечится, хи тӀадам дӀа тӀе а тухуш, стабильно. Иштта волшебно и делахь. Со ала гӀертарг-м, цӀахь берш, синнах теша-кх уьш аьлла бахара аса. Алкоголь тӀе мега. Алкоголь мега. Алкоголь? Да, тӀе мега, Замзам. Дарбан хилийта. Экспериментом хир яра и техча. ТӀаккха, чӀогӀа интересно ду-кх иза. И Замзам оццул дарбане хилча, кхин дика хилча, и на месте хьалдолуш долу тӀаккха и жительш цигахь Ӏаш болу, и Замзам употреблять деш, церан мехкахь хьалдолуш ду уьш, уьш тӀаккха дика хила ца беза уьш, цхьа развитый хила ца беза уьш, цхьа цамгарш йоцуш, цхьа мел долу хӀума дика хила ца деза церан, на месте Ӏаш болчеран. Волшебный хила безаш бу, волшебный. Волшебникаш буй, цхьа палочка ца оьшу. По щучьему велению аьлла, по хотению аьлла, дика хила безаш бара-кх уьш вечно молодой. Иза доцца вара, вара аьлча, хӀинца а вуй, потому что поработай, по районам ездить ему приходится. Цига шайца цига цхьа хаза шийла долуш, хӀара цхьа шо ду бац. Нах хӀунда шен балхара, вернее, из поездок цӀа веанчу хенахь шен балхахь, он стилаш чӀогӀа омолаживающий эффект долуш хила боху цига нах аьлча. Къанбелла зударий шабаш цига дӀабахана бахара суна. Людям хочется верить в разные вещи. Разные свойства йолуш хиш ду вайн оха дуьнен тӀехь, но дӀа ма мелли молодой вохуш, вайна гинар дац оха дуьнен тӀе цхьанний ду моьттуш вац вай, да, да. Разные минералаш царна богатый долуш хиш ду вайн. Лечебный, шен хууш ду шуна, цаца дарбан хиш. Но иштта волчебный хин дац, цхьа адам тӀе тоьхуш тхуна. Колодеца и хуьлуш, и дӀахьамаьлча фантастически дика хуьлуш. Видишь, люди поверили. Къамбел зударий аьлча, я не всех имею в виду, ну, Если Коран написаны такие смешные вещи, но я не хочу это говорить. Тоже же Коран напишет смешные вещи. Поэтому верить. Да, вайн шариат хӀотта гӀертарг ма ву, в Коране смешные вещи бохуш. Со времён Алана Чумака и Кашпировского ничего не изменилось, короче. Мелха дӀаяьлла уже. 40, 30. 30 сов шо дӀадаьлла, за 30 лет ничего не изменилось. Алан Чумак хьан чу а волий, телевизор чу мазаш, хиш хьалха ваха а дохкий, цунна хьалха ваха а ховший, Ӏовдал нах санна, цу телевизор чу а буьйхалой Ӏарх нах. ХӀун деш ара? Сеанс еш вух чохь ду тхо бохуш, дац уьш. Ва, и нах ма гӀалле, цхьана хӀуманах тешаш ма бац уьш. Когда идёт массовая пропаганда, да, ты хочешь этого, не хочешь, чердак дӀа ма йиди цхьа. Мне вот интересны эти кувшины, кабы чохь, которые висят. Что в них хранится? У меня такое подозрение, что там магия, колдовство дышит, вот кувшин ещё. Делал такую магию, чтобы синош той у людей, они были в таком, в подвешенном состоянии, чтобы держались крепко. Если там что-то, какой-то магия была бы, они сами использовали бы эту магию. Так что ничего там нету. А с чего ты решил, что они не практикуют магию? Они ещё как практикуют? У них она самая развитая. Дана, хьан бехк бу ша бек? Вот чё, Ӏаш йолу, ты нас не лечишь, вот, цац. Чакры лечи, вот, поправляться, вот. Берс, хьан деш дуьйлон, чакры ца кхушайон. Виртуальный магия йолуш цхьа а вац хӀокху чу вогӀуш, дац, виртуальный пространство, цхьа магия хууш, цхьа чу ваьлча дац. Цифровой мир. Авало веза Алан Чумак дагохь, и вар как раз виртуальное пространство, телевизор чу. Оха кеш хьалха хӀиттош дагохь. Иза кхе цхьа бахьий. Цхьа вацарах чу а веана, цхьана цхьаьна тӀе вахара со, цо кхечунна тӀе хьажийра со, короче, иштта цхьана растох бух карийра шен бохуш, шен лелийна магия бух цигахь карийра шен бохуш, дац, баккъал тешаш вара, воккха стаг ву вроде. Жима бер дац, и дац. Цхьа лелийна хӀуманаш дарий, цхьа хӀуманаш лелийнийрий шен, цхьа иштта воьдуш растох лелийначун бух тӀекхечирий шен бохуш, ди. Яр интересно. С детства иштта цхьа хир бу-кх иштта, чохь мел верг тешаш хилча, иштта с детства цхьа внушаемый хир бу-кх нах цхьа. Дукха бу-кх вай иштта нах цхьаьна тӀе боьлхуш, бохург тӀе боьлхуш. Цхьа магех тешаш, цхьа дарбанех тешаш, цхьа. Ну, цхьа просто. Россияца, оцу Россияца, хьуна дагадогӀу хир ду, цара чӀогӀа разный психологический, массо а агӀор нахана тӀе белхаш ма дина. Именно и телевизор чу вахийша, шо белхаш дина нах, адаман сознание шуй, то есть подсознание, полностью адаман сознание чохь, именно иштта и бала чу а йоьттуш дац, цара лелийна что уж нахана эксперимент, уж не только хӀинца, это волшебно, нах уж тӀеху, тӀеху беш, массово нах тӀеху беш. ХӀинца эксперимент шуна, я реально. И Чумак, и Мумак, и Шайл Паль юй. Нахана тӀе использовать дина, вайн тӀе мощно, именно мощно использовать дина терроризм ю, чисто мировой. Цхьа шеко йолуш. И жамаӀат чу ваххабизм ю аьлла, къаьлла вайн коча тесна. И шен мел йолу перевод, и шен мел гӀазкхишна яра. Вай маттахь ма яцара уьш цхьаъ. Ас кхера пресса еш, ас дуккха а кера эца дац хьалха. Ну, лет 10 примерно иштта. Цу хенахь дара любой цхьа издание хьаэцчи, цхьа последний страница тӀехь цхьа рекламаш хилар кхера. И целый цхьа лист хилар кхера. Магия, приворот, отворот, вуьнах дина, муьнах дина, телефонаш йолуш, ша эггара. Белый маг, чёрный маг, это, нах лохотрон тӀе ховшийна, вот это такой степени. Ца дон. И именно, и разного рода йолу организацияш, разные спецслужбы, и разные на шай-шай интерес в мире. Дукха нахана хӀинца именно используется. И ша мел йолу, ближневосточный яллан йолу, ша мел йолу движение бусалба нах бу гӀовш летташ. Ша берш. И ша мел йолу хилла йолу цига, и розовый, и цветной, и бохуш хилла, и ша мел йолу революцияш, и перевороташ цига. Иза Египте тӀом ца бохуш, диссарий муха, мила вара и президент, дӀавоккхуш, хьалхавоттуш, дӀавоккхуш, хьалхавоттуш. ДӀа палка егийра цара, дӀа юккъана. Ша берш бу и именно, и идеология юй, хӀинца, например, хӀинца украинский циголе хӀу ю. Чисто фашизм. Фашизм ю бу. ХӀинца и идеология юй именно. Мосту агӀор, керста нах агӀор, мосту агӀор, и террористская организация ю, подпольно болбеш миллиардами. Ахча шу тухуш. ХӀора шайх бу бохуш чари. ТӀаккха шайхаш бу уьш, иштта тӀехьаьжча, вай, ай. ХӀунда минехь динарг бац дера, шу дуьнен тӀехь хьозарчашна представить, да, кема дина, 280 миллион долларов ши, 500 миллион долларов ши. Шу бассейнаш царна цхьа хьо деши хӀумаш я. И нах бу. Ерш Ӏовдалш вахкаш дац. Сан чу хача кхайкхош. Попали лелош, иштта хӀумаш лелош, лелош мировой терроризм. И юха, юха, иза охьайна, юха йийца, йийца, уьш иза еза вайн бохуш, а ша Ӏовдалш вай юха юьйцуш. Ну, царна хьалха болчара-м копейка оьцуш ма юй. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Уьш цхьа Индийский океан улле шен вижина уьш хуьлу хахханца, цхьа вара цхьа гӀо дукха доьхка дехка, и яккха вет. Иштта болх беш бу и нах. Вайн тӀехь деш дерг Россияно, оха дуьнен цхьана адаман деш дац. Цхьана адаман ша немцош йийр ю ма. Вай вообще харц хьалхийта, именно Россия. Вай кхин бала бан а бац оха дуьнен тӀехь Россия кочара яьккхина бен, вай даккха лууш дала. Ца хаьа суна. КхидӀа нету, и цӀа кочара яьлча бен, хьан хӀумма цигахь дац управление, ца управление дош, просто хазкхета хьалхаваьлла, аьлла бакъдерг да. Цо лелош йолу манипуляцияш и нахана тӀе. И сознание, и хӀума ду метта ало деш дерг нехан именно демократическим путём. Полностью демократическим путём. Иначе кхин выход дац цу хӀуманна, хӀунда аьлча хьо декъа дин дӀадаккха варца, иза воккха иштта боьха развал лаьтташ вай къам. Вай вообще харцахьа девр ду. Дала тӀе ма дойтийла. Тахана, например, чисто демократически ду, и политически, мосту агӀора 24 часа. Шига ма яло дуьхьал оцу гӀазкхийн пропаганда а еш, сильнейшим образом. Хьан первенный журналист бен, я хӀу а бен хьалуш, интервьюш церан дӀа а хьалуш, не боль. Шаьш тахана действительность дан лууш балахь. Россия йоьжначу гӀуллакх хир ду, Россия, и Россия маца вуш ца хаьа, цхьаьна тахана дӀадолийнарг, 10 шо даьлча, может, гӀуллакх долуш, гӀуллакх хир долуш, нисло леза. А шо дӀадаьлча долийча гӀолехь ду тахана долийнарг. Ца хаьа суна, дашан ловга де. Дон, иштта хила деза аьлла хета суна. Россия ю, и хазнех санна чӀогӀа мостагӀа ю. Ца хаьа суна, шуна ю яц, суна ма ю. Страшно. Кхин хила йиш а йоцуш. Уьш цу чохь мел ю, никогда в жизни цхьа а дин а доккхур дац, да цхьа а хӀума а дийр дац вообще. Я цхьанна цхьа а дош а дац. Шен лулахочун хьа а вен, йитта, йитта, охьаллина, дӀа а вигина, кагвина. И бехк боций хууш хилча, дӀавахана цунна тӀе а витина, хӀе, хьан вайтан, аьлла. И аьлларг вообще харцахь воккху. Цундела и нах цкъа тӀера ца бохий. Первую цель и ю. Освободить землю. И политика держать еза. Шен народ еза, шен пачхьалкх еза, шен хӀума деза, хьал болчу нах. И бац суна. Цул тӀаьхьа постепенно там сделаются. Время покажет. Но первый вег вуй, цуьнан сапог хьал тӀе ца йолий, у тебя слова нет. Нийса боху ваша, суна хета иштта. И Россияца вай будущее ца гу суна. Ца вала, кхидӀа хӀума да, дац. И палка егош, ша ег. ХӀинца иштта и суфизм. Им, суна новкъа деш шен лаахь ламаз де, шен ца лаахь да а ма де, там мне плевать. Сан бала бац, нехан даг чу лоруш лела, я сан даг чу лоруш ца лела цхьа, я соьга хоьттуш ахь ламаз дина, никогда жизни ца гӀаьттина соьга. Никогда цхьана Нохчийчохь кхиъна хӀуш я. Почему-то кхузахь веача и хӀумаш юьйцуш. Цигахь дац и хӀумаш, хьо бусалба вуй, ваций, хӀинца а ца хилла. Хьо бусалба валахь, ну, хӀун яхьа динг, мин яхьа динг, таких слов не было. Россия ю и шадерг лелош ерг. Цуьнан тӀера цкъа ницкъ дӀа ца боккхий, дан хӀума дан а дац. ХӀуъа а дина, мухха а ца хаьа суна дийцина, аьлла, Ӏедале дийцина, хьо дуьненан шайн дийца аьтто болчара дийцина. Вай хуьлу вай баш тӀаккха. Интернет чу дийца дезаш ца, интернет чу дийцина, кхин дан хӀума дац. Ну, ас вуш дӀаберш буй церан гӀуллакх хилийта. Чтобы юхахьаьжча дуй, оцу гӀуллакхана хьахьаьжча кхин нах ма буй, шорта гулбелла, свобода еш йой боху. Ма хьоьга. Ца суна шу хӀун политика лело гӀерташ. Дам иштта дуй, тхан. Кхин выход яц, и хьакхарчий са дӀа ца йоху. Эре яц, цхьаъ яц. Цхьаъ дин ца йоккху, цхьана да, цхьана метте. Юха ша метта чу балтаьтта яра дин дӀадалар ма дац. Ахнаци ма яц кхуза, эхан, тысячный процент секундаш кхин 10 шо даьлча а хир яц. Свобода цӀа добиться ца йо. Вай ас кхин буй гӀаккхалца лаглаьцна, дуьйш ца тӀера дӀайовлал, дӀа ца йогӀу. А Кавказ ма йийци, шаьш йоцчу Кавказчу лаьттанаш никогда жизни несбыточный мечташ. Хьан хилли уьш, цкъа кхин тӀаьхьа тӀебогӀучарна а яц уьш, дерриг дуьнено вай признать дина, охьахаадеш ду и инзаре фантастический хӀума. И лаьттанаш вуьту хьа а йохуьйтур яц цхьана дас. Украина йоккхийти цхьаммо. Суна ца шу. Ца оьшуш долу хӀуманаш вокруг да около ца хьийзош дуй, оьшуш долу хӀума хьалха доккху. И двигаться дан дезар-кх вай. Сильно. Дела дӀа а йогӀур ю-кх. Вай законно, вайн да, дерриг шорта хьал ду вай, вай Нохчийчохь. Хаза нехан санна чӀогӀа. Дика меттиг а ю, хаза меттиг а ю. Йоккха дукха дац вай. Уьш шаьш хьабогӀур бу. Нохчий тхо а дитахьа хьайца. ТӀаккха мы порешим, вай хӀун дан деза. Иштта ду и нийса. Цхьа кавказча ца юьйцу. Я цхьаъ кавказец, цхьаъ ду, яккхахь юха а йоций хуур ма ду. Охьа чу а йохуш. Зачистка шаьш дӀакхуьлуш, наха бойуш, тӀемаш деш. Кавказ са го цигахь яккхалахь, Нохчийчу яккхий массара. Цхьа а гӀолехь. Кавказ шаьш хьатекхар ю хьуна, нохчий бохуш. Хьан кхоьллинчу Делан дуьхьа дита тхо шайца бохуш. Нийса боху, кӀант. ЧӀогӀа нийса ду. Цхьа шен кертахь порядок еза. Хьуна, тахана, нисдина хӀума а доцуш, я дӀахӀоттийна Ӏедал доцуш, я юьхькӀам болуш хӀума а доцуш, оккупированный вешан государство а йолуш лелаш ду вай. Тахана вайх мила вешар ву вай Кавказе йитчи, дац? ХӀун дан юьйцу вообще, зачем это говорить? Хьайн государство дӀанисйина а йоцуш, хьайн хӀума нисдина а доцуш, хьо мичча гӀиртичи а хьоьх вешар волуш стаг вац цигахь. Цхьаммо а ву хьо муьхкам хир болуш бац цигахь. Ну, тахана иштта го иза, могуш царна кхечу агӀо го те, тӀаккха ойла йо ахь, делахь кхечу агӀо гуш балахь, и шайн гуш дерг вайна хоуьйтур дацара те, тӀаккха цхьа бух лоху ахьа цу хӀуманна, иштта тӀаккха могуш и Кавказ хир, шар хир дар, ваша хир дар. Ну, цхьа хӀума ца кара ду хьуна, хьайн хьан ца хир. Может, действительно, со санна волчунна ца хууш а хир ду иза, дац. Иза а хир дар, ну, цара объяснить дича, может, тӀехкхуьур дар, может, хуур дар иза. Ну, факт ю-кх иза, дац, хьайн нисдина хӀума а доцуш, а Кавказ, за Кавказ, ты, как ты можешь отвечать? Цхьана а, цхьа фундамент ца го-кх цу хӀуманна. Суна хьала Россия кхуккхерахь хуьлийла, не только Кавказ, но и хӀуманаш дан. Нету у тебя никакого шанса никогда. Хьо ца хаьа суна России дӀа а президент вац ца ваха. Наха харжа, вала хьайнехе. Детский мечта шу. ХӀу цу хлеще декъе ду вайн хӀинца. ХӀинца бакъайра а дӀа тӀейогӀуьйтур ма юй. Иштта шайн Российн дарбел болу. Мигрантами тхентта санна араболу кхин герз хуьлуш дац никогда жизни. Оцу герзаца а тоьхна, оха дуьненна ю бохуш волу пачхьалкх эшна Ӏохайша, яхана юха а церга йиъ лелха, мудаккиш. Са яла, нех яла. Мел ду пайда боцуш, дуьхьа ду вай, дӀахьо инзаре хӀума представить а, охьа хиъна, на минутку, просто ойла йича, йо, Раббана, везан Дела, вай. ХӀара хӀо бала хӀунда бу те яккха волу? ХӀара хӀун ду те, да? И дӀа ца йоху, и хьакхарчий. ХӀуъа дина, муха аьлла, цхьаъ а дин, а миллионе кху чӀогӀа тысячами жа дийцча, хьо цӀера хьо нах вези цу цӀахь бу иштта понятие йолуш шен. Нах бац вала Ӏовдал. Нахана тахана хӀунда шен, ша дуьйцучу хӀуманах дош хетийта а лууш нах буй, чисто политика цхьа давить надо, плотно. Дин дуьйцуш анти вуй, шен плотно цуьнга дин дуьйцуш, и ву шен полный специалист. Пускай, хьалха иштта чётко, я йоьчу хӀокху легӀа яхана. Кхуза бекъа а луш дӀа а ихна вай. Этого не надо вообще, наоборот, хьагулбала дезаш болу. Контр, дагадогӀу хир ду хьуна, чохь болчарна дагадогӀу хир ду. Иза Муцураевс первый том дӀабаьллачу хенахь, Иерусалим хьайоккхур ю бохуш зулам яра кхо оьцуш. ТӀаккха мел ваг къемат де, цхьа кураллаш дага а йина, цхьа къемат де кегийра кхин цхьа. ХӀара дийр ду и, Кавказия, там, Кавказский общий, шариӀат варйийр ю, цхьа хӀумаш, дукха хӀумаш кегийра кхин цхьа. Кегийна хӀинца, ткъе хӀун яхь дина шу дӀа а делли, и хӀумаш кегийна ша верг пророссийский ву тахана, цхьа а вац уьш, и хӀума дуьйцуш бац уьш, важа хьайоккхур яра, хьайоккхур яра, бохуш бац уьш. ТӀаккха хӀинца тахана а церан бераш хьалакхии, эца, Украинехь бу уьш, дехьа бу уьш. Мы Кавказ завоюем, мы там, короче, къемат де сделаем, опять юхане вай коча бахкаш, юхане и вай коча тосуш, и муьжги, юха вайца оьхьаз бохуш, вуьшта оьхьаз бевлча, бевлла бацара уьш. Юха оьхьаз бахуш. Шаьш деш делахь дайш дац, догӀий, Ӏаддитий дац и, ю кийга а ца деш дац, а дай гайтийш дац, 21-й век дац, хьан автоматах, хьан гранатомётах цецвер волуш стаг а вац тахана деш дина. И кхечу агӀор беш бу, информационно беш бу, и тохна дац кхечу агӀор, хьан маж дӀа а хецна, мекх дӀа а деш хьо араваьлча, ца нислуш дац, хуьлуш дац иза. Иза буквально, Зурзекега бохуш волуш ву со. Хьажа, Ставрополь ю вара, йоккха меттиг ю вара. ХӀокхахь хӀун ца деза? ХӀун ца деза? Шайга радикал ю хӀокхахь дац. Хьо, короче, и мажош йина дац, и мехаш дӀа а деш, лачкъош ву, гӀуттуш ву, кхидерг деш ву, ша дерг борш мел доцург деш а ву, и ца деза вай хӀокхахь дац, я мэрехь ца деза, префектурехь ца деза, хӀинцалц, шен дӀакхоьхьуш, дӀа а кхоьхьуш, шайн агӀонаш йолуш хӀокху Ставрополе хьалакхиийна нах бу вай, бакъдина нах бу, шайн бух болуш. А хӀинца данный момент хьайх уццул чӀагӀделла вай, ца деза вай. Цхьана а меттехь дезаш дац, хьо мичча вахча а дац. Цхьа отвращение ю хьуна, дац. ХӀунда ду иза? ХӀунда ду иза? Хьо селхана адамаллица царна лелаш вара хьо, а тахана, хьо, случайно бусулба хили хьо, тӀаккха и мел долу хӀумах ца везаш ву хьо, тӀаккха шайн хӀуманна тӀе гӀерташ го хьо царна, чам боцуш велла го хьо царна, борш воцуш велла го хьо, ца деза царна и хӀума. ТӀаккха и цхьа бух хила ца беза иза хӀуманна. Цхьа агӀо хила ца еза. ХӀун сехьа лера хӀуманна тӀедахка деза вай юха, а? Селхана иштта дара иза, 25 лет, 30 лет дӀадели вай, кхин хийцаделла хӀума а дац, хӀорш шай, как всегда, дац, Кавказ хьайоккхуш боруш, Иерусалим хьайоккхуш боруш, хӀокхаьрга ца деш хӀума а дац, массанхьа дӀахӀоттабеш шарӀа доруш, хӀокхера дац, ша верг а, и дуьйцуш верг а, и бохуш верг а, шайга эца копур кести, и доьшнаш а дууш, Ӏаш боруш, церан копейка тӀе а хевшина дац, цхьа умный хила. Шайн бераш цаьрга хьалакхиа дойтуш ду хӀара. тхоьгара бераш дӀадаьххерий, я тхоьца нийса ву яцарий. Цхьа хӀума юци ма йина, бусулба дин дуй ду, ахьли сунна дуй ду, хьалаца бара, чекхвала, гӀарчӀари, чекхвала. ТӀаккха хьо до адамалла тӀехӀоьттина, вахчалла ду-кх иза адамалла. Хьо а вала чекх иштта, хьайн адамалле тӀехь. ТӀаккха хӀума любой хӀума хьалаьцча, дац, пайда боцча а ца доккхуш, чекхдаьхча, хьан долуш дац иза, дац, хазалла дикалла гайтча. Цхьа даккхий Ӏилманаш ма ца веза цигахь, профессор хила ма ца веза цигахь, академик обязательно вац цигахь, цхьа простой нормативаш ю-кх уьш адамийн. Иштта боху суна. Да, хьакхе пятачок ю, хьакхе пятачок. Цу хуьрске пятачоке шен хрюкать дойтуш, ца цуьнан хьа а лаьцна, ара ца тосси цу тӀера. Кхин мичахь тӀе оьшуш дац цунна кхаьрна. Эл да а дац. Дин дӀайоккху, хӀунда цхьа а хӀума ца йоккху цхьаммо. Ша ма-хиллара хуьлу кхин а чӀогӀа усилиться деш хир ду. Первый шаг этому стабильно, ду, 24 часа хает Россию в мире, мос метта шайга далучу агӀор интернет чохь. ДӀа а кхайкхаш. Полностью цара мел лелийнарг ша де дӀа чу кхуьйсуш ду, сецуш долчу вообще. И мир ца хаьа суна, и нах хьан тӀеберзитина, дӀаберзитина, хьалакхийсабалийтина, и дӀагина, цхьана йохар хӀун ду аьлла. Действительно, Нохчийчу ялийта лууш бала. Телеграм чу ца Ӏаш. Закаев вара и нах примерно, да, цара жамаӀат чуьйцахь, цара вирнаш дуьйцахь боху ас. Медийный бойла, медийный бохуш. Бе яц царна журналист хьала дуьйцу цара. ДӀагайта дезаш ду, уже надо, уже нахана гайта дезаш ду, уже гайта дезаш, всё. Видеть надо. Это уже есть. Церан кхин хӀума дац, цхьа съезд я бе яц царна, аса Ӏоховша, къамел деш, иштта дӀагайта дезаш ду. Привлечь хьадуьйлу, чуьра хьабаха нах дуй, оцу мутт юкъера хьабаха нах. В первую очередь демократия. И да а дац. Динаш вай аьлла дуьйлу, цунах дукха яккхий гӀовгӀанаш хир йолуш ю вай цӀахь, вплоть до вай гӀовшах леташ. Ша и дан гӀерташ вай дац. Нах, бац хӀинца хьалха лерира, аьлча, хӀай вай аьлча, совцар болуш. Нахе а ду, ерз, ахча. Каттан, каттан нах. О, баьржар бу. Демократи царна баьржар бац. Цигахь уже вай массо а задействован ву. Ша век вайна хӀун деза харжа. Дерриг дуьненна хьалха. Оцунна стремиться дан деза уггар хьалха. Нормально шен цӀа вахалучо. Эм, хьол юхар юй, кеглур юй, кусками дӀаер юй, и хьуна елча, ца елча, разница яц, уьш слабый болу момент использовать дича. Уьш мишта бухар буй ца хаьа, уьш буха боху дуккха ю, ца боху. Уьш ма бохар цӀе, просто уьш вай кочара бойлча. Шайн ма луъу кхидӀа хуьлу Ӏар уьш. Я вообще хила а ма хуьлу Ӏар уьш. Какая разница? Главное, а момент упустить ца еш, гӀуллакх дахьа, и гӀуллакх хьо дахьа а, чекхдала гӀуллакх цунах хӀума була, и ду фантастически кхасум. Демократия, но ши время покажет, ши дин кхидолу ша йолу устойчив вайна юкъе мел йолу. Вайна юкъе дин дӀадаккха вай йолчу инзаре яккхий проблема шу лаьтташ. Цетта нах вовшийн нуьцкъа йититан чӀир, и къаьхьа байина, дӀакхиллан, хьакхиллан, чу хилча дӀакхиллан. Зударш тӀе куьйгаш кхуьйхьуш. И сацлахьара, вообще, не знаю, куда смотрите. Вай демократия юй, дӀахеца мегар яц. Цунца вай дуккха а хӀума вай къомах цӀандийр ду. Дуьненна хьалха. Ни къайла а до догий. Хьо дуьненна хьалха. ТӀаккха вай кӀалум гӀир дац цхьанний. Полный терроризм дӀаер ю. Ша хӀума дӀаер ю. Потихоньку. Ер яц сразу волшебно. Но потихоньку дӀанислур ду шен гӀуллакх Дала мукъалахь. Юкъе цхьа часть хьа а лаьцна, хӀара дӀадахана, Хьо я дин дӀадахка дисса болуш лаьттача дахила, хьо къаьстта вай, хьо цхьана шалгу тохтугӀур ву цхьа, хьо тӀехвала, хьуна а тӀетухур ю. Иштта бу хӀинца нах. Цхьа особенно. Жимма паргӀато яла дуй, хьенаш хьал бакъ кийча. Хьо кхуза дин дуьйцуш лаьттача дӀа а хӀоьттина ву мекъи. Проблема шо нах ца дуьйцу первый и. Контр, хӀинца ахьа дуьйцуш а и. Ткъа чӀогӀа интересно дуй хӀума, хӀинца ахьа развитый нах болчу. Интересно, бо, оцу дерг боху, оцу вай дахкийту. Оцу тӀе именно да, да, дахкийту. Интересно. ХӀинца, сайн сай даг чохь дерг ду, сайн лаьаш дерг. ТӀаккха хӀинца, хьажа хӀинца, хӀинца, и антитеррор ву, иза бусулба дина дуьхьал ваьлла, цунна юххехь кхин нах бу. Иза антитерроре и дӀаса а тоьттуьйтуш, и хӀума дӀаса а тоьттуьйтур долуш, и хӀун дина хила деза, и Делера муха хир ду иза, чтоб как-то доказать. Никакого значения не имеет, и уже вокруг да около къамел ду, уже ли, и ду вай дуьйцург. Вот это, вахархо, вайшинна гӀуллакх долуш хӀума дац иза. Хьуьлла шен специалист ву дин дуьйцуш. Лога, антитеррор волуш. Мощно шен ша мел долу, кхо дуьнен мел долу хӀума гӀуллакх. Не только дин, древняя цивилизация, гунахь динарш. Пускай, вот, парень. И вокруг да, и хӀунда дина цо, дӀа хӀунда доккху, и хӀунда бохуш дерг дац вай гӀуллакхахь, кхин проблема шу яккхий. Цо ша дуьйцу а ду, ша дийца дезарг дийца а дуьйцуш Ӏаш ву. И дика лара. ТӀаккха и цундела бара аса ма и уццул Дала кхоьллина и дин хилча, уццул цӀена а хилча, антитерроре санна болу нахе и муха кегадойтур ду, и хӀунда кегабош ду иза. Дала ша кхоьллина бакъдолу дин а хилча, дац, бакъдолу дин Дала кегадойтур ду, хӀун кегадайтина. Но и цхьа баккха демократи. А и демократи адамалла ю иза, и адамалле тӀе иза-м ца кегайойту Дала. Иза ма ю чекхйолуш миччанхьа, муьлхачу адамашна хьалха, муьлхачу нахана хьалха чекхйолу иза. А хӀокхеран динна обязательно доказать дан дезаш а ду, тӀаккха и уцо а, вукхо а нийса дац бохуш а бу, Дала ша кхоьллина долу дин иштта дӀай-схьа кхуьссуьйтур ду иза. А? Оццул наивный ду вай? И цу хӀуманна тӀехь. Дера кхуьссуьйтур дац. Я кхиссийтина а ма дац. Факт ю-кх иза, соьга хаьттича. Цхьа а хӀума кхуьссур яц, цкъа вайниг ког дӀабаккхалц. И цуьнан дӀабаьлла моментехь вай гӀуш дӀаса ца кхиссийта Ӏаш вай. И первая задача. Дин догӀа время покажет. Шен нормально хаза Ӏедал хӀоттийна, дуьненан цхьа гӀо а хилла. И тул доккха ловзар совгӀат дуьнен тӀехь дан а ма дац вай. Динаш. И хьуна и кхоьллинчеран кхузахь бу, эццахь ламазаш, мархаш, эццахь бу, бӀабаха, бита, церковш ю. Индуисташ, буддисташ кхуза йоцуш ву ю. Хьажа кхин. Ӏаш бу кхара нах, иштта вай а Ӏалур ма ду. Этим надо двигать, паргӀат, хьан нах тахана, хьо хьан ламаз деш, хьо хьан ламаз де, ваца тӀе а веана, хьуна тӀе шед ца етташ. Хьан витан, всё. Иза ду кхузахь дерг. Хьо ламаз дан ваханарг, и догӀу церковь, цхьа а бац, цу нехан уьш шайн цига боьлху, балха боьлху, хьо нахана Ӏаш бу, нах шайн паргӀат жизнь уьш. Шайн Делах теша, теша ца теша, шен лаахь Иисусах ца теша. Яра санна долу иштта дуй, хӀара гӀиллакхаш бу внутренний. ХӀара кухня гӀиллакхаш ца дуьйцу, хӀара законное устройство гӀиллакхаш вай, внутренний долу вай, центр ду вай. ХӀара управленческий система государственная. Не всё тут, конечно, он мягко, но вай юкъе, и хӀума юкъе ца дала, да, вай вовш, хӀума ца гӀа, хӀу дийр ду, там, ван бу кхин, не дай бог, дин дӀадаккха, хьо иштта, хала ма бу вай цхьа. И Ӏедал хӀума пашатнуца дӀа вукхара кхочуш лелах, уьш бун, вукхара тӀехӀиттина, теттина къинаш ю, вукхара ца гӀаьс хӀума вариш, ца вариш, ворхӀ ма бу йо, шен герш доьттина, нохчий бу лелаш, Россия гӀора. Теттина нах тӀе вонаш ди. Яккхий проблемаш йолуш къам ду вай, хаза нехан санна чу. ГӀаз керст нахана хӀинца иштта, такхера жизненно иштта хуьлу иштта, муха эр ду, христианский мире ду хас, например, суна кху вара хуьлу ца хаьа. Вай мире, вай цхьа, вай мире йолуш нах ду вай, вай яц. Вай цхьа особый мир ю вай. Хьан юкъа чекхдер дара. Хьан юкъа чекхдолий. Вай къомаца чӀогӀа хала ду. Вай къам цхьана куьйга пиренги, вукху куьйга шед латтош ду, и гӀарт ду, и наггахь тӀахь шед гӀо хазича. Ребята, вуьшта нормально бӀаьрг тухуш, и латто деш къам ду, дӀахецча, мегаш дац цунна, вай видео. Охо, дӀавала. Иза хӀинца а хир дара хьуна, и маьждигаш кхуьйсур дара хьуна, сразу и гӀуллакх кхийсина тӀе дӀайохуьйтур ю хьуна. Иштта дӀабуьйлабелча, юхаберзийра. ХӀинца къайлахь ду, тӀе хиджабаш йоху. Эш мезар суна, эр метача. Тахана факт ю иза признавать деш дерг, и адамал бохуш дерг ду вай, эцу адамаллин тӀехь нийсо хуьлий хаьа вайна, маслаӀат хуьлий хаьа, гӀазкхиш юкъехь валахь, копа кест юккъехь валахь, тӀаккха и шайн хӀума, цул хӀума, хьалаьцна и дин, и цхьа а вац цу тӀегӀерташ, ну, шаьш ма бу уьш, цуьнан хазалла ца гойтуш берш, цуьнан дикалла ца гойтуш берш, цаьрга и ма леладе бохуш мила ву? ХӀан, хӀинца сан государство ю, сан государство ца боху иза, ма леладелаш. Ну, любой дин леладе боху, цу тӀехь выезжать ма де боху, и хьалха ма детта боху, сан государство иштта боху. Хьайн леладе, хьан, вай, хьоьга ма леладе бохуш, цхьа а вац иза. Ну, факт дац, хӀинца копар кест юккъе а дахана, вукхарна юккъе а дахана, вукхарна юккъе а дахана, хӀан-хӀа, и сайниг бохуш, хьо араваьлча дац, хьо цхьанне а агӀо дохуш дац, иза цхьа а агӀо яц, и шайн агӀо юш бу и нах. Ма кегаде хӀинца царна юкъехь, хьайн чохь леладе хӀинца. Хьайна, хьайн хӀума оьгӀаз ма даккхийта цхьанне деге, ма даккхийта, чам боццуш ма даккхийта иза. И ма дийцийта, юха ма кегадайта иза. Хьайн хӀума гайтчарна вожуш ву, хӀинца суна сайн хӀума гайта хала дац-кх суна. Сайн адамалла гайта, тӀаккха и сайн государстве царна дохуш долу хӀума, сайн конституци суна дӀагайта, дӀадийца хала дац-кх суна. Новкъа дац, хӀунда аьлча, сан менталитет царна дохуш ду-кх и. Сан пачхьалкхехь дерг а, сан конституцис дерг а, Ӏедал эр ду-кх вай, сан Ӏедал царна дохуш ду-кх иза. И хӀума тӀаккха суна хала а дац и лело. Суна мегаш а ду и. А суна довза а ца девзаш долу хӀума со лело волавелча, суна хӀун юьхькам хир бу? Я хьанна хилла и юьхькам? Я муха хир бу и? ТӀаккха и хьайна эцу хьалха хьайна девзаш дерг дац, и муха далахь, дӀалеладе хьоьга, ма леладе бохуш цхьа а ма вац. Я хӀу Европе ма леладе бохуш дер яц. ДӀалеладе, просто цӀена хила, нийса хила, навязывать ма де хьайн хӀума. ХӀан-хӀа, и уггар чӀогӀа ду ма бахьа. Уццул чӀогӀа доций хьуна хаа ма хоуьйту иза, селхана тохана хаа ма хаийтина иза. Так что обычный хьайн адам, хьайн, хьо ву, хьо тахана бусалба динехь вуй, хьо лардехьа иза. Вай цу тӀера иштта цхьа галла а ца вуьйш, къеста а ца къеш, и дац, и хаза дуй, и дика дуй, дӀагайта хьоьга, ма гайта ма ца боху цхьамме дас, цуьнан хазалла, дика. Ну, иза навязывать дан оьшуш ма дац, и цхьанне вай вара да ву, демократаш бу уьш, вай государстве хьалакхуьуш бу уьш, нохчийн мохк бу вай, вай ма ца дахана цхьанне кӀетӀе, римлянаш кӀетӀе дахана вай, Ӏарбой кӀетӀе дахана вай. Тхо демократаш ду, тхо аро маш лело деза бохуш, цхьанне дахана ма дац вай, цхьанне хӀума ма ца бехха вай, делахь нах Дала кхоьллина бу, шайн хӀума ду-кх царна лелош дерг аьлла, гӀаттийна дац вай. А, все времена. Цхьанне навязывать хӀума дина ма дац вай. ТӀаккха хӀинца тахана хьан керта а баьхкина, ахьа лелош дерг хӀума доцург ду, хьо йишица иштта хила везаш вац, шицица иштта хила везаш вац, хьо хьайн лулахь иштта хила везаш ву хьо бохуша, хьайн догара тысячелетиями хьадохуш долу хӀума хьо вахь кегво, и тӀевеана ву хьуна и таг дац, хьан вахь кегвош хилча хьуна, далахь, и нийса далахь, неприятно ду хьуна, ахь противостояние ара йолу хьай, тахана ца ялахь, кхана ма йолу и ара. ТӀаккха и оьший те и хӀумаш кебо? Дера ца оьшу соьга хаьттича, дац. Каждый чо шена нийса хеташ дерг дац. ДӀалелийча хьан долуш ду-кх и, навязывать ца деш, цхьанне дена хӀара иштта хила дезий, хьо хӀара дуй, цхьа оьгӀаз бовлий, чам боццуш бовлий, цхьа нах хуьлий, цхьа къемат де хуьлий, дац, хьо собар де, собар де, иштта хьо санна кхоьллина ма дуй адам. И индийц валахь, и китайц валахь, и хьакхарчий уьш елахь, Дала кхоьллина ю-кх и хьакхарчий, и иблис Дала кхоьллина ду, шайтӀа Дала кхоьллина ду, хьан юкъаметтиг латтийча хьан ца волу хьо цу ма тӀехь. Хьо Делах тешаш хилча, тӀаккха признать дан ца деза, ша дерг Дала кхоьллина долу хӀума. Цхьа обязательно цхьа хӀума, цхьа академик хила ма ца веза эс тӀехь. Ой, и дин дӀадохку бохуш, и дуьйцу вай, дашо дала боху ас. Вай жима свободно довлий цунах хьажал, хӀинца ас и сразу кхета ву оцу темах каждый, хьажал, хӀинца сразу кхета ву цунах. Ца дезаш берш, вообще ца дезаш нах бу, и инзаре боьха ваххабизм езаш нах бу, и суфизм кхо тоба ю сразу. Оцу кхаамо Дала нана хьайолуьйтур ма ю. Вай хӀинца нахехь герш ду, балхахь бу, ахчанаш ду. Вай, тӀаккха оцу юккъе кхаанна а барт хир болуш бац. Барт хин дерг хӀун ду, цкъа демократи раса хьахӀоттайо, а цо Ӏедал хӀотто. Ӏедал вац хьан дан дезаш ду деш дерг, вуй по закону. Хьажал, эй нах, уьш, оцу дуьненна а мегаш дезаш дерг магадезаш ду бохуш, дӀа а кхайкхадеш. ТӀаккха ю цигахь результат. Вай яккхий проблемаш йолуш къам ду. Валлахи, биллахи ду. Вай хаа ма хаьа, вай, Шамилаш, вай ца йийцар, вай дерг, вайгахь долу хьал дика. Кхо тоба юккъера екъа аьлла, вовшах ма ву. Иштта, съезд лахьара, дойнаш ду теттан дӀадерзо дезаш. Хьалха хӀинца примерно боху ас, паччахь, ладно, тай хӀума дӀадерзо хьалха нах ма беза тахана. Йоккха движение ма ю вай къоман, вай шун де ма ветта, пшт, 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 дӀахӀуттар ю. И демократи елахь, и еша хьаьрваьлла, и ца хилча ца мегаш бохуш дац аса, ну, пока выход дац иза бен. Динаш царна мегар доцург гуш ду. ХӀилла-кхуллакх дӀахьаха деш а Дала тохар ду. О, дӀаяккха нохчалла хӀунех-минех динга. Ва иза шуна хӀума схьа а мегаш ца хилча, шен да ватаг. И шадерг цхьана чу а долуш мегаш дерг дало мегаш дац вай къоман тӀе хьан дуьйлийша, яра хьо ховшен дӀа, хьан шен луъург леладайша. Хьала меттахваьллачо Ӏедал там сам разберётся. Хьо дерриг дуьненна гӀала хӀоттина ду. ТӀаккха вайна юкъе проблема шорта решать делор ю по закону Россигара, вайна мел дин долу ву а даккхалур ду. Дуккха а хӀуманашна кхиамаш хир бу. Хир бац юккъера цхьа тема ю цхьа. Жизни и кхочуш а хир яц. И кхочуш хьаьжниг сразу гибель ю. Сразу хӀуманаш хуьлуш ма дац, сказочно ма дац, ма хетта Ӏохийна. Шин кхаа ша къамел деш нах хӀуьллуш дина оцу вай, хьан тӀехь хӀуьттуш. Такому системе надо прийти время, иштта время, и система а хӀоттайой. Сих ца луш. В первую очередь хьан латта ду, хьан буйнахь хила дезаш. Полна вай къоман буйнахь, вай хоржур ма дуй, вайн тахана со а гӀур ву, хьо а гӀур ву, вай цу замане довлахь дийна виснарг кхаж таса шена. Цу кехат Ӏо яздина хир ду, кхунна хӀун еза. Давай, выбирай. И ду дош. Шен бу бандит, шен воле. Бела чу бу, ши закон дер ду, хила ма деза, хьо еш, хьун кара ца йоккхича. Мила хьан ву йийца вуш. И бандитский жизнь ца дӀа ца йоккхий вай? Бесполезно. Дела да, бесполезно. Надо чӀогӀа заняться политикой. Ой, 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 закай, ой, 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 ахир гӀо гӀал боцуш болу нахана ма кара боцуш къамел дан саг. Куй, эци, ламай, Муса, ца хаьа, хӀорш баша ца беш, вай сан йиш бара, и тӀинтӀолгаш. Бе яц царна, любой хӀума дӀадийца мегар, гуш ма буй, нахе дуьйцуш. Да люди смотрят, ага, во. Иштта ду хӀуманаш. Иштта дӀайоло еза и хӀума, уже политика ю, дӀайоло еза. ХӀунда дан хьожуш нах ма бу иштта потихоньку, аша хӀун леладо. Нах хьабахкийта беза. Вайн, вай долчу, вайн хьан марза болчу. Просто как подписчик. Им сун сам интерес яц, цуьнан подписчик твои, цуьнан хаза хьекъаллах и. Я цуьнан умственный доцу хаза хьекъал цо суна хаза. Никакой интерес для меня это не имеет. Цунна в первую очередь, шен мохк, шен болу нах вай сплотиться дар. Вай гӀуллакх дар. Хьайн паргӀат, хьайн цӀа ваха, хьайн цӀахь, хьо санна хьан лулахо, хьан махко ца хаьа суна хьан гергара нах, чуьра нах. Кху дуьненна мел ю нах, етташ шайн каяьллачара ахчанаш дохуш, шош Мерседесаший, Камриш вахкаш. Болу нах дийр ду гӀуллакх. Ткъа иза санна болу нах а Хьалха мила ваккха веза боху. Бен вац, любой хьалха ваьлларг, шен таро йолу, шен дийца хууш верг хьалха ваьлла вуй, цунна тӀаьхьа вай тӀаьхьахӀиттича. Цуьнан аз дуй, цуьнан дӀогахь дуьйцуш долу хӀума дуй, юха дийцира. ХӀара интернет пространство далахь, аренца далахь, на улице боху ду сан, любой меттехь. И цуьнан аз ду, и цигахь дуьйцуш долу, вай дуьйцург. Хьалха милла валар бен дац шуна. Хьалха ваьлла просто и паргӀато яккха лууш, действительно, до конца дӀаваха лууш волу законный кӀант хилча. Именно и дешна мел долу хӀума чекхдаьккхина вацахь, ну ша лелош дерг хӀун ду хууш, нахаца лела а, дийца а хууш волу саг вуй и хилча. Шен действительно, шен чуьрчухь ма лазар, шен чуьрчухь дог лазар ду-кх и, шен цу махкахь дог лазар, шен цӀахь волу саг, кхин вен гергара саг. Вот. Такой же простой, как и мы должны. Цхьа святой догу Георгий хила везаш ма вац и. Мен хила везаш вац, оха дуьненна мел долу хӀума, оха дуьненна мел долу хӀума цхьанне хаа ца хаьа. Наха. Шорта наха хаза гӀо дийр ду. Кхузахь бу шорта хӀума хууш наха инзаре буьйха законна хьекъалш долуш. Язде, грамотно, деша, ва масийтта меттанаш хууш, эхь ди. ХӀокху цхьа вон яздина историш древний, эхь ди хууш. ТӀаккха цара а гӀо дийр ду. И первый тӀом выиграть беча, народ йолу дела выиграть бира вай. Теттан митингаш, миччахь меттехь белахь митингаш еш, ва, мохь хьоькхуш, арабовла. И дара вай первый козырь, вай динна наци юй, вай наци и требовать яра. Делан къинхетамца кӀелхьардевлара. ХӀинца наци яц, 30-ех саг ву. ХӀокху цхьаммо яздина: «Делахь хир бац хьо иштта кхин вист ца хуьлуш, соьга къайлаха яздеш ахь, хьо а, со а кхуза чу хьа а вогӀуш вист хуьлуш. Хьайн дагара, сайн дагара хоуьйтуш. Хьо нормально вист хилла кӀант велахь-м хир ду. Хьо ца хаьа суна къайла а ваьлла, хьо ахь-м хир дац, соьга яздинарг боху аса». Цхьа язйо боху, цхьа хӀума шуьйцуш хир ю, цхьа беран дац хьо. ХӀун ю те ахь лелош ерг? Къайла язъеш. Йо, цхьа ахьа цхьа къонах ю бохуш, вай, вал, хьавола, метте хьавола. Хьавола, вист хила. Хьоьга ма хьан кертара хӀума е, Дела дама. Дера хир дац хьуна хьо санна йолу хӀуманаш, уьш мел ю, цхьа а хӀума, и-м хаьа суна. ХӀуттут. Вайн цхьа сверхъяч бац, вайн разница яц, бакъ ду, хӀинца вовшийн юкъехь. Юсуп вара, мила вара кху де, хьажа, Юсуп вара, мила вара. Хьо цхьа понятие йолуш саг ву йо, вообще, хьо путаг ву, хьо. Хьо метте чу хаза хьан вист а хуьлуш, Дела, хьайна иштта хета, суна хӀара иштта го. ХӀун дича бакъахь хир ду хьо, дагадогӀуш, хьо хӀинца а кхуза цхьа бер ву санна яздеш хьаш ву. Кхуза чохь вист хила вай. Хьо расстрелять вийр вац хьуна кхузахь. Кхузахь ваха бисча бац. Кхузахь хьо санна, со санна чу баьхкина нах бу, цу вен нах санна. Кхузахь волу хьала хьайн дег. ХӀара угли тӀехьа хӀоьттина. Бер санна ду хьуна суна. Аса воккхаве хьавеаш дӀа а эр ду хьуна бохуш, бер хилар кхуьра уьдуш. И тайпа ца йийш. Мистахана, вайн юкъахь делла. Заблокировать, ша заблокировать вина, къади ду боху, ца, суна вист хир вара ша бохуш вара. Дела, хьайна дукха, ас хьо заблокировать ца вина, соьга и полномочияш хьо чохь яц. Со просто хьо чу а вохуш вист хуьлуш кӀант ву. Маьрша, обычный, простой парень. Хьайн далахь хаза нормально кху чохь хьо вист хуьлуш валахь, ца, ас ма кху чохь денна цхьа тоьхна дац, кху чохь атта блокировать ца во саг, ткъа генара ойхьаз ца ваьлча. ХӀунда вина, хьо дӀахезаш валахь, хезаш волчух тера ду. Инчун хӀу хир ду-кх. Иштта, цу хӀуманна тӀехь, цхьа муха эр ду иза, цхьа хьайна гинарг, хьайна гуш дерг дийца атта хуьлу хӀуманна тӀехь. ХӀинца, тахана, дика вон Ӏоттало вай, дика вон Ӏоттаделча, вовшийн юкъехь дуьйцуш хуьлу вай, я Ӏелам долу нахана тӀедоьлху вай, иштта йистеххьара, хӀокху хӀуманна иштта цхьа агӀо гайтахьара. ТӀаккха и хьажал олий дац, бусалба динехь иштта ду, иштта ду аьлча. Вай хӀан-хӀа ма ца олу цигахь. ТӀаккха и дин чӀогӀа лору вай. И муьлха дин далахь, ларам беш ду вай иза дин. ТӀаккха иза динехь иштта ду аьлча, хӀан, ца волу вай. ТӀаккха иза дин тӀехь купить до вай. Делахь суна ма ца хетий ала йиш ца хуьлу хьан эццехь. И динехь иштта ду, бусулба динехь иштта ду, иштта хила деза, олий раз аьлла, хадама динехь, всё. Хьан цигахь тӀаккха хьо, ну, эр ду иза, дуьхьал хьуна цхьана а гӀо ца нисло хьан, эццехь ду бах иза, и всё. ТӀаккха хӀинца хьан окху дуьненан хӀуманна тӀехь хьан, хьуна гина гуш долу хӀума цхьа нийса хеташ ду хьуна и хӀума. Ну, иза бусулба динехь иштта ду хьуна аьлча, всё, хеташ ду-кх хьан и, дац, хьан мерш вай йой яц-кх эцу хӀуманна тӀехь. Хьо ты даже спорить не можешь, и кхидерг дан йиш яц хьан, важа а дан йиш яц хьан, ткъа иштта и вай дайша хьан ца баьхкина иштта, бусулба динехь иштта ду, всё, хана, кхин къамел ма делахь бохуш дац. ТӀаккха дика ду олий, ларам бан беза динца олий, тап олий, Ӏатӏаш ду вай, тӀаккха тахана иштта дац иза, хӀинца тахана хьо молланаш тӀе воьду, хьайн дика, вон хӀума къаст, вай цаьрга бусулба динехь иштта ду олий, хьан шайла марша ваха гӀап олий, ваха каг ца йо цара. ТӀаккха и цхьа простой хӀумаш дац те, адамал бохуш долу хӀума дӀадолуш ду хьоьга, дӀадоккхуш ду хьоьга. ТӀаккха и вай хӀинца государство ю вай, адам ю цигахь, ша дерг ду цигахь, хьан луча а къасто йиш ю, и бусулба вуй ваций ца бохуш, я хьо иштта вуй ваций ца бохуш, эца конституци ю, Ӏедал дон дӀахӀоьттина дац, эца Ӏедал царна йистехь йиш ю, хӀинца олу вай, чу Ӏедал царна, чу конституци царна чӀир екъа йиш ма яц олу. Дера ю кхо борш волу ара а валий, екъа а йийкий, дӀа а декъий иза дац, юхане эца Ӏедална тӀе а волий, аса дӀа а деккха, иштта а дара, сан иштта а дара алий, дӀагӀо хьан эца под суд гӀо, кхидерг де, хьо и бакъдерг дезаш волахь, и бакъдерг лелош волахь. Хьоьга ма де аьлла иза, вай государствехь догӀуш дац иза аьлла хьоьга иза, ну, хьайна и лууш далахь, дан а дан я, юхане Ӏедална тӀе а волий, дӀа хьан йист яккха, гражданин хила эца хӀуманна тӀехь. Адамал хила эца хӀуманна тӀехь. Кхин цхьа а проблема юй цигахь? Я ма яц и проблемаш. Хьо ма вуй лелочу хьоьга. Ахь гайта ма дезий. Хьайн хӀума чӀира а йоькъуьйтур яций, хӀара а хир даций, важа а хир даций, хӀунех динарг хир даций. Вай ахь дан а дан я, эца Ӏедална хьалха жоп хӀун хьоьга ма леладе аларх. Хьо вац хьайн корта а болуш, хьайн хьекъал долуш вац хьо. Хьайн лела а лелий, юха жоп хӀун эца Ӏедална. Кхин цхьа а проблема юй цигахь? Яц. Ларам хир буй хьан? Бу дера. Хьо чу воьллинчохь хир бу хьан ларам. Хьо мичча вахча а хир бу, хьан бераша а даккхийдийр ду хьоьх, дац? Хьо хьайн хӀуманна тӀехь чекхваьллий дера. Са простой хӀумаш ду уьш соьга хаьттича. Ну, факт и простой далахь а, лелош дац уьш, тӀаккха цу хӀуманах дезаш а дац вай, цхьа сложный хӀуманна тӀе а гӀерта вай, тӀаккха и цхьа сложный хӀумаш решать дан а гӀерта вай, уццул хьекъал дацара вайгахь, уццул развитие дацара вай, и сложный хӀумаш леладала. Цхьа элементарно хьайн хьалха дерг. ХӀуманна хьо тӀехкхуьуш хилча, доккха дац иза. Хьуна дӀахӀоьттина ю, сан государство ю, цуьнан конституци ю, цунах тӀехвер вац со боху ас, тӀехваьлча жоп лур ду боху ас. Нормально дац и тӀаккха? Со тӀехваьлла валахь, жоп делчахьана ца волу со и цунах? Дера волу. Ну, хӀокху дуьненна хьалха дӀагайта сан конституци ю-кх иза. И сан конституци хилча, и хӀун ду иза? Ӏедал ду-кх иза. Сан Ӏедал ду-кх иза. Сан наха выбрать дина, сан наха бала а белла, цӀий а Ӏанийна, сан Ӏедал ду-кх и дӀахӀоттийна. Ларам беш вуй я ас гойтуш ду-кх хӀокху дуьненна, и гайта араваьлла а ву со, тӀаккха и гойтур долуш ву со, тӀаккха и ас цу юккъера хӀума сайгара далийташ дац, жоп делчахьана ца волу со. Массарна хьалха. Цхьа трагедия ма яц и. Суна иштта боху и хӀума. Де дика хуьлда шун массаре. Демократи ма боху аша, демократи дика ю, хӀара ду бохуш. Демократи, суна хьахетарехь, цхьана кепара дика хӀума яц, потому что почти хӀуманах демократи милла дарже вало. Милла и хир йолу суьйле, мукъа къом хир йолу. Муха демократи вай? Айн хетарг боху. Дика юм цхьаммо ма ца боху. Хьан боху, овлаьхъ ду, и ангел ду. Ну, хьой, сой санна болу, вай санна болу нах бу хӀинца, вай къомах, вай хьайн ма гӀан, вай гӀиллакх пустой, вай юкъа лаьтта. Хьо Ӏедал деача, хӀинца ер вай цӀахь доцу, кхидӀа дерг. Ва хӀун яздина вовшах летта вай, ва иштта дуккха хӀуманаш диллина-кх вайна юкъе даккхий. Вай санна болу нахана юкъе цхьа паргӀато яьлла, цхьа выбораш йолуш, цхьа система ца йича, демократи дика ю, дика ю, демократи ойла ю боху дац. Дика хӀокху дуьнен тӀехь хьо шадерг стопроцентно дика долуш, хьуна хӀума кара а ца до. Нету такого. Всё равно цхьа изъян ю. Цундела вай ма хуьлу. Покажи лучше демократ что-нибудь. Хьан гӀерта дика демократ. В современном понимании демократии боху ас, я гӀерта суна, ас, ша моя демократия, вой, ма ца баха ас, нах бохург, дика дац, вон дац. Ша, в современном понятии демократии дика ю ца ас. Демократия яц, закон, что Варадейши хилла йолу демократия, цхьа вовшах кхечу, иза ша ду, цхьа тайпанаш вовшах кхечу. Амма цхьа современном западном мире боху демократия, нийса хета суна цхьанна кепара. Узаконенный, цхьа узаконенный рабовладельческий строй ю-кх хӀинца лаьа демократия, например, в той же Европе лаьа иза. Сравнить е, нагӀос. Цхьа допускать дан ца мега вай иза, и западный, и дерг, важа дерг дац, царна и западныйна, и Азина, и дӀо Европина, массарна, царна хаа а хаале, вай хилла ю-кх и демократия, вай Ӏийна ду-кх, вай вара, де Ӏийна ву. ТӀаккха хӀинца вайгара хьаэцна хилар иза, хьаэцна, и хилийта гӀерташ бохкуш бу уьш, церан воккха ца хуьлу иза хӀуманна тӀехь. Ну, вайна гена хӀума дац-кх иза. Вай вешан хӀума ду иза, тӀаккха вайна мелла юххе ду иза, тӀе а лоцу вай иза, тӀаккха цхьаммо вайна, иза Европо, я Западо вайна пихатте оьшуш дац-кх цхьа а демократи, цхьа а хӀума. Вайна и оьшуш а дац, вай вешан агӀо йолуш бух болуш нах ма дай вай, вайна зачем нам надо, и зачем нам надо кому-то, иштта бахьанаш вай. Хьакхари Европа йолу демократи ю-кх ахча хьаьнгахь ю дукханиг, вот и вукху даражехь, и ю-кх хьакхари демократи. Ахь путать еш хир ю Россия, Запад, путать еш хир ю ахь. Дера яц аса мара путать еш. Иштта дац, например, возьми ту же Россия Европу. Дерг дукха ахча дуьйцуш дерг. Со ца йийца Россия, Россия бала бац цхьана кепара. Кто больше вложится, боху ас, в эту предвыборную госпитале, король веда госпитале. Обычный простой стаг цу госпитале веда, шен лечение йоккху цо. Даже король ведча, до футболисташ бедча, цу обычный нах беда цу цхьана госпитале. А вай цӀахь хӀума дац иштта. Хьуна гиний? Кена, со цхьана кепара хьо къийсаш вац, ша дерг дуй. Кстати, просто король госпиталь ведар ма яц суна хетарехь. Ой, главный наг до, обычный простой стаг, муха ала ас хьоьга, цун мах бар дац, цун жизнь, цун ценить яр дац иза, простой нах ма бий главныйнаш, народ ма юй. Лохчу агӀор го, например, на боху иштта. А вдруг более кхиа мега. Демократия стопроцентный ангел долуш ца боху аса, просто динца а вай дуьстича, вай хьоьжуш хаьа вайн, хьуьлла цхьаберш бу воккха, кхин мнение еш бу воккха, вообще ца тешаш берш бу, вообще дӀадаккха, вообще уничтожить всё бу. Догахь, вообще не знаю. Кхиниг ду тӀа юккъе гӀиллакх волу вай, и ца мега, и ца мега, и кху дий мегаш дац вовши вай. Вай нахчий менталитет ю, вай крайность ю, вай золотая середина бохуш. Вай золотая середина, валахь, ли цхьа овлия хир ву, ли цхьа негодяй хир ву полный. Вай золотая середина, вай гӀиллакх дара, цул дика долуш, да а доцуш цхьа хӀума. Цу тӀе вай совцахьара, вай цу тӀе со дӀаваханарг ангел аьлла магар долуш стаг ву, реально. Хьо шен гӀиллакх долуш лелаш верг. Цундела бахара аса кхетий, хьайн цара соввала меттиг юй, кхузахь юй. Демократия, ас кхий, халкъера семейный делаш, ценность яц ас юьйцурш. Государственное управление ю, цига хьала а яьккхина дуьхьа, Ӏо ца ховшо езаш йолу хӀуманаш ю, уьш ю. Разного рода цхьацца долу хӀуманаш дуй, религия. ХӀинца кхузахь бу хьуна, ламаз деш бу, церковь ю хьуна, кхиберш нах бу кхузахь, шайн динан йоккхий церковь йолу цӀена. Ткъа къахьде унзаре маьждигаш дац кхузахь. Ну, маьждигаш ду-кх уьш. Шайн ламазе боьлху нах. Иштта вай нормально дахо ича система еза-кх вайна, вай кхаж а тосуш. Хилча, например, вай ца хаьа, парламентский президент езахь, и ю-кх, езахь полный хӀинца, парламентский езахь, иза ю хьуна, президент ца оьшу, давай, вайн цхьаъ веза боху, давай, вайн парламент кхоьруш. Нах санна, цхьа жан эцу 300 тысяч ю, население бен йоцуш берш ма бу, тӀе халкъ аьлла, шайн мощно дика Ӏаш. Кхетий хьо, пачхьалкхийн и демократи кхега йолуш. Шайн Ӏаш бу-кх и нах. ХӀумма а вон Ӏаш ма бац, тӀехула тӀе. Хьуьлла ООН яц царна. Представить дела, уьш мел шайн дош долуш, хӀума долуш Ӏаш. ХӀун бу? Нахах тарбелла Ӏийна бу. Вай, цундела бохура ас, кхетий хьо, хьол демократия, хьуна дика ю, къахьде, фантастик, цо хӀинца хьо озолотить вийр ву ца боху. Вайна юкъахь яккхий проблемаш ю, ты сам это видишь. ТӀаккха оцу проблемаш юкъа яхьа, яхьа, кхин цхьа проблема коча валар бен хӀума ца до. ТӀаккха и хӀуманаш, и дӀа хӀума дӀадерзо ма деза, хьан бухахь болу гӀурт буй, и дӀаберзо ца деза хьуна. Дов дӀасакъасто вочу хьо ваха а воьду, къакъ а кхоле, кхин а тӀе эскар а оьций, карзах даккха ма ца воьду. Цига цхьа агӀо лаха воьду, цхьа мирным путём. И ду-кх ас боху, ас Маршо ца хилахь, цу оьрсашех маршо ца хилахь, вай царех къаста ца лахь, цхьанна кепара демократи хир яц, хӀумма хир яц. Ясно, да, и къастийта бахьана, и ду-кх ас леладо, и тахана кху дуьнен тӀехь. Хьо пачхьалкх хьуна признать йийр еш уьш ма буй тахана, ца, Америка ю, Англи ю, де долу пачхьалкх ю дуьнен тӀе, Китай хуьлу, не знаю, кхин йолу демократический, цхьа, масалан, Америка первый ю, цул тӀаьхьа кхидӀа цо вайн влияние йой, и все потянутся за ним. Просто Америку вайга хьахьожий, и хьажийта вай нохчий царна ца хаьа суна способный а хила. И за ним все потянутся, хьуна гур ду. Просто и привлечь внимание, е чӀогӀа усилий шайн еза, интернета пространство разного рода. Тахана Вай йиш яц, вай йиш яц, вай Ӏарбо болчу бахьа, цигахь корта бетта безаш. Вай йиш яц, амирш бу, вай йиш ма яц. Ӏаьржа тӀулг болчу даха дезаш ду вай корта тоха. Нам нужен 72 Егория. И особенно вот этот аят, где говорится, что в раю будут мальчики безбородые, которые будут радовать ваш глаз. Что интересно, а? Дала дӀалилла-кх со, сайн бусалба ву бохуш, кху пхьармати видеошка хьажжалц, сайн бӀаьргаш хьабеллалц, суна хаьа и дан хӀумаш, Дала дӀа ца йойсу суна, и оьцул хӀумаш и тайпа ялсамане. Киснахь ахча а доцуш, шен доьзална догӀу дан хӀума а доцуш, нах бу-кх, ахча далахьара, хьаьжцӀа гӀур вара ша бохуш. Ва иштта воьдуш ма вац оцу хьаьжцӀа. Хьан чохь доьзал. ХьаьжцӀа ваха оьшуш дац, соьга хаьттича, это мафия по сбору денег. Аферисты религиозные. Цхьаберш зоопарке боьлху, вуьш хьаьжцӀа боьлху. В принципе, и то, и то одинаковое развлечение. Только хьаьжцӀа много денег надо. А в зоопарк билет купил, сухое мороженое. Зударш вообще дан дац хьаьжцӀа. Оьзда зударш. Оцу хьаьжцӀахь хуьлуш йолу картинги хьаьжча тоьар ду-кх для человека, который вообще понимает, что такое магия, да, чтобы понять, что там полная бесовщина происходит. Там люди в каких-то дикарей превращаются. Дана, что хьалха это керстанаш бац, цаьрга хӀуманаш дуьйцура сан Ӏовдал. Шу иконаш молиться до, коча. ЧӀогӀа вон хеза, тебя очень плохо слышно. Да, да. Сейчас нормально слышно? Ещё чуть погромче, если можно. Ас бара хьалха керстанаш бац. царна бехкаш бохуш вара цаьргара. Кочахь жӀар лелайо, пенаш тӀе Ӏийса пайхамаре сурташ дохуш дӀадетташ. Цхьана сагана гина воццушехь, никто не помнит, как он выглядел, кхидерг, кхидерг. Вовшашо иштта веровать деш, цхьа, хӀун ду, цхьа, ну, короче, нийса дац и бохуш, дац и хӀумаш дуьйцура ас. Йо, цхьа жиммал хьажа волавелла со, исламехь хӀун ду? Цхьаммо цхьанхьара йоккхий мос йохьий, хӀара Мухьаммад пайхамаре мос ю, вукхо цуьнан кӀоргаш бу олий, цхьа бехк хьакхоьхьу. Царна обниш йохуш, дин ма дин, кер лелош, бусалба наха лелош. Миска бен тӀехкхийна вац со цу хӀуманна. ХӀинца вай цӀахь деш долу маьждигаш хьовсийша, произведение искусства. А со гӀазкхий керста нахе бохуш вара. И позолота, и хӀуманаш хӀунда леладо, туда, сюда. Всё должно быть аскетично. А по-простому, без всяких вот этих разукрашенных одеяний, золотом вышитых. Иза мусульманаш лелош хӀума ду-кх. Абсолютно. Цигара дӀадаккха мусульманин бохуш хӀума. Иза христианство ю-кх, один в один, что христианство, что мусульманство, одного поля ягоды. Ну, плюс туда и наши братья Соломы, Соломоны. Цхьаъ ду-кх цара лелош дерг. Один в один. Какая-то одна фирма, просто дочерние компании. А за всем этим стоит одна центральный офис, а те это просто дочерние компании. Парковка. Кхузахь цхьа парковкахь сан машен дӀахӀоттийна. Парковкахь сан машен дӀахӀоттийна, цхьана гӀуллакх дӀавахана со. Юха хьавеача сан машена цхьаммо хьакхийна-кх ши кхинаг. Эца лобовой тӀе записка йитинера цо шен меттахь. Деллахь, ца хиъча хилира шен номер, хӀума йитта, иштта сан бехк бохьаниг валга, дӀаваханиг валга. И гича тӀехь хир-кх суна, керста нах, бусулба нах разница ю. Ир дацара хьуна вай правоверный, Ӏарбойшна иза кхузахь болу. Кхин суна уллехь хьалха эр дац хьуна цхьана саго. Ислам это самое мирное дело, потому что это вообще не соответствует. Самый жестокий народ. Огнём и мечом индулис, дуй нах хьийзабеш, зударий хьийзабеш, бераш хьийзабеш, кортош, куьйгаш дохуш. Цул къизал йоккхуш суна ца цхьа кхин религия. Эс бедуинский и схьа йоцург. Оццул жестокий йолуш. Интернет чу видеош хьажийша, просто вай Аллаху Акбар бохуш, вовшийн байъаш, вовшийн дӀабойъаш, латта бохуш, вай именно бусулбаме видеош яц, кхин бусулба нах бу-кх и хӀума лелош. Керстаче гайташ, сога во имя Христа бохуш, кортош бохуш, кхинаг лелош цара. Суна-м ца гина бакъ. Сабах, Аллаху Акбар, допустим, хила точно так же инквизиция хила Испания, и по Европе были инквизиторы, которые, ну, жимма шайн неугодный верг вуй, колдун ву олий. За жимма карамат дерг вуй, кто может там голову вылечить, там что-то там, лекарство какое-то на травах сделать. И колдун ву олий, вагош хилла церквехь. Цига а хилла. А жуткиш вообще цхьа с младенцами связано хӀуманаш ду бах, младенец символ ши иштта, исламехь иштта таӀзарш лелийна. Ас бах, цундела бах, это три фирмы, дочерние компании, а главный офис Нувнаг А вот это три религии, это три офиса. А компания цхьаъ ю церан. Цара дуьйцу дерг Туьйри тӀехь, Библи тӀехь, Къуръан тӀехь, один в один. Кто у кого слизывал, я не знаю, этот списывал. Но в любом случае одно и то же там. И там, и там, и там. Хьадуьйцу со иштта ду-кх. А те, в свою очередь, видимо, у этих украли, у египтян. А египтяне у кого-то шумеров. Короче, иштта цхьа цепочка ю-кх цигахь дӀайоьдуш. Со чекхваьлла шуна дистхилла. Степан, нийса бах, цхьа муха эр ду иза? Действительно, цхьа муха эр ду иза? Хьайн хӀуманна тӀехь пример ма оьций ахь, нах санна, а? Сан нохчалла ду, сан адамалла ю, сан иштта ду. ТӀаккха и пример оьцу-кх ахь, догӀучаьрца а оьцу ахь, Испани елахь, Франци елахь, хьаьнца а пример оьцу-кх ахь. Церан иштта хилла, инквизици хилла, багош хилла, хӀаллакбеш хилла, церан до сих пор даже Ӏарбошший и лай бохуш дац, церан аяташ тӀехь ду, цунна тӀехь ду, кхечанхьа ду яздина, лай бохуш долу хӀума дац иза. И настолько эс тӀехь ду, я вай, хӀинца царна юкъера дац иза цхьа, со чӀогӀа ву бохург дац, и сан нохчалла чӀогӀа ду бохург дац. Ну, вай хилла дац-кх и хӀумаш, я лай амалш ца хилла вай, я издевательство ца хилла вай, я харцонаш ца лелийна вай, цхьаьнгге хӀара де, важа де ца баьхна. ХӀинца тӀаьххьара дара-кх иза, дӀо вай и шариатский гварди дӀахӀоьттинчу хенахь, эццехь автоматаш ечи юха, Дала ша нисдойла иза, шен агӀо йохуш, нисдийр а ду и хӀума, Шамилс предатель ву хӀара аьлла, цхьана стагана расстрел йира-кх. Оцу хенахь цо и расстрел еш хенахь дац, аса ойла йора-кх, аса ма хьажа, хьо мила ву цунна расстрел ян, хьо мила ву цуьнгара жоп деха а дац, эццехь хьайн государство а луш стаг ма ву, цаьрга дӀавелча хьан вуш ву, и вохкавелла варий, вацарий, делах тешаш хьо хилча дац, ты не имеешь права дац цуьнан са хьаэца. Дала кхоьллина ма ду и са, тӀаккха хьо Делах тешаш хилча а дац. Кто ты такой, цуьнан са хьаэца? Эццехь хьан государство ю, эццехь Ӏедал ду, дӀалун и, йистехь кхетта эццехь дац. А хьо мила ву вахьа а хиъна дац, доцу Ӏаьрбойн хӀумаш дийцина а дац, хьуна расстрел йогӀу аьлла. Кто ты такой? ТӀаккха и хӀума ша а вайна новшество ду и. Вайна гуттар а хилла а ю и новшество, ю вайна иза дац. Вайгахь хилла хӀумаш дац уьш, вайгахь товш хӀумаш дац уьш. ЦӀа вай тӀелаьцна а дац и хӀумаш дац. Хьо санна кхоьллина долу Дала адамийн царна хӀара иштта де дезий, вуьшта де дезий. Хьо мила ву, хьо де, хӀинца тахана и шаьш бусулба, шаьш дийла бой, къамел доккху цара дац. Иштта ма ду хӀара бохуш дац, хеда а деш дац. Вай хьуна муха хаьа, и хьуна мичара хуур ду иза, да, Дала хьуна кхоьллина волу Деле амар хьуна муха евзур ю? Хьуна уццул цхьа адам санна считать ма ве и Дела, дац и, ша долу хӀума кхоьллина волу иза, дац, чӀогӀа развитый ма ву и, чӀогӀа развитый ма ву иза. Хьан адамийн ойла, ахь муха сравнивать дийр ду и? Далла могуьйтур дуй, могуьйтур да, хьуна хӀун хаьа, хьажа ма веза эцу хӀуманна. ЛадогӀа ма деза тӀаккха и Дала кхоьллина и адам дуй, ахь признать деш хилчи, тӀаккха Далла хьалха нийса ду, дац аьлла хадо йиш ю хьан. Вахархо, хьажал, ас яьнца привести пример ю, случай. Шамиль военного времени. Военного времени трибунал аьлла дац, гершон вийрах цаьрий воккхасаг. Цигахь иштта не то, что хӀинца ахьий, асий кху-диъ дош аьлла. Цигахь дика кего дезаш хӀума ду и хилла долу инцидент ду, прецедент. И хӀунда динера Шамиль? ХӀун бакъо яра цуьнан и расстрел объявить ян, и трибунал проводить ян? Цигахь цхьана агӀор целый фронт командовать деш, цу хенахь хилла долу Ӏедал дуй, последний человек он был, бригада, генерал, там есть моменты, когда коллаборант буй, дийаваьлла, а я боху. И воккха стаг хилар, и жима стаг хилар, и Даьла сийна цӀе йолуш, тӀом болуш, ца еш, гераш йолуш, шаьш. Кхин, по его примеру, чтобы не поступили другие. Там много нужно разбираться, там, ну, ас приветствовать деш хӀума дац, я солидарен с тобой, что для этого есть специально обученный орган судебный, который Вот именно, вот именно, но Конституция ю, государство ю, да, да, государство, да, йистехь, если, да, государство хадо деза. Да. Бардеша, тӀом беш, хӀу Ӏедал ду, хӀу ю? Где у нас Ӏедал был? У нас партизане были. Всё захвачено было. Знани, знани, сабар де, юха ца вуьйш, сабар де, кхано вистхир ву, чехка ваьлла хьажал. А, ба, партизанщина была, ба. До партизанщины у нас и конституция была, и прокуратура была, и суды были, следственные отделы были. Но так как когда он расстреливал? Когда он расстреливал? Расстрел когда было? Знани, ты можешь подождать? Путать людей мозги. Тебе мозги, если ты свои уши закроешь, никто не будет путать. Наос, ладога, лагаламаду. Чаквалита, ты хватаешь первого слова, начинаешь. Хьан корта бац, хьо суна иштта оьгӀаз ма вийла, наос, со вистхилийта, со чекхваьлча вистхир ву, ас хьан ядийна говра яцара. Ма тамашийна стаг ву, валлахӀи, ву, ваша жима собар хила. Пропаганду такой несёшь, что? Я пропаганду. Я и пропаганда — это разные две вещи, даже сам не зная, сам не зная, в чём несёшь пропаганду. Хорошо, хӀинца хьо вист хила тӀаккха со золин къамел чекхдоккхур ду ас, хьо ваьлча, давай. Я тебе сказал. Вистхила. Адам, вистхила. Аса чуч ма яц бахар хӀу къойсина ша, да, ша, да, стон, чё-то день. Абсолютно, вай къийса еш хӀума дац иза, ну, факт ю иза, вай адамалле царна догӀуш хӀума дац, къизалла яц, харцо яц, и хӀуъ тӀом балахь, и хӀуъ движение ялахь, какая разница, дац, адамал адамал ю, какая, оццул чам боццуш довла деза вай, я пример гайта еза вай, кхечарна пример гайта еза вай. Молодец, оп, оп, аьлла. Баро, куьг хьаькхна, мы оп яьккхина, дӀахийца веза предатель, который мотт йо, масайт сотни человек витина волу саг. Вай тӀаккха собар де, и цхьа агӀо, я ма ю цигахь, и чӀир ялахь, цуьнца дац, кхочуш я дац, я Ӏедал я дӀакховдийчхьа, ну, официально Ӏедал хилла дац, и харцо ахь муха йийр ю? Иштта дац, стагана дац. Хьо муха и пример ялош? Хьо муха и, ша муха ду Ӏедал, дац, Ӏедал эццехь нохчий бу, дац, адам ду Ӏедал. И мила ву? Какой он Ӏедал? Кто он такой? Дац. ТӀемхо ву иза. Шен тӀом бен. Шен командир валахь, шен командир дӀале бен, ничего устат дац, иштта адамаш тӀехь и хӀумаш лелош дац, и муха хир ду, вайна юкъехь мегаш ду, дера дац, маца мега вай, цкъа а ца мега вай. Закон почитайте, по закону, по Конституции. По закону в военное время всё было сделано. А тӀаккха хӀинца по закону военное времени хилчи дац, хӀинца и шен таг ву цо дӀа а хӀоттийна, нахана гайтар гойтуш, а тӀаккха дӀогахь бу 150 миллионов. По закону, Конституции и 150 миллионов хӀун дан вуьтуш ву? Царна хӀунда ца йо цо и расстрел? Шен-шуна ян еза обязательно. А? ТӀаккха муха нисло? Я эш, муха ду? Вац. Ва тӀаккха ца мега, чуволла ца мега. Вай чуволла а веза, спрос ян а еза цуьнга, да, мегар доций хаийта деза, эца дехьа болу, Европехь болчарна, Западехь болчарна хаийта деза, вай вешан Ӏедал. Вешан хӀуманна летташ дуй, валахь, цуьнгара бакъ йолу дуй, хаийта ца деза вай? А? И вай хаийтинарг бай дуй вай? ХӀинца тахана вай хоуьйтуш дерг хӀун ду? А? Корта баккха а магуьйтуш ду вай, эца ваьш тӀелаьцна болу французаш хьалха а юьхьӀаьржа хуьттуш ду вай. ДогӀахь, Европа мел ю дац, мел йолу агӀо дац, и харц хӀумнаш тӀе а лоьцуш а дац, и мага а магуьйтуш Ӏаш ма ду вай. Вай ма вац цхьаллиг цхьаъ. Мила ву? Ӏедал балхахь верг ву, я кхин верг ву, я блогерш бу, дуьхьал бу, я молланаш бу олуш, хӀара тхан таг вацара, оха бах, дацара хӀара. Ну, цара баха а бех дайти и таги, и корта а баккхийти цара, цара ма ца ло, ас хӀуманах жоп а дац. ТӀаккха хӀун Ӏедал ду? Цхьа а Ӏедал дац, хӀинца ас бах, со сайн Ӏедал долуш стаг вара со, суна ца товш дара и бах ас, Шемелс лелийнарг дац. И милла валахь дац, суна ца товш ду и бах ас. Сайн Ӏедал долуш стаг ву со дац, суна ца тов и бах ас дац. ТӀе и дац, демократи бохург дац иза. И адамалле уьш дерг ца товш ду баа, ну, баа ду, харцонна тӀехӀуттуш ма вац со. ТӀаккха и тӀехӀотта дагахь ма вац со. Ну, и сайна гуш дерг нийса дац бах ас. И демократи яц и тӀаккха. И бакъдерг дац иза. И дӀа а вахана дац, иза Ӏедале дӀа а велла дац, йиш яц бахахь. Партизанский. ТӀаккха и партизанский важа и тӀом дӀабаьлча йист йоккхур ю вай. Тахана вай са эца йиш яц цуьнан, Делах тешаш нах ду вай. Далла хьалха юьхькӀам болуш хӀума а дац, цхьа хан йогӀур ю вайна, йист йоккхур ю вай. Вай вешан Ӏедал долуш нах ду аьлчахьана, волуш вац и хьалхаваьлла командир, цунах пример оьцур яц, цунна тӀаьхьахӀиттина болу тӀемахоша. Ткъа иштта хуьлуш дац и хӀума? И селхана цхьа видео хӀоттийнера, и Масхадов Ӏедал долчу хенахь, и цхьа расстрел еш, цхьа зуда, таг дӀахӀоттийна, гӀазкхаша йинехь или Вайчаринехь, и цхьа момент заметить дира ас. Иштта и расстрел йинера, чтобы как бы остановить вот этот, муха боху цара, дуьхьал. Чечня захлебнулась в преступлениях, преступности, иштта якобы, иштта преступность сацо, иштта Масхадов Ӏедало йина иштта открытый, иштта муха ду, дуьхьал. ХӀокхо ма аллара, Показательный был, чтобы другим неповадно было, аьлла, иштта расстрел йина аьлла цхьа. И комментарий, аш цхьаммо заметить ца йира, ас и заметить дира, как будто можно было подумать, и комментарий хьаьжча, и видео хьагойтуш, шайна луъучу тайпана хьагойтуш ма яра хӀинца, вахархос ма аллара, вукху 150 миллион аудиторино. Иштта и сурт муха дара гойтуш долу, шайна лаахь юха латий хьовса мегаш ду шуна. И момент прослушать дайша. Цо иштта, Чечня была, преступность там захлестнула. Одним словом, вся Чечня была повальное преступление яра цигахь, и усмирить бан, дуьхьал, иштта показательный, иштта расстрел йинера аьлла. А на самом деле оццул чӀогӀа, дуьхьал, преступность ма яцара цигахь, ша хӀо российский йоцург, дуьхьал, кхин сов яьлла, дуьхьал, Россехь йоцург. Иштта и момент шуй кхана, и цхьа открытый, иштта показательный, иштта цхьана агӀор, иштта дика хила ца мега аьлла боху аса, для наших недоброжелателей, которые могут это выставить в другом свете. Иштта и видео хьажийра цу селхана цхьа. Шайн лаахь юха тӀехӀоттий, юха хьовса и момент ю шуна цигахь. Ещё раз прослушайте это видео. Я, бро. На каждой трассе боху, всем бро, которые неделю не умывались, лийча боций, а нах барх дӀахӀоьттина лаьцна, хӀара тхан пост ю бохуш, хӀара тхайна ги а тхуна Ӏалур ду, эца Дагестанера дилириш, кхечхьара хилириш, чекхболуш болу нах машинаш тӀе вахьабистбеш, машинаш хьайолуш. И хӀума дацара вай тӀехь, дера дарх. Через Чечню вообще дехьа схьа вала саг воьхуш вацара хеза хенахь просто. Хьайоккхуш вара, машен хьайоккхура ле, вийш вара ле, кхин деш. Просто тхан юьртан шина постах кормиться деш бара, цхьа Ӏаш от Басаева бу аьлла, до, Азамат-Юрт йолчехь, юха до, и Кизляр, и поворот яцара, и хьастагӀа и цхьа Чечня аьлла, до, кадыровцара къовсана. И таможня, иштта Басаев ю аьлла, но цигахь вывозить деш металл дара по-чёрному. Оцу металлах пайда оьцуш бара и цхьа кӀентий. А вуьш, до, Гудермесий, Брагуний, оцу юкъахь Соьлжа тӀехула долуш мост ду-кх, оцу мост тӀехь и нефтевозашах кормить. Степан, цхьа дуьйцуш ма вара, да, масаца. Шах ма ца веларо. Дела, со дӀа ма ца сецира, со эцу зданес юкъа а эккхий, а тӀе яьлча, со вац, я начал говорить, эцу Шамиль Басаев гина дуй, цхьа воккха стаг расстрелять. К этому надо относиться сразу, с плеча не рубить. В каких условиях он это сделал, почему сделал. Я согласен. Цу хенахь вай, ну, иштта тӀом беш лелаш бара. У нас не было ни тюрем, где содержать, Следственный комитет яцара, вуьйса судьяш бацара, элементарно тюрьмаш яцара, чтобы предателей и виновных преступников сажать и охранять их. Этих условий не было. Второй момент, почему он это сделал, чтоб других устрашить, да, вуьш а кхера бара, мотт беш берш буй, я гӀаьскхашца коллаборанташ болх беш берш. Уьш а юхабовлийта, чтоб туда не шли оголтело толпами на русских работать. Сдерживающий фактор хир ю цу юкъа йогӀуш. Я просто сказал, что в двух словах, если къамел деш хир ву, начал говорить, о, пропаганда еш вуй, хӀара дуй, а ву хочу, я он знание. Ас цхьа пропаганда еш вац, в моих словах не было никакой пропаганды. Валла, не было, и никогда не, меня нельзя обвинять, что я там какой-то пропагандист или ещё что. Цхьана саго аьлла дац, соьга чохь ас цхьа пропаганда лелийна или цхьа соьга даьлла аьлла. Просто надо человека всегда дослушать, и хӀун бохуш. Не надо хьайна ши-кхо дош ма хезнехь, если тебе одно слово не понравилось, сразу и стаг дӀакхалла, я цунна цергаш йохка ма гӀерта. Собар де хьайн, Дели. Собар де, хи паргӀат де. Степан, критические высказыванеш, версеш ма гуьйцуш яц чохь. И цхьа хӀума ала соьга, хӀинца ойла еш вара со. И гражданский администрацеш нах ца бахийта, метод устрашения. А, допустим, всё, ца баха нохчий, гражданский администрацеш яц там, сельских поселений и населённых пунктов, глава администрации. Море, юртда знак сопротивления, ца баха уьш оцу администраци. А администрацеш мила гӀур вара тӀаккха? Получается, военный администрацеш йийр яра цара, яри, Цхьа гӀазкхи, уьш иштта я ма яра. Уьш иштта я ма яра, Зурзук. И гӀазкхи администраци хуьлучул а нохчий хилар гӀолехь дац цигахь? Нет, соьга хаьттича дац. Это моё личное мнение, я не навязываю, дера дац. Иштта вайн юкъера и администраци, всё равно и населённый пункт, да, администраци. Не, населённый пункт, да, по-любому, цхьа администраци еза ма еза, тӀаккха и цхьа военный администратор хиг варх цигахь массанхьа вари. Иштта болуш бара гӀазкхи, бара всё рулили. Ас бохург хӀун ду, коллаборация юй? Вай къомах цхьаъ шайна тӀе, они обращались, хьаввала хьо дӀахӀоттор вара, туда-сюда олий, царна тӀе болх бан дӀахӀуттуш ма вай. И это служило последующему как вирус, да, размножало. Такой вариант. Бек ма вила, Пхьармат вахар къулла теш цигахь. Вот такой вариант, хьажа, хӀинца нохчий ца ваха оцу юьртда. Или цара вала вен цхьа Иван Иванович дӀахӀотто цига погонах, военный администрацеш ма ялой цаьрга. Или, допустим, цхьа гӀунки хӀотто цара, аварец хӀотто цара. Такое могло быть, такое могло быть, там, татарин, там. Такое не то, что могло, такое было. Хьаскал ярчка нохчий лацар дӀахӀоьттина. Суьйли хуьлура, кхечу хуьлура. ТӀаккха вайна гӀолехь ду и дац, 19 векехь ма хилий наместникаш вайгара. Нохчашкара дан, велион, нохчашкара дан йоккхуш бу бохуш болу. На самом деле, аварцаш, кумыкаш иза и администрацеш ма хилий уьш цара тӀехӀиттийна. Зурзук, хьажал, ас хӀинца сайн мнение олу, поясняю вот то, что ты говоришь. ХӀинца тӀом бу-кх вай цӀахь боьдуш буй, шадолу къам хьалахӀоьттина цхьа буй хилла дӀахӀоьттина дуьхьало еш бу. Юха баккхий нах хуьлура уьш, я дешна нах хуьлура. Шайн спящий агенташ ма бай, дешна нах, молниш, имамаш, в том случае, гӀазкхаша просто дин леладайтина дац, нохчашка кхечаьрга. Уьш шайн завербованный агенташ сама бех, тобанаш вовшах кхеча, цхьа совещание йо, иштта хӀара харжа веза, хӀара дӀахӀотто веза вайгара. А гӀазкхи хилча дуй, нохчий цхьана дӀа а ца хуьлуш цхьана. ГӀазкхи, гӀуьмки, кхин къоман верг дуй. Буьйсанна кӀел а вахана, гӀап аьлла, коьртах топ тоьхна дӀа а воккхуш дуй, иштта и болх бан безаш бара. Цхьа а нохчо ваха бакъо йолуш вацара, ни один чечен не имел права в течение, чтобы работать на Россию коллаборантом. А и расстрел яц, и Басаевс йина расстрел, это первую войну было или во вторую войну было? Первую войну. Первую войну у нас ещё буквально... Ахь бохуш долу применить да отечественный тӀом хила ма беза. Я считаю, первая война, она была действительно отечественной. Вот так, ахь ма боху, я согласен. А вторая война, она чуть-чуть уже раскол, это специфически сделанный, он до второй война. Это совсем отдельно надо выбрать время людей, которые были там изнутри, знали. Со второй тӀом болуш она уже, да, вас первый. А вот этих людей, вот второй война, хӀинца хьан деш юкъа, и второй война, хӀинца и раскол, и массо а динарг, а их нельзя хотя бы, хӀинца гӀуллакх применять еш в мире практика, и преступник велла валахь, и наказание яйой, суд тухий, хан тухий, заочно я дукъ и докъ, а и вай преступникашна, вот, которые довели народ до раскола, до второй войны, ещё даже дийна балахь, белла балахь, их нельзя как-то, преступник вуй, вот за предательство или за это наказание там 100 лет, Америкехь санна, или расстрел, иштта. Даже велла валахь, иштта. Думаю, чухсо где-то практика есть, если даже этот преступник умер, и расследование, наказание йоккхучун заочно. Это нельзя нам сделать, правильно? Оно не то, что нельзя, оно нужно. Более того, я тебе скажу, тахана площадка, что именно хӀокху болу нах буй, вайн ямартино, вайн тешнабехк, вай къоман бина болу и шовзткъа дӀаболуш шена на руку гӀазкхашна. Иштта дина хӀума ду. И нах нахала бохуш, и Мовлади Удугов, Лондоне верг Ахьмад, кхин верг, Да, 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 и Мовладина хан тухуш, заочно ду я преступник, такая-то статья и так далее. ХӀокху чохь каждый день буьйцуш бу и нах. ХӀокху чохь буьйцуш бу, цара бина болу тешнабехк буьйцуш бу. Вай тахана, вайгахь ницкъ бац и нах хьалаьцна чубохка. Ну, Дала мукъалахь, цхьа хан кхочур ю хӀокху дуьнен чохь. Шадерг Не, ахь чу ца волахь, и приговор йина, и хан тоьхна, наказание объявить йина, и всё. Конечно, согласен. И кхайкха а дан деза, это обязательно надо, брат. Я с тобой полностью согласен. Мегар ду, кхинарш вистхуьлуьйту вай. Бехк ма билла, хьоьжуш вахавалар. И воккха стаг, цуьнан гергара хьахуш вара. И воккха стаг цуьнан гергано хьакхалуш вара, цо царна, иштта дара цигахь долу хьал. Сабар деш, сабар деш. ХӀара вай открытую хабар дуьйцуш ма дай вай нахана хезаш. ХӀара кухни чохь дуьйцуш хабар дац хӀара, дуй, за чашкой чая или кофе. ХӀара, на самом деле, хӀора са самолинчевание и ю или яц къасто дезаш хьал ду и цигахь хилларг. Закон военного времени ду боху. Закон военного времени нагахь санна и далахь, цхьана вай хила езаш ю цхьа книжка. Да, да, копии этого закона надо показать. Да, да, да. Хьагайта еза, по каким законам, по какой статье и так расстрелять вина, публично, ду, и расстрелять. Доза къайлаха дон вевин, дӀаваьккхина вац, и орден чекхвала, и камери тӀе снять вина, нахала ваьккхина ву и вуьйш. Это шу, и цхьа, нагахь санна и нийса дац, бехдеш дерг целый къам ду. Цундела, и по какой статье закона военного времени расстреляли не военного человека, а частное лицо? Это шу, иза ду цигахь хьовса дезаш. Кхин цхьа ма ду шуна. ГӀазкхаш дон, шишнаш, вай накал сажали, и поэтому у нас тоже на бутылке сажают бохуш, и гӀазкхий хӀума ду чу деана бохуш дуьйцуш дуй вай? Ду. Закон военного времени гӀазкхий хӀума ду шуна, вайн чу деана. Нагахь санна и цхьаъ вай гӀазкхий ду аьлла признать динехь, шолгӀаниг признать дан деза. Вай киношка а хьаьжна вай, кхечанхьа а хьаьжна вай, ду зарубежный дӀаса. По законам военного времени расстреливать беш кинош гӀазкхийнаш бан яц. Ле английский, французский, ле немецкий. Я до американский цхьана кино бохуш нах расстрелять беш шайн нагахь санна гинехь сан память освежить е. Так что осторожно хила дезаш ду хӀуманна тӀехь. Цхьаъ шаьш кӀелхьарваккха дуй шу? КӀелхьара нисваккха веза иза дуй? Ссылаясь на какую-то статью, на какой-то там параграф и так далее, вот Конституция или там Уголовный кодекс закона военного времени бохуш дуьйцуш хӀара хабар дацахь, хӀокхунах просто, ну, чан яккхар хуьлу шуна, генте. Три дурака йолу памятник йолчугахь керта дӀа а бихкина, цхьа зудий, цхьа кӀантий расстрелять дира. Там что-то такое было, что якобы шен цӀийнан да заказать йина цу зудчо аьлла, иштта хӀума массарна дагадогӀу хир ду и баккхийчарна. Кегийчарна гина совцу дац. Иштта хӀума дара цигахь. Шарикаш массо ма дагадогӀу. Но кхин хӀун дагадогӀу, хьан? Сотни тысяч, может, миллионы гӀазкхаш бина расстреливать. Но цара уьш шаберш снимать беш ца бина уьш расстреливать. Церан шайн по закону расстреливать бина. Церан закон хилий так расстрелять веш ву, значит, надо расстрелять. Иштта нохчийн закон дуй расстрелять веш ву, значит, надо расстрелять. Но и закон тӀехь суна цхьана меттехь ца гина яздина публично расстрелять, снимать на камеру, показывать по всем новостям бохуш гина дац. И наха просто целенаправленно вай нохчийн къам бехдеш лелийна хӀумаш ду уьш. Некоторые велись на это как полезные идиоты, дуй, вуьш шаьш хӀун леладо хаьаш долу, на вражеское агентство, вуй иза, спецслужбы болх беш, нах бара цу хенахь вай къам бехдеш. Также этот расстрел, который этот милу винаг в лесу, дуй, может, в тёмную использовать вина хила мега, но 100% хаьа суна, вай къам бехдан дина ду иза, на камеру снять дина, и шайга гайта гочу по сегодняшний день йолуш ю иза. Так что хӀокху хабарш тӀехь вай осторожно ца хуьлу, уьш вайн тӀаьхьа тӀедеттар долуш хабарш ду. Ва малхо. Ахьа нийса боху иза, мнение, со юкъа хьажал, цара дуьненна дӀа ма гайтара, гӀазкхаша мел чӀогӀа сразу ша йолу телеканал, ша йолу иточуьра мохь оьхуш. Вот они, варвары, варварские законы у них, средневековье, средь бела дня в центре города расстреляли женщину и парня туда-сюда. Мел чӀогӀа ша долу хӀара дуьне, вайн даже вайн сагатдеш берш тӀехь дуьхьал бохуш положение яра цара цигахь, и расстрел вий нахала долу. Видео яра, легко. Затылок. Затылок топча тухи дӀаваккхар, цхьа телевизор чу ца расстрел. А хӀокхара гӀо хал праздник дина. Масийтта камерашца разных ракурсов снимать еш. И дӀагайти, тӀаккха массо а вайна гӀо деш верг дуьхьал юьртахь вели, гӀо ца дан. Иштта хила. Степан, Степан, хьан деш юкъе йолу и ролик яра, селхана цхьамма тӀехӀоттийнера. Можно было его ещё раз посмотреть. Цу тӀехь иштта в конце этого ролика и озвучивать еш, я не знаю, российский и новостишкахь далахь и, по-моему, российский новости яра моьтту суна. Иштта как бы вай нохчийн къам и республика бехъеш гира-кх суна. В конце цо, типа, Чечня была вообще полностью, и преступность захлестнуть йина, и как бы удержать вот эту преступность, отпугнуть, открытый, показательный, иштта цхьана уьш ма яций показательный, я расстреляли, ламанхо олуш волчо деш долу къамелан ойла еш вара со. Я тоже как раз вай дуьйцуш и ойла са хилира. И замечание йира кхинца. По закону военного времени йина, нисйина аьлла. А на самом деле и закон военного времени хӀинца тӀем болчу меттехь, и гӀазкхишкахь бен суна гина дац и. Немцош болу киноца вай хьоьжуш, по закону военного времени олий, цхьа шина-кхаа дага дӀа тапча а уккалш дуьхьал дӀадерзо-кх. А и гӀазкхиший бен хӀо дуьнен тӀехь я юьйти и шаьш цхьа территори хьаяккхина я цхьа хӀума хилча метта ялош, цаьрга кхаьчча, одним словом. И закон военного времени аьлла, американцаш практиковать деш дуй те и хӀума, я кхечара практиковать деш дуй те, или гӀазкхашкара хьаэцна дара вай и аьлла, иштта и момент яра разобрать еш. Ас цундела ма боху, иштта и хӀума дийца деза, со бохучу хӀумано тӀехь кху шен кхеташ берш, вай вежарий, ИбрахӀим, кхин ветеран, массо а хьан чу а болу, иштта баккхийчара шайна хеташ дерг, цу хьолехь дерг, ша дерг иштта дийца а дуьйцуш дуй, а просто вайн, ну, ду, соьга хаьттича, цхьанний хазахеташ хӀума дац, и воккха стаг вера, и зуда стаг вера, это царна и догӀуш делахь, ве. Это надо было хотя бы не так, что с площади три дурака, да, охватим. Да, да, как это, да, хьалха дуьхьал муха дара, инквизиция йолуш дара, муха дара, цхьа костёр тӀе а ваккхий, вага, да, вора хӀара хьуналниг олий, показательно. Вот так, может, не надо было это? Там всё осудили, расстреляли, и всё. Ахьа ма боху, Ӏалис ма элира, гӀазкхиш ма байнаш, вот нах. Так, они тоже опирались это по закону военного времени, аьлла. Личный свидетель не оставляли, шайца разведка йоьдучу хенахь хийла дукха церан даже, церан воспоминанешкахь убили. Но они же его не показательно убили, а просто как свидетеля устранили по закону военного времени. Иштта, а вайчара показательно гайта гойтуш, может, этого не надо было? Зурзуки, иштта цхьа дика хан яьккхи ас, и вистхила лууш дац, и цу хӀуманна тӀехьа, и затронутан дира ас и вопрос дац, цул тӀаьхьа иштта цхьа вистхила ца хуьлуш яра, интернет дика йоцуш иштта хьадеара хӀума. И цхьа военное времени хила дарий, я вуьшта хила дарий, иштта хила дарий аьлла дац. И хӀума дацара, адамалла яра цигахь, я яц иза. ТӀаккха и адамаллица дуста даьккхича и хӀума, хӀинца ас со простой обыватель ву со, хӀинца Шемал ву, и герой ву вай. И герой бахьана долуш чувоьллина а ву со, сан накъостий бу, тхо чохь а даьхкина, кхидерг лелийна оха дац, и тхуна герой хетта, ну, тхуна ца лиъна-кх иза дац, уццул, Вахархо сеций я вистхуьлуш вуй, суна ца хеза. Цхьанний ца хези, хезаш вац суна вахархо. Хезаш вац суна. Цхьа интернет галъяьлчух тера ду. ХӀинца и вахархо гучувалий, со хӀун ала гӀерташ вара? И Шамиль Басаев, до бандформирование ма яцарий, нохчашка хьалха позиционировать еш цу хенахь, как бы чеченское государство, государственное военное представлять еш хилча, ты же должен ещё смотреть, а йина йолу действие, как мировое сообщество воспринято. Кхетий хьо? А ваха вон цигахь показательный президент волуш Масхадов государство ю, а там площадь три дурака воккху, дерриг адам хьакхойкху, как это, не знаю, дремучие, да, века вот это, хӀун яра, инквизиция, цхьа средневековье яра, хӀун яра, цигахь Европехь леладора кху хӀуманца, костёр тӀе воккхий, корта дӀабоккхий, и хӀумаш лело йиш ма яц в современном мире. ТӀаккха даже и военный, и закон по военному времени, и гӀазкхийн закон, и практика вай яа хиллехь. ТӀаккха раз, да, его там осудили по военному времени, расстреляли по такой-то статье, по такому закону, аьлла, обязательно гайта езаш ма яц и расстрел, оцунна аьлла боху аса. Ты же должен ещё мировое общество, ну, от которого ты ждёшь, дон, хьайн поддержки, там, демократической, у нас Европа, Америка, это общество, как это будет воспринимать, тоже хьажа ма веза хьо. Эр ма ду, да, там. Хезаш вац хьуна, брат. ХӀун хилла те шу цига? Русский Федерация. Маршалла ду шуьга массаьрга. Валлахь, цунна и админ мила вара чохь дац, и хьала ца латош, и конкретно, и шайн пропаганда чу ма туьйхира. Кара, кара, кара яьлла, пока Ибрахим Сурсат боху яра, яри. Зурзукети, и судить бан беза гӀиркъаш до, дӀабаха нах ца битар, машинаш хьаяхар, кхидерг, кхидерг яхар. Ну, ас и ца дийцина, ну, я говорю, что преступление. Судить бан беза иза гӀиркъаш, судить бан беза аьлла, да, иштта хӀумаш лелийнарш, дӀабахана аьлла. Лелийнарш баха беза, хӀинца коьртехь берш бан. Ӏедал, со Ӏедал белхало вац, Ӏедал белхало волчара боху бан беза. Заочно Удугов осудить ван веза, наказать ван веза, хан тоха еза заочно Удуговна. Удуговна еза, Кадыровна еза, массарна еза царна, дац. Оха чохь дуьйцуш ма дай, уьш цхьа верг бехке ву бохуш, дац. Бехке шайга Россия ю, Зурзукети, дац. Го баьккхина вайн, го биллина. Цхьа чу ван ара вац, и бандаш шайн чу а хецна, дац, оцу чу Ямадаев гӀар бар, кхиберш бар, кхиберш бар, дац, уьш оцу чу а хецна, оцу чохь и кура кегабайтина. И вайн массарна хууш долу хӀума дац, и цхьа хьийза ма дай вай хӀума, дац. Цхьаберш цӀанбан гӀерташ, уьш хӀокху чохь цхьа. КӀентий, и наггахь бай ца нисло сан, интернет галйолу сан иштта. Цу хӀуманна тӀехь вистхилийла, чӀогӀа сатесна а вара со, лаа а лаара суна иза. ХӀинца тахана кхин верг валахь, хӀара валахь, догӀу хӀокху чу бохуш болу оппоненташ вайга ара ма волий, иштта ма ду, иштта ма ду. Шемица хӀара. Хезаш вац хьуна. Эсам Россия ма алла, Зурзук, сразу мостагӀа лоцур ду, Россия хьел ма. И ца нисло со, иштта, хӀара юкъара лелхаш ю со иза. Ну, факт, вай ваьшкара даьлла хӀума признать дан дезаш ду вай, и признать а дина дац вайна тахана, хӀинца, хьажал, шу нах бохуш хьалха ма бетти вайна, вай геройш хьалха ма бетти вайна тахана. Аша и магийтина, хӀара магийтина, цара нах бохкара, цара хӀара дора, цара важа дора бохуш дац. И гӀазкхаш юкъадаьккхина дарий хаьа вайна. И гӀазкхаш лелош дарий хаьа вайна дац. Ну, факт, вай и признать дан ма дезий хӀума. Признать а дина, хӀара вайна юкъахь товш дацара, хӀара вайна юкъахь хила дезаш дацара, хӀара адамал иштта догӀуш дацара. ХӀара аьлла, азица дац. Ну, вай цхьа нийса хӀуманна тӀегӀерташ ду вай, тӀаккха нийса хӀуманна тӀегӀерташ хилча, иза признать дан. Ну, факт, тахана эца гӀазкхашна бахьана делли-кх вай, делин, делли. Эца гӀазкхаш хьалха деш ду вайна, шаьл журналистика хьалха деш ю, беспредел ю, беспредел ю бохуш, шолгӀа тӀом чу беа вайна, хӀинца тахана беспредел ю бохуш, тахана а буьйцуш ма бу вай, хӀара шишан тӀе хийшош бу вай, кхидерг деш ду, хӀунерниг деш ду, и тахана а ма ду вай дӀадоьдуш дерг, дац, хийцаделла ма дац цигахь цхьа а хӀума. Вай и дан ма дара хӀума, признать а дина, ваьш тӀекхуш дерг а, вайн тӀедохьуш дерг а, и признать а дина, вешан адамаш ду, тхан и конституцица догӀуш дацара хӀара. Тхан Ӏедалца догӀуш дацара. ХӀинца хӀокху Францехь хили иза, Германехь хили, цхьа хӀума нийса ма деллинехь, арабевлла хӀунда бац, тхан динца а догӀуш дацара, тхан менталитетца догӀуш дац аьлла, ю бохуш, шайн парламент йолуш, шайн Швецехь хӀун динарг деш нах ма бу уьш, хӀунда ца олу? ДӀогахь волу молла хӀунда ца олу? Дехьа волчо хӀунда ца олу? Селхана Шамилера и деш хенахь тап аьлла, Ӏа тӀе вай цхьа кӀезий хилла дац? Цхьа дела, хьажал, хӀокху Европега, Западега, хӀара тхан хӀума дац шуна, хӀокхо шегара деш ду шуна, хӀокхо хӀара хӀума нийса ца лору шуна. ТӀаккха и дӀогахь расстрелянаш хенахь эццахь Сайд Селими, ю иза дац и видео. Цигахь иза кӀантана тӀе а вахана дац цуьнга, хьаьжча хенахь дац, иза кӀантана дац, со тӀаьхьа тӀекхечира цига дац, и тоьхна болу и патарм бац, хӀокху шайла челюсть кагйинера цуьнан дац, и чекхбаьлла бара и гинчу хенахь дац, Дала ша кхоьллина долу хӀуманна, и муха дийр ду хӀара хӀума. Хьая, эс масса нахана хьалха вай муха догӀур ду те бохуш дац, сай мохк уццул чӀогӀа безаш волу со, сай мохках воккхавеш волу со, эс нахана ас мел диттина долу дена дуй иза. ХӀунда аьлча Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь, эс кепара гӀазкхиш и дезар бохуш, гӀазкхиш и лаар бохуш дац, и хӀумаш вай муха лела ма ди вай, дин, тӀаккха вай признать дан ма деза. А? И признать дина дац, паргӀат баха ма беза, и гӀазкхий баха беза, и вайна дуьхьал болу нах а паргӀат баха беза, оха признать деш дац шуна. Оха кхана Ӏуьйрина дац, цунна а суд дийр ю шуна, вешахь дац, оха жахарина а суд дийр ю шуна, оха жоп дуьйгӀур ду шуна, дехха а ду шуна бохуш дац, вешан хӀуманна тӀехь латта дезаш нах дац вай. А? И тахана уццул лояльный, лоббировать деш дац и политический и хӀумаш дӀакхехьча, хӀу, цхьа нислуш, хӀума нисделлий вай? Цхьанне де. Цхьанне де ма ца нисделла дац. ТӀаккха тахана и дан ма-дарра дӀа а дуьйцуша, и дан ма-дарра дӀа а олуша, чекхдовлар гӀоле дац вайн, кхана Ӏуьйрина юха а юьхьӀаьржа ца хуьттуш, юха а даг ца догуш, юха а дац эцу хӀуманна тӀехь дац, Дела ала хӀума дац, дийца хӀума дац сан кхаьрга бохуш дац, юьхьӀаьржа хуьттучул а дан ма-дарра вешан адамалла лелийчхьана ца довла вай, вешан и пачхьалкх а хилча, вешан конституци а хилча, тхан конституцос магош дацара иза, ала а олуш. И нийса ю а ца бохуш, ну, тхуна магаш дацара, оха магуьйтур дацара иза. Оха жоьпе доьхур ду шуна и хӀума а олуш а дац, дӀалелча атта дарий те вайн? И Давис, и образование ца нисъелли са иза, шу, иштта мелла образованный ма дара эс хӀуманна тӀехь дац, аша и иштта дуьйцуш хилча дац, кегий нах хьалоцур ду шуна. Дийцахьара аша, алахьара аша, вай борш дуьйцуш долу хӀума цӀеллиг цӀа хьаьнгахь и далахь, мел чӀогӀа вай геройш балахь, цаьргара даьлла долу хӀума вай дийца йиш йолуш а ду, ша верг Дала кхоьллина а ву аьлла. И дийцахьара аша, алахьара аша. Баркалла шуна. Дела, чу ма туьйхира кхара вахархой пропаганда конкретно, да, подумавш, хай хьал ца тош. Да, караягӀнера, ягӀнера, Зурзукети, муха караягӀнера шуна кнопка? Да не, кхин караягӀна хӀума дац, мы, в принципе, мы, я вахархой, мы простые законопослушные граждане. Вахархо вацара хӀокху чохь, вахархо хӀинца соьца. Не, не, и вопрос вахархоца поднять дина дара. Мы, как законопослушные граждане, хотели узнать, и закон о военном времени дарий, далахь дуьйхьа, хьагайтиш и копии, иза иштта хӀума дара цигахь. Куьгуьш, Ӏаш вара, Пхьармат вара цига куьгуьш, со вара куьгуьш, цхьаммо цхьа а тош вара шу вахархо вацара шу. Шу хьалла тош да, да, да. Да, да. Интересно, видимо, это была диверсионная операция, и кто вас это сдал, интересно, чтобы вас это лишили микрофона? Диверсия ю шуна, Нина? Зурзук, висталита. И массарна хууш ма ду, хӀокху чохь бакъдерг аьлча, хӀокху чохь цхьа и нах кхечо хьан бакъдерг аьлча, хьан йиш яц ма дара деза, кхечу йиш йолчара и цхьа сторона отбеливать еш, важа сторона бех ца еш, оха хӀокху чохь дуьйцуш долу и вег, ша вегге хьан хӀун дина, и харц хилли, и хӀума, и билгалдоккхуш ду, и цхьа сторона цӀанъян ца гӀерташ, хӀокху чохь цхьана а ца гӀиртина, и бехк берг массеран цӀе яьккхича мегар дара вай, да? Эсэм, хьо ваьллачигара сайн хаттар дийр дара-кх. И расстрел яри Кудратов лаьттачигахь йина йолу, шиъ яра моьтту суна со цигахь вообще в целом йина, два подхода расстрела бу. Короче, инициатор муха хилла хаьа шуна, цуьнан иштта нахала доккхуш хилларг Яндарбиев Зелиман дара бахара. Короче, со якобы иштта площадь дан деза аьлла дуй. Степан, а дешо олу далахь, мичара дара хаьий хьуна? ХӀинца Путин воцучу хенахь Нохчийчу догу буьхьа, нам нужен шариат аьлла, дӀатоьхна дарий, циггара хьан дара кхин, дац? Цхьа Яндарбиевгара дац, шегара цхьа а ма дац цаьргара, дуй. Москвара хьан ду ша дерриге. И гу тӀе дӀатоьхна шарикат, нам нужен шарикат. Ма дика элира ахь, ма дика элира ахь. Нам нужен шарикат аьлча, дац, цигахь ду-кх и расстрел уже сразу. И ца Не, и Москвагара хьан хилчи бухахь цхьамма дан ма дина и, значит, кто-то или в тёмную, или открытую. Зурзукети, и динарш буй, хӀинца вай бухахь Ӏедалехь берш буй, уьш баркъ. Ну, цу хенахь Яндарбиев вара ма боху хьоьга, цу хенахь президент Яндарбиев ма ву. Вара, президент Яндарбиев хиллехь дац, и хӀокху чохь нахана хаьа хьуна, 97-й, 6-й годехь дуьйна нахала даьлла, и муфти Кличко Адам йолуш ФСБ белхало ву, и дӀаваккха бохуш, дуккха нах оцу чохь, и Нохчийчохь дуьйцуш, и хууш хилар дац и гӀуллакх. Так где были эти соответствующие компетентные структуры? У президента Яндарбиев вац и хьажа везаш верг. Цо хӀунда ца теллина? Вот именно, вот именно. ХӀинца и тахана и Яндарбиев вац, цуьнан последовательш бу по всей Европе. Бац, дера бу. Цуьнан последовательш бац по всей Европе, по всей движении, мел йолу агӀо, цуьнниш ма бу. И уггар первыйниг Удугов ву, тӀаккха хӀинца тахана Жамбетов ву, Джамбулат ву, кхин верг ву, кхин верг ву, ша верг. Цуьнан последовательш бац вай тахана гуш берш а дац, Турцехь балахь, кхечанхьа балахь. Цо араяьккхина система яц и? Дера ю, соьга хаьттича. Хозяин Зурзукетиев хууш ду вайна, дӀасакхийса, кхийса веш, хозяин Кремль ву оцу чохь мел йолу преступление. И хозяин. ХӀинца а цара, вукхара дац, и хӀума кега а дина дац, и первый тӀом дӀа ма баьллинехь, и до, второй канал, и вай дӀайоьцуш шуна массарна дагадогӀуш хир ду, иза аккумуляторш лоьхуш, и жимий телевизорш лоьхуш дац, свет йоцуш, я мел йолу новости хьажа гӀерташ, дохкуш дара вай. Иза второй канал чохь чулелхаш бара-кх и ша верг а, Радуев ша кӀант ву бахара, Шамил ша чӀогӀа кӀант ву бахара, Яндарбиевс къемат де ву ша бахара, вукхо ша вообще чӀогӀа ву бахара, вукхо вообще чӀогӀа ву бахара, и тӀаккха цаьрга массаьрга хьежа а хьоьжуш хьадогӀуш а ду вай, хьадаьхкина а ду вай, и дӀабаьлла бу-кх и первый тӀом. ТӀаккха и хӀорш ша берш группировкаш а йина, шайн жамаӀаташ а дина, тӀаккха дӀа Мартан тӀехь, хӀу иза ваьлла, шен, хӀу иза, хьаштхан чу ван чиштийла йиш йолуш а вац иза, цхьаьнга хатта дезаш ду цуьнга, цхьана жамаӀате хатта дезаш ду цуьнга иза, маж йоцуш хенахь хатта дезаш ду, хӀусамнана йолчу воьдуш валахь хатта дезаш ду иза, цхьа вайна гина хӀумаш ма ду уьш, и цхьа настолько дац, беспардонный дара иза, и вай лоьхуш долу свобода а яцара иза, вай лехна долу хӀума а дацара иза, вай конституцица догӀуш хӀума а дацара иза, вай государствоца догӀуш хӀума а дацара иза. Иза гӀазкхашка хӀуллани дац, иза гӀазкхашка хаа а хууш, мила эца веза, муха эца веза, шадерг хаа а хууш, беспредел яра-кх вай хӀокху дуьненна дӀагойтуш. И беспредел хӀокху дуьненна дӀагайтина дела, шайн оьхьаза чу а баьхкира уьш, шайна луъург деш а бу уьш, хӀинца а деш бу уьш, хьажал а бохуш дац. ХӀинца тахана хӀокху Европа мел ю дац, эца Европехь дац, любой хӀума деш дерг а хьажал Нохчийчо дина, мел борш вац и нохчи. Хьажал дӀо Жамбетов дац, мел чӀогӀа вохкавелла ву иза. Хьажал дӀониг шишан тӀе ховш волу. Хьажахь уьш хӀун нохчи ю бохуш дац, тахана а дац, хӀокху мировом уровне дац, дӀа а хӀиттийна дуьйцуш дац вай. Дера ду. А вай а хӀу, и признать дан дезаш дац вай хӀумаш. И признать дан а дина, дац гӀа, собар де, тхан конституцица догӀуш дац, тхан Ӏедалца догӀуш дац, тхо тхайн государство а йолуш нах ду, оха жоп а лур ду оха хӀумах дац, оха дала а делла жоп. Ну, бакъ ду, шу тхан сий тӀе гӀерта, я шу а дац, я шу а дац, я шу а дац. Цхьа а вац шу. Оха тхаьш йист йоккхур ю оха хӀуманна дац, тхан государство Ӏадйита олуш ма дац вай. Даций? Дац. Иза бакъ дарий, догӀниг бакъ дарий, хӀара харц дарий, догӀниг харц дарий, вовшийн чучча а тасаделла дац, вовшийн тахана хӀокху чохь а къийсамаш беш Ӏаш ду вай дац, а дан ма-дарра долу хӀума дийца йиш йолуш дац вай. И дан ма-дарра долу хӀума лелийча, юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш ду вай. Дера дац-кх. Маца хӀиттина вай и дан ма-дарра хӀума лелийча, дац? ХӀунца а волуш ду вай и дан ма-дарра хӀокху дуьненна а хоуьйтуш, ша дерг а, хьо реза верг, хьо реза воцург дац. Ас юха баккха хуьлу, сан накъост ву, сан гергара стаг ву, сан кхуьниг ву, ну, гергара вуй, ваций, нохчи ву-кх сан и, дац, ваха а вахана, иштта дийнал кхаьччахь, со ма ца вилхина дац, и бахьанехь со чу а воьллиний, сан накъост чу боьхкиний, тхо хьийзийра цара, тхуна тӀехь издеваться дира цара, тхо шек дӀадацара тхо. Дог войнаш йогӀу яра тхан дац, кӀарура Ӏаьржа когаш дара тхан дац, чам боцча а дара. Тхо-м дацара, цхьанний хӀумах догуш а дац, тхуна хазахетарх тхаьш чу доьхкина, тхаьш и бахьана долуш дац, хӀунда аьлча тхан хӀуманна тӀехь ара а ваьлла, тхан таг вуй. Ну, бакъ ду, цуьнгара йозуш харцо ялахь дац, и ала а йиш йолуш кӀентий ма ду тхо. Тхуна лаьа и ала, дан ма-дарра ала дезаш ду и хӀума дац. Уьш балахь, вуьш балахь, мух балахь, да, сан ваша валахь, шича валахь. Иштта хилла дац вай нохчийн хӀума. ТӀаккха и вай конституци иштта яц, дера ю-кх. Шен бух болуш дац и хӀума, дера ду-кх. ТӀаккха и вай лелош ца хилча, вай царна оьзда болчара вай хьалха ма детта тахана, хьажал шу и государство я первый там аша хьабаьккхинчу хенахь, аша хӀара ма дира, аша хӀара ма дира бохуш, хьалха детташ ма ду вайна. Дуй? Ду. А вай отмазкаш етта оьшуш ма дац и суна тӀехь. Да, нисделла, бакъ ду, шуьгара хьадеана дара кхара. Аша дина дара кхара аьлла, цхьана агӀо объяснить дан, цхьана агӀо доказать дан дац, и цхьа мышление йолуш стаг хила ма веза, суна тӀехь веза, веза, образованный стаг а веза дац, аша ца динехьара, яра тхуна юкъахь цкъа а хилла дацара шуна бохуш дац, тӀаккха и нах а, вай, шуна ма хаьара, шадерг ваха а кхоьссина, хӀокху Европе хьа а баьхкина, тахана шаьш развитый ду, шаьш учёный ду, шаьш профессорш ду, академикаш бу бохуш лелаш бу кхара нах. Буй? Бу. Вайн гуш ма ду иза. ТӀаккха и нах и вукхаьрий, вукхаьрий постоянно хьийзош дерг. И цхьа адам ду-кх иза, дац. Тхуна даккха хӀума ца эшара тхуна тхай. Да, уьш спасительш бац, уьш герза а эцна къоман дуьхьал бойла бу. Уьш ма бийца бац цара. Уьш ма бийца бац цара. Ямадаевар бар хьалхавайтан, и шайн баннашин, маса Ямадаевар ма бу шайн баннашин, и наркотикаш юхуш лелларш уьш ма буй. Первое время вагонаш грабить еш хилларш бу уьш. Первый тӀом бале Дудаев волчу хенахьа, мила ву иза кхера, и первый волавелларг, ислам, шаркъ хила деза баьхнарг, мила вара до, жуьлиг ша ма яр до, Толстой-Юртера. ТӀе ву юцун етут. Полковник потом выявил, что бандформирование на машинаш, и джипаш, и пулемёташ ватна волавелла. Лабазанов. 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 И коьрта хӀумаш йоьхна, и успели его загасить. Он убежал, те бело ма ву, цара гӀазкхичара герз хьаделла хьаваийтина кхузаг. Ахча а делла. Егга а до, отребье вовшах шена тӀехьа а яьккхина, до, чӀир егги, кхидегги, кхидегги, до, цхьа жоьлгаший, ца жоьлгаший тӀехьа а яьккхина, волавелла еш, ма бандформирование. Цунна коьрта успели по башке настучать, он убежал, скрылся. До, Гантемиров, Автурханов, до, шай Знаменкехь целый штаб бина. ТӀаккха Ӏаш ма бу уьш, хьалво тхуна герз ло, оха къаьрда дийр ду бохуш. ТӀаккха в ноябре, он болабале, в ноябре 94-го года гӀалан чу леланаш муьлш бу? За танками Ӏаш, и церан эпсарш бу, гӀазкхичеран, цу танкаш цара хьа ма елий царна. ТӀаккха цу тӀехь тӀехойшина, тӀе танканаш тӀехойшина, и путь гойтуш хилларш муьлш бу? ХӀинца тахана у власти берш бу-кх. Тахана у власти ма бу уьш. Кхетий хьо? Уьш ма бийца бах цара вайга. Кхин цара хӀумма а ца бах. Уьш спасительш бу бахара цара. И нарратив яра цара чу тоьхнарг. Уьш спасительш бу бахара. А вай, и цара ца ловш дерг хӀун ду аьлча, и хӀинца дерниш, дӀабаханарш, уьш, и церан и корта цхьаъ хилар дуй, вай хьан гучудоккхуш, и ду цара ца ловш дерг. Кхетий хьо? Кхин цара хӀумма а дац. Цо аьлларг ца хезира шуна, аша дуьйцург ладугӀуш, хӀинца Ӏаш ма вогӀу, хӀинца хӀун деш ву аьлча, яха вела а воьлуш, Ӏаш ву ша бах цо, вешан вац ша. Бо, яхь ца хета. И дара цара дуьйцург, и яра цара чу тоьхна. ХӀинца и новкъа ду цунна, а таханлера нохчий хьалавеча, до Украине чу кхиссар, до тӀаьхьа хьийзабар, тӀехьа шишнаш Ӏиттар, и нормально ду цунна. Кхетий хьо, догӀа болу суьйличун. А вай иза харц дар бах, дац. А цара бу бах, и дӀадаханарг и харц дар, а хӀинцалерниш спасительш бу бах цара, и нарратив шу цара чу етташ гохчу. Вообще, цу тӀе даьлла, суна хӀинца-хӀинца бен ца хиъна и цхьадолу хӀума. Оцу Золкина, по-моему, церан цхьана передача яра иза. Цу чохь хьадуьйцу цара, хьалаьцна болу, нохчийн мотт буьйцуш болу русский солдаташ буй, уьш бу хьагойтуш чохь. И он им объясняет: ваша русня приняла международные конвенции, только старые. Если бы вы новые приняли бы, вы бы могли бы сейчас и по телефону звонить близкими, и какие-то другие ништяки вам были бы. Потому что из-за того, что русня не приняла вот эти уже новые права и там военное право, из-за этого у вас нету возможности сейчас Как бы, чтобы ещё вы получше, короче, шу гӀуллакх хилийта, да? Шу пленный беш буй. А мы вообще, как государство, мы даже не принимали эти конвенции, не успели ещё войти туда, в семью, вот эту международную семью государств. То есть даже цу тӀе даьлча мы вообще могли бы с этими русскими пытать ба уьш, мочить ба, насиловать ба, вай муха леладар. В этом вай оцу юкъа цхьа декъа дац лерце, тӀелаьцна цхьа а хӀуманаш дац, цхьа низамаш дац, ещё не успели даже. И при всём при этом с ними обходятся именно по вот этим законам, с ихними пленными, со всем, то, что они пришли, там, творят. В отличие от них, тогда, когда они нас и на бутылки сажают, когда вон пленных меняли, вы видели, вай пленный текхаш ву, ша шен чуьйраш текхаш, да, шен шин кога тӀе хьа ца ваьлла. А вож нормальный русский парень, хаза вуьзна а волуш, хаза тӀехь дилха а долуш, короче, своим ходом дехьа вуьйцуш ву при обмене. То есть, и цара лелийна долу, и ша йолу и харцо иза дац, и цара лелийначул 100 раз тера цӀинхетам массо а агӀор чекхбевлла ма бу нохчий. ХӀинца тахана и церан нарративаш, понятно, цхьа преступный момент шу, уьш е осуждать. ДӀо нах и барий, разный цхьа и санна долу хӀуманаш ду, вот уьш осуждать е, цхьа и санна йолу моменташ, ваха а хиъна, муфтигӀара, короче, деш долу заявленеш осуждать де. Цара дуьйцуш долу джихадаш, фарз Ӏайнаш, фарз кифаяш, международный исламский терроризм пропагандировать еш. Уьш а осуждать де, и санна долу хӀуманаш осуждать де, Бараева лелийна болу нах и бар осуждать де, Ахмадова лелийна долу нах и бар осуждать де. И ша болу и джихадисташ церан, и ша дерг де осуждать, пожалуйста. Ну, цхьа кхуза нарративаш пробрасывать еш, вина шу хӀара дирий, Басаевс расстрелять вирий. Басаевс законно дира цигахь динарг. Самый, наоборот, из всех вот этих совершённых каких-то там трибуналов, самый это был чётко сделано. Самый нийса чекхъяьлларг иза ю. А вуй Басаев, нийса Дагестане а вахана цигахь палка егабар. Вац дера, никто здесь это не поддерживает. Вара иза, там, абсолютно герой Первой русско-чеченской войны. Вара. Вара иза герой Второй русско-чеченской войны. Вацара. Потому что он вообще полностью пошёл именно под них, короче, да, церан и исламистский нарративаш, оцу Степашинара цигахь цара создать йина, Карамахи, Чабанмахи шариат, ваха а вахана, цаьрца цхьа барт бина, оцу гӀурт юкъа ша затянуть вайти. Затянуть вайтинехь, ца вайтинехь, бехк буй цуьнан цигахь? Бу. Но муха затянуть вина, ша дерг хьадийца ма деза. А, Басаевс и дира, цундела вай хӀинца гӀазкхашна кӀелахь иштта. ФСБ дика ю, за ФСБ мы будем теперь убивать кого угодно. Алло, твоя ФСБ дерьмо создала Карамахи, Чабанмахи, на которую повёлся Басаев. Басаев виноват, что повёлся? Конечно, виноват. ФСБ виновата то, что это создала эту ситуацию и там сделала Карамахи, Чабанмахи шариат. ХӀинца шаьш боржа а дала, иза хьаалийша хӀинца. Царна полностью кӀела уьйшина, царна кӀела уьйшина лелаш ма ю шу дальше цу ФСБ. ИбрахӀим, и дара хьуна дуьйцуш дерг дац, Дела дара, и дуьйцуш дерг, и дара хьуна дац, факт иза дац, тхан геройш балахь, и Масхадов валахь, и Джохаров валахь, цуьнгара даьлла долу хӀума оха признать до шуна, къамел дац шуна, цхьанне а агӀо дац, любой агӀо дац, и даьлла долу агӀо признать дан йиш йолуш ду шуна. Ну, тахана хьакхаьчна долу хӀума, эца Яндарбиеви тӀаьхье ю-кх хӀинца, хӀокху Европехь ю и, массанхьа ю-кх и. Цуьнан тӀаьхье ю-кх иза, хьан бохуш, Жамбулатери, кхиберш дац. Так, и хӀунда ца до аша признать? И хӀунда ца дуьйцу аша? И хӀунда ца дуьйцу аша? ХӀинца тахана тхан Джохар валахь, Масхадов ю, повторять ца до аша, цу тӀехь тхо къера ду-кх, оха признать до-кх и, хӀа, даьлла яра аьлла, кхидерг даьлла яра аьлла. Ну, цул тӀаьхьа лелийна долу хӀокхаьррий, вукхаьррий лела, так, и нах оправдывать беш, уьш цхьа геройш бац, уьш цхьа метит бац, уьш тахана церан политика ю дӀахьуш дац, царна бохк бина бу уьш дац. ХӀун динчун дела, Ямадаеван? Собар деш, почему, по каким законам расстреляли братьев Ямадаевых? По каким российским законам русские власти расстреляли в центре Москвы одного брата Руслана Ямадаева и другого в чужом государстве, в Дубае? По каким конвенциям, по какому военному трибуналу? Покажите нам, предъявите все документы. Байсаров ещё там. Ямадаевы — это наши граждане, граждане чеченского государства, которые перед нашим государством должны были нести ответственность за коллаборацию свою, за переход на сторону врага, за работу на врага. Их этот враг пригрел, дал им Героя России, всей там семье почти. Потом, почему их ликвидировали? Каким законом их ликвидировали? Кто принимал санкции, чтобы в Москве эту ликвидацию производить? Кто принимал санкции, чтобы оружие в Дубай туда перевозить через русский хуютер, через русское посольство, это организовывать всё? Где эти документы, где свидетельства, где вообще приговор? Это не на момент военных действий, это в мирное время в Русской Федерации происходит. ТӀаккха, Ибрахим, выходит, это и последователи Яндарбиева и так далее, другие люди, хӀинца тахана и журналист связь оьцуш бу-кх церан, дац, то Ламаевгари, Жамбетов, Жамбулатери, вукхаьргари. Так, на каких основаниях они берут у них интервью, за то, что там Зелим был таким, или насчёт Ичкерии государства бахьанехь оьцуш ю цаьргара интервьюш? Так, цаьрга ала хӀума долуш дац вай? И на каких основаниях у этих простых людей вы берёте, за то, что последователи его или последователи этого? Цхьа агӀо хир ца еза хӀуман тӀехь. А? Он не Жамбулат Сулейманов лохуш хила веш ма вуй цара, в розыске хила веш вац Жамбулат Сулейманов, он участвовал тоже. Цу тӀе даьлла, мы должны проводить будем в будущем расследование убийства Ахмата Хаджи Кадырова, который является гражданином Чеченской Республики Ичкерия, который совершил коллаборантство, перешёл на сторону оккупантов, врага. Но при всём при этом его ликвидация средь бела дня, сажание его на бочку с порохом должно будет расследоваться в будущем и привлекаться к ответственности. Пускай он, хоть какой бы он преступник ни был, противозаконные действия, которые не соответствуют ни законам ни нашего государства, ни международного права, должны тоже расследоваться. И кто причастен к этому преступлению, должны будут привлекаться к ответственности. Хьажа, цхьа хӀума ду, стих коротко скажу. Почему у них берут интервью, или как? Интересуешься, почему у Тумсо, у Ламаева, у Закаева, у Джамбулата, у Нядин Булата, у них берут. Вот тебе ответ. Простой, элементарно на твой вопрос. Потому что къахьоьгуш бу уьш. Они постоянно пишут разные СМИ, украинские, европейские, комментируют, они видят, в ленте идут, вот, чеченский, он личный враг Кадырова. Тумсо муха личный враг Кадырова. Это одно. Просто я хочу сказать, что цара болх бо. Ас боьхумаш болх бо, язда, массо а Ӏуьрг лелха. ТӀаккха цхьа аз гойту хӀокху канало интервью оьцу ас бахча, хӀо укхо каналаш центральный. Цу чуьра арабовлуш бац уьш, дийнахь, буса а цаьргара интервьюш еш. Царна интервью яларна копейкаш ма лой кхузарчара а. Россияна дуьхьал цара ши дош олура аьлла. Цундела бара, кегий нах буй, компьютер лело хӀума. Сан конституци тӀехь, сан наха тӀехь, сан государствох жоп луш, интервьюш луш бу уьш. Ӏедало, хӀинца, Ибрахим ву-кх вай, лоьхург ву вай. Цаьргара хӀунда ца оьцу интервьюш, а? ХӀун уьш нийса дерг дуьйцуш бац уьш? Шайн конституци тӀехь чекхбовлуш бац уьш? Цаьргара хӀунда ца оьцу интервьюш, да? Именно цаьргара хӀунда оьцу уьш? Цхьана а меттехь дац, къахьоьгуш бу баха. къахьоьгуш дац. И къахьоьгуш балахь дац, шайн къоман дуьхьа къахьоьгуш бу уьш, хьайн дуьхьа къахьоьгуш бу и нах? Для чего? Говоришь, ты вопросы задаёшь, когда говоришь. Я тебе один раз ответил, сейчас второй раз более подробнее тебе отвечу. Побежать. Камень, вода не течёт, бохуш, хӀунда ду цхьа поговорка. Цундела ден, то, что не запрещает вахен, динахь буса СМИ шуй, цаьрга статьяш язъя, ала, любой цхьа хӀума хилнехь, Россия хиларе, вай махка хиларе, иштта цхьа алиен сум хилар, сразу комментировать деш ши, прям на редактора дӀадохьуьйтуш, тӀаккха вукхо замечает, из 10 раз он может один или два раза заметить и приглашает хӀокхунна. И, во-первых, хьан ойла дика ю, хьан ойла чӀогӀа дика ю, Степан. Так не так работает там, Степан. Хьуна хаа дезари, что не так оно работает. Дело в том, что все громкие какие-то события, вот для этой, я её назову жёлтой прессы, вот это Кавказ.Реалии, Дождь, всякие Настоящие России и прочие вот этот мусор, из которых интерканалы бывшие там, да, да. Включая и белорусские там какие-то, Белсат, Мелсат, ещё жёлтый мусорник, который на западное бабло, из которого сделали мусорку. Вот эти все каналы, они якобы все громкие события, они везде, их журналисты, их вот эти работники, они везде рыскают по интернетам, по фейсбукам, у них везде аккаунты. Они тебе в личку сразу на тебя выходят при любом событии. Но тут какие-то громкие, как антитеррор движение, да, которое, представь, среди чеченцев, чтобы такое возникло, чтобы пошло против системы, против радикализма, против исламизма, со всеми вытекающими угрозами, там, с последствиями, цӀахь до привлекать беш, там, гергернаш, полный молчок. Теперь давайте делать выводы, делайте выводы, пожалуйста, что здесь происходит. При всём при этом бородачи крутятся там 24 на 7, установщики халифатов, исламских государств, вообще по беспонтовым темам, абсолютно неактуальным. Где-то у меня, я извиняюсь, пукнул кто-то, там Рамзан или его сын, и бородача приводят, и это начинают обсуждать. Вообще не актуально чё-то. Это к тому, Степан, как это работает. Нарративы там дали команду, центр до Москве мою, оттуда дали команду, и они там Интер, Шминтер, яц, медийчуки, хилёш, каналш. Они начинают, журналисты, что она Багмаса баны, они ж там же находятся. Им дают команду, они берут интервью у них. Эццахь цхьа хьалха, хӀокху телевидени чу болх беш вара телевизор. Амад вара Закаев, цуьнга йо интервью. Дуьйцу стаг одно и то же ду Амад. Пластинка уже объезжена, заезжена. Амад, вот что, полностью джихади, газавати, это тема ФСБ боху, динайшу? Ца гина, ца гина. Ас дагойчу, ас дагойчу. Степа, хьадайша хӀокху дала, ас дагойчу. Эти терминологии, которые сегодня опять запускает ФСБ, да, относительно чеченцев, джихад, газават, да, незаконные формирования, половые командиры. Джихад, газават, половые командиры. Это всё осталось в прошлом. Да, сегодня фактор деоккупации Чеченской Республики не имеет ничего общего с какими-то религиозными терминологиями. Не имеет ничего общего с какими-то религиозными терминологиями. Да, мы, безусловно, деоккупируем нашу страну, мы освободим нашу страну, и мы восстановим конституционные законы и власти. И мы восстановим конституционные законы и власти на территории ныне оккупированной Чеченской Республики Ичкерии. Муха хеташ демократ? Цундела моллаш переодеваться деш бу, каждый демократ хуьлуш. Скоро, скоро, готовьтесь, готовьтесь, скоро вас будут гасить из стволов. Да, свободно. АллахӀ реза хила Трампе. ХӀара бу кху чохь гасийта бер бу-кх шуна, исламисташ бохуш волу, радио Маршо чохь. ИбрахӀим, ИбрахӀим, ца элира цо, муьлха редакци ю Конституци, ца элира цо. Ай, ца олу цо. Безусловно. Не, ну, и хӀун къамел ду, джихад, газават, ФСБшна термин. Яра уже кхачадеш, яра до, Конституция 2002 года бохуш. Яра ву пассажир. Шен журналист на прямой вопрос делча 92-го, безусловно, аьлла. Вы считаете, как вы считаете, законно ю яц? Безусловно, аьлла, вара цхьа аьлла ма доцуш. Я вас уверяю, клянусь мамой, у нас не будет там шариата. Верьте мне, хоть что у нас написано в Конституции 2002, клянусь мамой, ну, там не будет этого. Цундела ма ю ша йолу чмо ю русский. Ша йолу хороший русский чмо ю Западе, включая вот этого Милуйца. Церан историки, цхьа постоянно о выходные он отзывается. Цхьа прикол лу, цхьа приход лу, но всё равно нохчий ву, как и все остальные, он цхьа ненависть лу. Дела, мы вот, что обсуждать, Панасенко, понос словесный. И Панасенко бохуш, чмо тӀе юкъа. Почему нельзя, чтобы там освободилась Чечня? А потому что там не сегодня, так к вечеру, не завтра, так к вечеру будет шариат. То есть они ходят по везде, по Западу, и нас кидают под этими, я извиняюсь, какашками. Массовые эти куш. А вот эти вот чуваки ходят и печати ставят на их какашки. Да, да, это так. Мы не сегодня, так не завтра, так к вечеру установим шарикат. И всё, те этим начинают козырить по чеченской теме. Полный загнит. Буьйхам. Иза ю, и ваш уер ю ше. Ю шеш, муьш, иш. Кхан, и Путин ца веш еш ю, кхуш сан дуьхьал еш, и специально нохчашна иштта хӀумаш ду. Я нохчий цам беза ма ца беза, сагарам. Я нохчий свободно хила. Панасенко бехк ца буьллус, яр мила ву, Закаев ма ву, лелаш шарикат бохуш, ву лелаш ма ву яр. Чохь шена хьахьежаш дерг боху, яра метте хьалха а ваьлла, лидер ву ша бохуш, в кавычках ма ву яр лидер, цхьаммо ваттина вац яр, в изгнании вац яр, ведда лелаш ву. И шолтӀом бо чу баьхна. Панасенко, Панасенко уьш байгун, я его тоже мониторю. Чего? Я ничего не говорю. Ладно, я ничего не говорю. Я просто, пользуясь случаем, хочу высказать. Я, пользуясь случаем, хочу высказать то, что он какое-то негодование проявляет, это понятно. То есть нормальная реакция юриста, шарикатчик. Но дело в том, что он не говорит, откуда идёт этот шарикат, откуда 1500 мечетей в Чеченской Республике строят, кто с Кораном рукописным приезжает туда и это популяризирует, нам нужен шарикат. Вот и замалчивает монотек. То есть откуда всё происходит? Панасенко, видишь, специальная аудитория, и он такой, типа, творческой интеллигенции, я, там, театр, шиор, областной центр, я, там, всякие музеи, там, концертные залы, там, и это творческая интеллигенция, олу цара, царна направлена и ю цуьнан аудитория. Цуьнан болх и бу в основном. Ну, цунна бехк ца буьллу, цо шена хьан гуш дерг ду, он показывает то, что есть шариат дуьйцуш, Ламаев вар бу, Сулейманов вар бу, мел вег, Закаев ву, мел вег шариат дуьйцуш хилча, цо хӀун боху ду, аша юьйцург хӀун ю цу меттехь, исламское государство шарикат ду бохуш. Чудехча бу боху цо. Да, и вай дезаш ма вац иза. Но ему там он цу метте шен аудитори юкъахь тоже говорит, хьажий шен шаркъ де гӀеш бу. Кхано вайн бала хир бу бохуш. Западу преподносит он. Хьоьжуш ма бу до, я на растяжке лаьтташ ву бохуш, схьа уволили. Тумсо личный враг Путина, я, Не, Лёха, Кадырова. Если он честен в своей вот этой вот информационной работе, если он объективен, если он противник существующего режима в лице Путина, если он такой весь из себя, он же должен эти моменты, их за эти моменты упрекать. Он же должен директора ФСБ Степашина упрекать, который установил шарикат в Дагестане в 90-х годах, в Карамахи, в Чабанмахи. Он должен упрекать за 1500 мечетей, за то, что чеченцев они радикализируют. А он это не делал, они это видят, то есть они это преподносят, как будто бы вот чеченцы каким-то образом сами победили русню, сами себе сейчас 1500 мечетей устанавливают и сами себя на бутылки сажают. И же уже нечестно ма ду. Он если говорит про вот этих шарикатчиков, он должен это говорить, да, вот эти дебильные шарикатчики. Но Путин, остановись, остановитесь. Почему вы устанавливали шарикат, директор ФСБ в Карамахи, в Чабанмахи? Почему вы дома взрывали потом, чтобы потом говорить, что это шарикатчики делают? Кхетий, и хӀумаш ца дуьйцу цара. А это уже всё полностью, ты уже неправду говоришь. Даже если ты 60%, 70% правды прогнал где-то, чтобы 30% солгать, то ты уже тоже подпадаешь под говнюковую вот эту их нарратив. Ща и ма дуй церан, они могут правду говорить сколько угодно, чтобы прогнать какой-то процент лжи. Вон, Кавказ-центр муха яра, хӀунда аьлла русские там взорвали дома в Волгодонске, в Буйнакске, там, хӀунда аьлла ша кхаьбе, короче. А потом тут же пишет, что чеченцы делают джихад. Мы объявили джихад Америке, Израилю и в Европе. И мы будем кафиров, короче, полностью устанавливать халифат в этом мире. Так, цо кхидӀа дерг и дуьйцуш дерг про русских, это наоборот. Он как бы мировой общественности показывает, вот молодцы русские. Шаьш вовшах взрывать бина, но хӀара, короче, джихадисташ хӀорш буй, шайн кокала хьал ма бовлийташ. Зокка вари, Зокка вари, Торнадо Зокка цхьаъ ма ву яра. Ну, цхьа ма хаар, ИбрахӀим, доьгӀург, массаьрга бац. ХӀокху чохь хӀара дуьйцуш долу и хӀинца и хӀума дуй, бакъдерг хьакхарна, дуьхьал детташ долу. И хаза нехан санна новкъа ду кху нахана, да? Ма чӀогӀа новкъа ду царна. Новкъа ду дера. 1500 маьждиган сколько денег вбухали туда? Представь, не? Сколько они денег туда вбухали в эту идеологию, чья, я делаешь гучох, ма видите? НеӀарш хьайиллина хьагойтуш ма дуй вай цара лелаш бо, пал бац. Новкъа ду дера. Уьш меллаг, мел вег меттах ма ваьлли верш. У неё другие планы. Ламро ву. Ламро ву шен дер ма ву тоже там. Вроде сидит здесь. Что, не знает, что ли, до смерти вийна волу и учитель, законно до смерти предатель, коллаборант, предатель, который там, и жучкеш закидывать еш. Мичахь бу хӀун ду сдавать еш, лело, дерг расследовать йина. Расследовать саг, незаконно дарий иза, вай закон дан ма дацарий, закон дан ма дацарий, и дан расстрелять ваха. Муха дацара? Закон военного времени, ну, по закону военного времени расстрелять йина ву иза. И, Лёк, хьан беш юкъал дала и первый тӀом болчу хенахь, и хилла долу и законаш дац, уьш соблюдать деш, и шолгӀа тӀом дӀа ма баьллина, вайн люстрацина хӀума дина яхьара, яра хир дацара вайна, дац? Доброе время суток. Вай марша вогӀу, Дела, марша вогӀу. ХӀун деш ду, хӀун деш, хӀун боху шун жинаш, хӀун боху? Хаза и добавить? Ма дийца боху, да, ма дийца боху. ӀатӀе боху. ХӀун дийр ду, хӀун дийр ду царна тӀаккха? Вай лаамехь дац уьш. Сам себе режиссёр. Хьуна хӀун аьлла хета? Дийца деза аьлла хета хьуна, ца деза? Шен хаза Ӏамал еш Ӏан веза аьлла хета суна. Майрник деш дӀа а веза бара. И цхьа муьлш яцара, дагайогӀур ю-кх шуна, чёрт номер 13 аьлла. Любить себя, чихать на всех, и в жизни ждёт тебя успех, бахара-кх цо. Цунна а дан иштта хьал ду-кх. Да, да. И будет тебе рай, чёрту. Да, да, да. На выходе хьайн рай. Уьш бехк ма билла, мультикашка хьежа вац бахарг дийцича. Цундела ма ю проблема. Вовшах цхьа ца кхетий, цхьа информаци кӀезиг ю. Ма е, свет ма е. ИбрахӀим, Муса, Марфо, хӀун ду хьалха? ИбрахӀим, Закаев вац? Ай, Бурак, хьан къамел хедар ву. Хези, хези кху чохь цхьаьна. Хаза, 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 хаза. Хаза. Закаев демократ вац, после Трампа хилла или до него хилла? Ну, иштта время от времени хуьлу цунах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Йоккха знаменами. Закаев ма сих-сиха вуьйцуш, ма чӀогӀа кумир ву шу, ва, ну, хезча, цуьнан цӀе хезча, хьехка гал ду. Закаев, ХӀун яр сан, Шмаков вийци вай, сам себе рисую. Шмаков вийци, шу дарте вай, сам себе рисую. Валла, Дон Кихот кино хьовсий вай? Дон Кихот йоьдуш ву кхузахь иштта полностью. Борьба с ветряными мельницами йогӀуш ву. И цхьа телевизор латае, хьаьжча волу-кх. Русские установили ветряные мельницы для отводящего, придумали каких-то несуществующих борцов за шарикаты, за халифаты. И весь Сурсад направили на них, борьбу с ветряными мельницами. Телевизор латае, там. Я яц, яла хилчила. Ца яц ма яц. Эво ми телевизор. ЗӀагах ма тера ву суна, аз зӀага ма вац. Вац, вац, хӀара бывший я ву. Ву, ву, со ву, а. Телевизор. А, со чохь телевизор я. Со хӀунда ву хӀара? Со хӀунда ву хӀара? А халкъ волу. Нохчий халкъ доя. Хала ван ловзар дац, со делахь хала вер вац. А? О, ца хуьлу хьо ловзар, со волчохь дац и ловзар. Баллайка локхая, эшар локхая. Дагде. А, иштта певец вац, велахь лохур бара, сети вахи, къамел доцуш. Догу дӀаваьллаш сразу. Первое время будем следить за тобой. Там подозрительно хетий суна. Мегар ду, билислик хир. Маша. Степан, а, ну что, вопрос, что ты ж уже давно пройденная школа моего. Ну, я так и понял, тут тёртый калач попался. Телевизор я. Сразу у меня это ма аллара, у Шпака магнитофон. Подозрение хитар. А, не, просто телевизор там бесполезно, ну, это, ничего там интересного нету, поэтому мне неинтересно телевизор смотреть из-за России. А по идее, что там смотреть? Ой, там шоуш, моуш. Ой, Якубович сайт, хьажа ма меттиг, чё, да. Оха сам себе бусулба нах ца беза чӀогӀа. Баркалла бай. Суна любой адам дукха деза. Сайца хьошалла лелош волу адам дуй. Дукха бу сан бойуш нах, тӀегӀерташ, армянаш бу, еврейш бу, гуьржий бу. Ша болу кафирш хӀун буй доттагӀдеш? Ой, мегаш бара уьш, нормально, эчча. Зато цара ахь хӀара ма де, важа ма де ца боху, хьайна дан лаьцнарг дӀалелийча. Под уровень косить деш, дӀаделар ву. Да, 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 ай, вариант юкъа. Сколько я вот хаьттича, бля. Хьажимир дуй, Бакъулс. Вирд доккхуш вуй, Хьажимир дуй? Вирд даккха деза, вирд доккху. Молла деза, молла деза. Тойна Ӏа веза, тойна Ӏа. Эр законно, вай восьмидесятник. Сай гӀиллакх лело деза, гӀиллакх лело, сай вахе Ӏа веза, вахе Ӏа, вистхила веза, вистхила. Дала ма боху, лелош ву ас. Дена. Сай Дала ма боху, дӀалелаш ву со. Законно восьмидесятник ву кхо дала. Зурзукета жамаӀате хьакхета. Под ойла косить деш, да? Да, да. Под ойла. Под Зурзукета жамаӀате кхета галвер ву. Со муьлха жамаӀате ву, сам себе дӀагайта. Куда же? Со ваххабиш би. А. Цара хьажи муриш беш. И? Муха, хьакхета? И хьан хьайн некъ бу, со сайн некъ бу, кхечун шен некъ бу. Именно тӀелаций, хьан дегга хӀума тӀелаций, аьлла ма дац. Шен со олу, шен таг шен некъ бу. Хьо хьенан вирд доккхуш ву ала йиш ю? ХӀа, и яц бакъдерг дийцича. Ала, ала, по-братски. Ца оьшу, ца оьшу, конфиденциальная информация. Версия, наькъа ма яц. Сам себе кху чохь массо а устазан Ӏамал кхайкхош, мел кхайкхош берш бу хьуна вирд доккхуш. Нах хаийта бу хьуна сразу. Зарас дуй массо а устазан мел кхайкхош нах бу кху чохь. Албурак синзи даккха баха. ХӀора тега шен некъ бу хьалаьцна. Са эцу нахана, хьуна, кхечунна ца догӀу. Ас са сайн некъ бу хьалаьцна. Эс шайн некъ бу хьалаьцна. ХӀора тега. Ас лаьцна болу некъ ас ца буьйцу. И вукхара бийцар, это уже ихнее мнение. Мне это не интересно. А? И хьайн некъ соьга дӀалеладе бохур ма дац, а бати дац и вот. А, дац, дац, а зачем мне это надо? Давай. Это со брат ву. Ас баьхчи, лелор ма бац, хьайн луг би, хьайн алду я, хьайн мнение я, хьайн динаш луг. Ахьмад-Хьаьжин некъ ца хилча, хӀума дац. Вай эша Ахьмад-Хьаьжин некъ лелор бу вай. Вайн бац. Хьо вац ас вуьйцург, тхо ду ас вуьйцург, со ву ас вуьйцург. А, вот иштта ала. Сам себе, тхан адрес стенгахь карийна хьуна? Кто тебе нас порекомендовал и посоветовал? Радио Маршал аьлла адрес дуй, номер 25. Цхьаммо иштта хаам бина веанчуьра ма ву, нахах ваьлча. Эцу Сурсаде шера аьлла хир ду. Дац, дац. Окей, Google чу дӀа ма ваззара, дӀагойтуш ву. Метта Лос-Анджелес, я ву хӀокху Лос-Анджелесе, да. Просто окей, Google аьлча. Аха, аха, аха. Азалла, гуглина дойуш долу вай, Ибрахим, муха хета? Грех жаловаться, что о нас не знают. Видимо, знают. Google. Да, да, Госдеп. Им вообще не проблема там по своему Гуглу раскинуть это. Ӏелам таг ву кху чохь. Ӏелам таг ву. Ву ала меги. Ибрахим, Ибрахим, Ӏелам воцуш, ву ала меги ас. Смотря какой вопрос. Лела, чё-то вообще Ӏелам нах дӀаболуш санна хета суна царна, испаряться деш лахлуш. Да, Межидовс дӀаьлла файзон. Яьккхина вац хьо, кхечанхьа ваьккхина вац хьо, высшее образование яьккхина вац хьо, всё, вистхила йиш йолуш вац хьо аьлла, дац, дӀа ма яьккхина цо уже. Не, Ӏелам, уьш цхьана Ӏарбо махка дӀа а боьллий, цхьана цхьа 50 шарахь деша а деши, хьа а боху. Делахь, сан иштта Ӏилма цхьа жиммал сайна хаьа, иштта хаьа суна. Шена хуучул Ӏамо ечу верг вуй, Ӏарбо махка а ца воьдуш, хаза эцна, окей, Google аьлла, кху чохь хеттарш а дина, цигара Ӏамо мегар ду, нагахь санна, если ты не собираешься пайда бан распространять великую религию бедуинов, то можно это из интернета черпануть, там поверхностные эти корешки посрывать. И всё. А цига боьлхуш берш, они уже в обязаловке, ша Ӏамийна долу Ӏилма дуй, даржо, нахана дӀахьеха ду. Иштта бохуш берш буй, иштта сайн чу, сайн Ӏамо метр. Иштта вообще опасно, ма бу дукхуш. Причём хоть целенаправленно шайн задание йолуш, обучиться прийти и блевать глупости в уши молодёжи, аьлла. Молодёжь ма бай, и вот такое дело делать. Межиев деша воьдуш вуй, хьан веана разрешение получить, хӀо веза бара. Иза бен дешан саг ца хуьлу. Ой, шаьш ба. У них, видать, уже договорённости цигахь. Шаьш ваийтинарг бен, направление яра ваийтинарг бен цигахь, деша мегар дац аьлла. КӀентий, цхьа а ма лайш ву, дуккха а ю сан и мысаль, цхьаьнга хотту, вукхунга хотту ас и дукха наха хӀиттина, ас мегаш дац аьлла ду иза, сигарет оза мегаш дуй вообще вайн? Ламаз керахь долчу или доцуш? Ӏарбой зударий массо а уьш ма бу уьш. Да, церан наоборот. Ца уьш яц, иза уже цхьа подозрительный хета ца. А, и цхьа хьалха дуьйцу цхьа маьӀна дара, уьш молуш я цхьа. Мегар я хьуна бохуш долу ма дуй, да, тӀедухуш дерг вай. Нохчийн маьӀна дара къуллуш. Зуда яло волу цхьа, уьш молуш бу. И ду аш. Да, да, цу тӀе дӀадоьдуш ма дуй, потихоньку цу тӀе. Вот так и оза мегий, да. ХӀунда аьлча, не, оза мага, ца мага, зудчун стагана цхьатера ма ю иза, по сути, иштта. Цундела потихоньку. Ю де, цундела хӀоьттуш вай сан. И маца, суна вай цхьаьна бара, ламаз духий, сигарет веш бара, цо. Иштта хеттара аса. ТӀехкхегӀе. Марха ца духу, ламаз ца духу, сигарет веш. Сигарет веш духу ца духу. И кхин инзар даккхий хӀумаш дечий духуш дац иза Ӏарбойн, вайн хац, вай муха ду вай. Муха духуш дац, мара, воьдуш цхьа тӀехъяла дӀайоьдуш юьхьанна тӀехьаьжчий, мегаш дац иза. Цхьана даг чу лаьцна. Иза мусульманаш придумать дина хӀума дуй. Это придуманный. Бакъ дац хьуна. Хаза дӀайоьдуш хьажа мегаш ду-кх, да? Хьажа мегаш ду. А? Ой, хаза зудбер догӀу шайна, хӀинца примерно сом хьожу цуьнга. Не глупыми мыслями, а хаза адам догӀу шайна. Почему на красивую девушку не посмотреть? Красота, сурте ма хьожу. На красивую машину смотришь, на картины смотришь в галерее идёшь, или музей какие-нибудь, выставки смотришь, а хаза хьожу. Ну, не обязательно. Ну, всё зависит от твоего внутреннего воспитания, самовоспитания. ГӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, так дела. У тебя дурные мысли не должны быть в голове. Касаемо сигареты, я тебе так скажу, колхоз делал добровольно. Хочешь кури, хочешь не кури. Цхьана Къуръан чохь яздина дац, и сигарет озий, ма озий, там ничего, ну, насколько я знаю. Ша болу Ӏарбой бу-кх, Ибрахьима ма аллара, даже зударий, электронный, керосиновый. Собар де, собар де. Цкъа первый хаттар муха дала деза, хьо уьш вуй? Ибрахьим, цуьнга хоьттуш ву я соьга хоьттуш ву? Любой тот, кто рассказывает, можно или нельзя курить. Хьалха цуьнга хаьттар ма деза, хьо вуй? Давай, хьоьга объективно, хьоьга уже цхьа по-честному жоп далур ма дац, собар де. А, я компрометирую себя. Всё, да, да, ты себя дискредитировал. Ибрем, Ни в Коране, ни в хадисах запрета нету табака. Водки тоже нету. Нет, спиртное-то есть, а алкоголь конкретно, а водка, алкоголь. Ну, коньяк, да? Не, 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 нету. Вино есть, вино. Ну, в общем, значит, туда вискарь, коньяк не входят, да? Не входит. Коньяк не входит. Это не вино. Ликёры туда не входят. Коньяки не входят. Потом будут разные коктейли. Только вино. Такого юкъдаьхнарш 100% любили вино, наверное. Чтоб всё вино не выпили, другие запретили. Да, про шампанское, про пиво тоже не сказано. Шампанское — это же вино, Ибрахим. Ну, не совсем. Оно просто игристое, игристый напиток. За казахский Караи Тук, он вообще разрешил по Корану, дозволено, доказал алкоголь. Ну, алкоголь-то, там вино конкретно, оцу хенахь цара вовшех гуьйр суна, дага ца догӀу, Мухаммед после там, когда они караван засадили, после этого он запретил пить, и то, когда в таких ситуациях, то бишь боевых ситуациях. А так вот пить он не запрещал. А табак вообще в арабских странах, он где-то в 16-м, 17-м веке только появился, поэтому ни хадисы, ни Коран не могут запретить табак. Как кальян там тоже посунули. Цигарка уж марха кхобуш Ӏарб богина. Пур марха ду, да. Цигарка уж марха кхобуш. ХӀинца, допустим, пожарный, да, на пожаре марха долуш шайн, надышался дымом, марха духина хуьлу цунна тӀаккха. Ма ца хуьлу. Так же и табак. Это ж не еда, не вода. Пить есть запрещается, дым не запрещается. Там как сказано? Запрет хӀунда ду хаьий шуна, бехк ма билла. И хӀунда ду хаьий шуна, там хьан могушалла ницкъ хуьлуш, цуьнгара хӀума карзах йоккхуш йолу хӀума дуй, лело мегаш дац аьлла. Йо, маларх лаьцна муха хезна суна, иштта ду ца боху, сайн хезна боху шуна. Малар корта бахош йолу хӀума юй, иза а хьарам йина ю боху. Иштта дуьйцуш хезна суна. Я не утверждаю, иштта дуй, дац. Со чекхвелира. А, кӀентий, ара кхоьссинера со, кху лихчу. Чохь связь дӀаяьлла. ХӀа, до лифт чохь вара со, связь дӀаяьллера. 25-й этаж, охьавоьссина вале угӀур. И малар, хӀинца корта бахош йолу хӀума мегаш яц аьлла ду-кх вай. И корта бахош йолу хӀума мала мегаш, мича тӀера хьадеана ду и? ХӀинца соьга дийцарехь, суна хазарехь, и мала а мелла, нах вовшах а летта, бусулба нах вовшах а летта. ЦӀий Ӏано а болабелла, эццахь запретить йина ю боху, ткъа и бакъ ду дац, цхьана яздина дуй, хаьий шуна? Цхьа шиш дуй, шина сагина нормально дон. Мала мегар дон. Сов ма мала. Им и Посунни на троих, да, ца посунни. Не, и керст сунни. Али, соус, да. Им и дар, и сигарет хьаналина, и нехан зударий хьарам бина белира цара, да. Не покушайся на святое, бах, дезар ву-кх, юкъа бо. Цхьа на троих. Солдат, насвай мегаш ю алиш суг. Добрый день, хьуна запрос. Хьуна любой мегаш ю торнадо. Суна хӀунда мегаш ю любой хӀума? Бехк боцуш хӀума тӀе олура ахь, СМ, со цхьа оьрсий цхьа народ. 150, аса яьккхина йолу селхана. Алле, так тебе. Ма интерес шу, аса малари сигарка тӀера дӀаволавелла, малар ца кхечи, насвай ца кхечи, комал а хьахеле, сразу олу, чӀогӀа полезно ю хьуна, тӀе ца йоккху цангар лечить йо хьуна цо, корта цхьа жимал метта бала бо хьуна цо, я ума аппетит дика йо хьуна цо, дика нах кхета хьуна, чувство юмора у тебя хорошее. Короче, со всех сторон ставлю из пяти пять комал. Комал. Да, за него можешь не спрашивать, я тебе уже ответил. Степан, Степан, сигарка боьха ю, тӀаккха безбородый мальчик боьха бац. Да, да, да. Сигарка вон ю, къаьркъа вон ду, Всё. Гури ши, цхьа мальчик ши. И река Чалар. Хьажал, я Усман, Чалар ду ма, целая река, орг течёт из вина. Дуьнен чохь хьарам дина. Ялсамане дӀакхаьчча, полный аншлаг ю, охьадоьдуш вино ду. Что-то тут это несправедливость какая-то. Цхьа заговор ю те бохуш ву со. Ал дуьнен чохь хьарам дина, ялсамане хьанал дина аьлла боху. Да, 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 иштта хуьлу-кх, так получается. По гури тоже. Хитрили, Аллах хитрее вас. Аллах хитрит валур вац. КӀентий, Макидалова хир ю хӀинца дац хӀокху дуьнен чохь мала ца мел, ялсамани мир ду ша бохуш. А наоборот, если. Аллах хитрее вас. Князь, и гуриш ца хилахь, и малар ца хилахь, боккха киднек йони. Вообще кидалова ю. Да, цхьа мальчикаш бен ца хилахь, тӀаккха хӀун ду иза? ДӀавала, Лёх, дӀавала. Хьажа, Луучунга ламаз дан йиш хир ю боху шуна цигахь. Знание, это нагӀоста аьлла, цхьа хӀума, сразу мысль у меня пришла. ЖоьжагӀати, ялсамани ши некъ ма бай цига. За благие, добрые, честные дела идёшь наверх. Ну, так говорят, что ялсамани лакхахь ю. А жоьжагӀати лаха воьду. За всё плохое, грехи, всё туда-сюда. И тут аналогия, ой, вопрос у меня появился, я его сейчас вслух скажу. Значит, получается, как в раю все блага, гуриши, мальчикши, чагӀари, оццул дуьнен чохь магийна доцу дерг ялсаманехь магош ду, а жоьжагӀатехь сигаьрка хир яц боху, я чагӀар хир дац хьуна, вечный огонь хир ю боху, хьо мавзолей Ленина хьалха. Сан йогуш йолу цӀе хир ю боху. ТӀаккха получается, жоьжагӀатехь более сдержанный дисциплина ю, хьарам Дала хьарам дина долу хӀума цигахь магош дац, тӀелоцуш дац царна юкъахь. А тамашийна положение. Горе от ума баьхна. А странно что-то, очень, очень странно. Я в шоке. Пхи ламаз дина волу стаг Дала ша Аллахо дуй биа боху ша ялсамане вохуьйтур ву аьлла. Ца динарг шайн лаха вохуьйтур ву, шайн лаха вохуьйтур вац боху шуна. Ламаз динарг. Къинхетам бинарг аьлла ма ду эццехь, именно дуй баа дац эццехь. Да, къинхетам буй, главный берг бу. А Ӏамал яхь ца яхь. Ага, я вохуьйтур вуй, вац, у тебя ещё находишься в числах ты отца, цу хенахь дуьйна хьуна яза а дина, Ӏадиллина ду. А, хӀуъа леладахь, он даже на локоть от ялсамани валахь хьуна цига кхочур вац, в конечном итоге там цхьаъ дийр дойтур ду хьоьга, хьо цкъа кхочур воцуш цига. Хьо, говорит, хӀуъа лелош хилла, хьо цхьа хӀума дайтина в конце, да, хьо уже ялсамани дӀахьажийна ву уже, запрограммированный волу цунах. Оцу метте цхьа раз аьлла цхьа хӀума дина, тӀаккха кхачийша кхочур ву, ялсамане яздина вала, хьо дӀаяздина вала. Уже заранее ма ду цигахь. А, хӀуъа леладахь, аьлла яздина ма ду цигахь. Что там? Тебе предписано, хьо ялсамане кхочур ву, не предписано. А в последний момент, мел дика хӀумаш хьо лелош хилча там, последнее, на локоть от ялсамани валахь, яздина ма ду цигахь. Цхьа раз аьлла цхьа хӀума дайтина, хьо всё равно дӀаяздина ву, цига дӀакхочур ву аьлла. Так что тут тогда ещё что-то городить? Ӏамале чи, цхьа Ӏамале чи. По жизни, ТӀаккха оццул по жизни дина благаш цхьана делано да деш ду-кх цуьнан тӀаккха. Хьан хетарехь Вай иштта боху, хьуна яздина дуй боху, ты ещё находишься в чреслах своего отца. А грудь яц, цигахь хьо ты ещё в проекте ещё только там. Цигахь хьо чу виллича уже ты цигахь бен хьо ца хилча хен дуьйна да, ты ещё даже материнское это не попал там. Ты ещё там уже запрограммированный вон. Яздина ма ду цигахь иштта. А хӀун леладо? ХӀара муьлха вирд ду, хаьий шуна, хӀара гойтуш вуй хьовсуш. ХӀара нах муьлхачу вирдехь бу, ца хьоьжуш. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ИбрахӀим, гуш яц хьо, лула гуш яц. Последнее время я не вижу. قل هو الله أحد. Гуш яцара масала. И привод тухуш яьккхина яра, привод тухуш. Дина вуьйлуш просто, кхин хӀума дац. Стен леладо те и хӀумаш? Уьш муьлхачу вирдехь бу, ца хаьа. Муха приход тухуш яьккхина цара? Хаза дац, ас дийр дац, хӀара баьхча, не знаю. Эй, шуна гуш яра и ролик, суна гуш ма яцара ма. ИбрахӀим, суна гуш яра ма. Гур суна гира. Ӏаж нах бара. Зуда дӀайоккхуш. ЦӀена яц. Ӏаьржа вирдехь хилла, уьш Ӏаьржа вирдера бу моьтту суна уьш. В смысле, Ӏаьржа хьажий вирдехь? Хир бу уьш хьанна Ӏаьржа вирд, хьажий вирд, сесана хьажа вирд, дукха ма бу уьш. Панкратов чёрный вирдехь ба? Шафи вирдехь бу, Шафи. ХӀумаш хӀунда леладо те цара? Буьйлаш, буьйлабелла лелаш, ламазехь вообще меттахвала мегаш ма дац. Маьждиг чу вахча хуьлу уьш, бегге хьуна чу ваьлча, бегге хьуна тӀехьоьжуш хуьлу уьш. Цхьацца маьждиг, суьйлий маьждиг чу ваьлча, бегге хьуна тӀехьоьжуш хуьлу, чу вогӀу вогӀучу хьоьжуш хуьлу уьш, и санна бу моьтту суна уьш. Хьажа, а кхера вир дан? ИбрахӀим, тахана юьйцу вире? Трансляция ю вай? ЧДП. ХӀокхера хӀун вир ду? Хеш вуй? Хеш ву. Хеш ву. Гуш яц, дӀагайта. Гуш яц. Гуш яц, пал бу. Суна хетара, соловей-разбойник вирдан дара. Уьш охотникаш барий ма суна, ИбрахӀим. Не, татарши, церан устаз ма вуй цхьа соловей-разбойник, монголо-татарши. ИбрахӀим, соловей вообще татарский цӀе ю. Он не монгол был, он татарин был. Да шу адал, овлияъ, некъ а йомаш бевза шу. Овлияъ аш ворхӀ бу. Болуш бохуш аса сан овлияъ. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Казахи акцент мел тера ю, татарши цара олу, иштта акцент тера ю, и нах. Казах ма вац те. Вассалам, Валис. Истинный мусульманин. Хьалхар мо хьала ма догӀуш, сагӀа вуй. Хьали, кхузахь вуй, лички чу хьала? Цхьанний вирда да дуй шу? Дин тӀехь. Сеснара воккхачу хьаьжин вирда ду-кх. Ламазехь цхьацца болчара хьалха и цхьа муьшкаш еш, забарш еш, цхьа хьалмаш движенеш лело, буьйлуш, ламазаш къобал хилла дуй те, интересно. Иза Далла бен хуур ду, и къобал хилла, ца хилла. Хуурам дац бохург. Те хуур доций хиъча, хьан хаьа хьуна тӀаккха. Цигахь дан дерг кхин оьшуш доций, обсуждать дан. Се книжка тӀехь яздина ма дац. Книжка тӀехь яздина ца хилча. ХӀинца юьйцу, шун гуш ду, хууш ду шуна. Уьш манипуляцеш лело кхаьрга, чӀогӀа специально иштта дац. Боху аьлла, цу тӀехь яздина ду ца олуш, Далла хаьа, моттар ду, соседний комнате Ӏаш ву я дийнахь, буса кхуьнца ца хаьа суна вистхуьлуш. Вот оцара терять ца йойту и мыслиш юй, уже и коьрте вбить йо нахана. ХӀара оцу тӀехь иштта Ӏа ца олуш дерг. Иштта ца теша. Чехь ладугӀуш. Всё. Оцо ду и шадерг лелош дерг. Уьш цига цхьа хала хӀума дац, 5 секунд разобраться.